Fundi framhaldi á Alþingi. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, býst við að fjármálaráðherra mæti hérna. Hvað á hverju? Mig langar nefnilega að byrja á hrósinu, þannig að það var kannski ágætt að þeim heyrði það að minnsta kosti. Það sést að það hefur verið tekið tillit til nokkurra ábendinga við vinnslu þessa fjárlagafrumvarps. Þar má helst nefna sundurliðun á útgjaldabrúnni svokölluðum, þar sem reynt að sundurliða betur upphæðir hinnar mismunandi atriða þar. Framsetningin samt ekki alveg eins best og mætti vera. Maður þarf að setja smá vinnu í að pikka úr texta, svo hvaða upphæð stemmir í hvaða hólf, hvað fer í útgjaldasvigrúm, hvað fer í bundin útgjöld og svo framvegis. Maður þarf að summa þetta svona sjálfur saman til þess að athuga hvort það stemmir, og þegar það stemmir ekki þá ekki alveg endilega augljóst hvað maður gerði, hvort það vanti eitthvað eða hvort maður setti í rangt hólf, en allavega þetta tímalaust betra en það var síðast. Kaflar síðan 1, 2 og 3 í greinargerðinni eru mjög góðir, almennt aðgengilegur, nákvæmur og greinargóður texti, en mér tókst hins vegar að klúðra dálítið þegar ég fór yfir skattkerfisbreytingarnar, þar sem ég komst að niðurstöðum að það varu skattahækkanir árið 2020. Það getur bara sjálfum mér kennt af því ég hoppaði aðeins snemma á ályktanir út frá þeim tölum sem ég sá. Mér til varnar þá hefðu þær tölur mátt vera í fjárlagafrumvarpinu sjálfu en ekki bara einhverjum glærukynningum svona til hliðar sem var svona aðeins, ég sá mér þess aðra villu í þeim glærukynningum sem að hjálpa ekki. Að hafa nákvæmar tölur persónuafslátt á hverju ári sem að skattbreytingarnar fjalla í frumvarpinu sjálfu hefði verið hjálplegt og komið í veg fyrir misskilning sem ég sá að fleiri gerðu í til dæmis grein í Morgunblaðinu. Ef ég hefði gert eina almenna ábendingu framsetningu í fjárlagafrumvarpi, þá myndi ég vilja samanburður á milli talna væri samræmdari. Bæði þegar verið að bera saman tölur fyrri ára og á hvaða verðlagi tölurnar eru settar fram og sá samanburður sé víðar sérstaklega. Einnig þegar verið að sýna tölur til framtíðar, að þá verður líka að sýna grunnsviðsmynd hvernig allt myndi líta út ef engu væri breytt. Til dæmis með skattkerfisbreytingar, þá verður að sýna hvernig persónuafsláttur, skattleysismörk og skattgreiðslur hefðu orðið árið 2020 og 2021 í óbreyttu kerfi og bera það síðan saman með breytingatillögurnar þannig að maður sjái munin á milli tekjuhópa og ýmislegt svoleiðis á milli ára. En það sem ég vil aðalega tala með þetta skipti ekki hversu langt frá því, hversu langt frá því við erum að ná að uppfylla lög um opinber fjármál. Við mjökumst í þá átt. Mér langar að tala hvernig við komumst þangað allavega sem fyrst, af því tilefni til ég að stjórnvöld þurfa að gera eitt, fyrst af öllu að þarf að sýna okkur þessa innleiðingar áætlun sem að ná okkur í að uppfylla lög um opinber fjármál. Það nefnilega staðreynd að það hefur ekki verið farið eftir lögum um opinber fjármál og eins og allir tímafrestir samkvæmt lögunum eru liðnir. Ég heyri iðulega afsökunina að önnur lönd hafi gefið sér 10 ár í innleiðingu og þess háttar, en mér langar ekki að heyra þá afsökun lengur. Við gáfum okkur ekki þessi 10 ár, það bara þannig í lögunum. Þannig ef að fólk vill endilega hafa 10 ár í innleiðingu þá allavega leggið það fram innleiðingar áætlun sem að við vitum þá að sé verið að fara á eftir. Lögin eru nefnilega í gildi og þannig bara þeim á að fylgja. Maður hefur oft heyrt það allavega að engin lög eru brotin og svo framvegis, en svo þegar það eru það, þá þegja allir. Allavega, hvernig komum við þangað sem fyrst? Til að byrja með innleiðingar áætlunin og í öðru lagi hætta að gera það sem við höfum alltaf verið að gera og byrja að vinna samkvæmt lögunum, þá sem sagt innleiðingar ferlinu ef það eru lagt fram. Það nefnilega fer mjög mikill tími í fjárlagavinnuna miðað við það sem ég sé og heyri í að gera ýmislegt sem þarf ekki að gera og væri ekki eins tímafrekt eða verið byrjað á réttu hlutunum sem eru líka tímafrekir. Og þá á ég aðalega við stefnumótuna þar sem sérstök áhersla lögð á kostnaðar, ábendagreiningu og opinberra verkefna. Þegar það liggur fyrir allt annað í rauninu bara uppfyllingarefni að mínu mati. Það tímafrekt og erfitt að gera þessar kostnaðar- og ábendagreiningar fyrir öll opinber verkefni, en einmitt þess vegna verður það að vera fyrsta og aðalverkið. Ef við byrjum að gera eitthvað annað, þá verður aldrei tími til þess að gera það sem mikilvægast. Kostnaðargreiningin sem svo leiðir af sér forgangsröðun, þá get ég sagt, sýndu mér forgangsröðuna með kostnaðargreiningu og ég skal sýna þér fjárlög, byggð á þeim gögnum, bara með spegli. Gjörðu svo vel, þetta eru fjárlög. Við vitum sem sagt hvað þarf að gera, við vitum það erfitt. Ég veit leið til þess að gera það auðveldara.
Og í nokkur ár höfum við Píratar og svo sem aðrir margir talað hvað hagkerfið og svona uppsetningin á því galið. Það ómannúðlegt og þurrt einhvern veginn með orð eins og verg, landsframleiðsla, hagsveiflu, leiðréttur, frumjöfnuður og þess háttar. En svo líka alltaf að tala þessa köku sem það alltaf þarf að stækka og stækka þrátt fyrir að fæstir fá að sjá kökuna og hvað þá fá sneiða henni, í mesta lagi mola, kannski skreytingunni. Við Píratar hefum nefnilega talað til dæmis borgaralaun og styttri vinnuviku og þetta að hætta að vaxa endalaust, því að það getur ekkert vaxið endalaust út í hið óendanlega. Og fyrr í ár fengum við loks nafn á þessar pælingar okkar þegar Nýja-Sjáland gerði í fyrsta sinn fjárlög byggð á velsæld eins og OECD mælir hana. Það nú hægt að gagnrýna nafnið svo sem, en það innihaldið þarna sem skiptir máli. Við vorum búin í Pírötum að nota lífskjaramarkmið OECD í þá nokkuð tíma í vinnslu þingmála sem eru þá hluti, þessi lífskjaramarkmið hluti af velsældarramma OECD á ensku Wellbeing Framework. Og nafnið aftur skiptir svo sem ekki kannski öllu máli, en þetta allavega það sem hefur verið valið. Það innihaldið sem skiptir máli. Og samkvæmt þeim lífskjaramarkmiðum að þá var augljóst og það var mikið ójafnvægi á milli vinnu og tómstunda hvað Ísland varðaði með hinar OECD-þjóðirnar. Þannig að þar var slæm staða okkar notuð til þess að leggja fram tillögu verkefni til þess að bæta þá stöðu. Þannig stefnumótun gæti verið eitthvað sem við ættum að horfa á til framtíðar. Ég var nýbúinn að vera vesenast í fjármálaáætlun og hversu ómarkviss framsæknin og stefnu stjórnvalda var í áætluninni þegar ég sá fréttir þetta velsældar fjárlagafrumvarp Nýja-Sjálands og eins og það púslaðist allt saman. Það var nafnið á myndinni sem við vorum að tala undanfarnum árum, stóra myndin sem vantaði umræðina, þarna voru mælikvarðarnir sem við vorum að nota, til dæmis í þingmálinu okkar styttingu vinnuviku, það voru notaðir til að byggja upp stefnu stjórnvalda. Það var svona akkirið sem vantaði í þessa stefnumótun. Það sem vantaði til viðbótar við grunngildi laganna opinber fjármál til þess að kjarna stefnumótun stjórnvalda í fjármálaáætlun. Og við fórum strax í að setja saman þingmál til þess að innleiða velsældarrammann inn í fjármálaáætlun, lögum opinber fjármál, og afurð þess ætti að birtast í þingskjölum á allra næstu dögum. En þegar við byrjuðum að vinna þessari breytingartillögu við lögum opinber fjármál, þegar við urðum vör við áhuga í fleiri flokkum, þá breyttum við þessi þingsályktunartillögu til þess að gefa betra rými fyrir aðra sem hefur áhuga á málinu. Og velsældarrammi sem OECD frekar einfaldur. Á líka bak við fjöldamargar rannsóknir og gagnagreining og í stuttu máli má tala þetta sem svona úrræði fyrir framtíðar velsæld. Þar byggt á náttúruauð, mannauð, félagslegum auð og svo fjármagns- og efnislegum auð sem nokkurn veginn það sem við erum að gera núna, bara. Og það náttúruauð sem vísar til allra sviða náttúru sem þarf að stuðla að lífi og starfsemi manna, fellur undir land, jarðvegur, plöntur, dýr og jarðefni og orkulindir. Þetta samkvæmt útfærslu Nýja-Sjálands. Það mannauður sem felur í sér færni fólks, þekkingu, líkamlega og andlega heilsu. Allt þetta gerir fólki kleift að taka fullu þátt í vinnu, rannsóknum, tómstundum og almennt í samfélaginu. Þetta mælikvarði hvað það varðar. Það félagsleg auðlegð sem lýsir reglum og gildum sem eru undirstaða samfélags, felur í sér þætti eins og traust, löggjöf, í tilviki Nýja-Sjálands samband krúnunnar og Maóría, það myndi vera væntanlega eitthvað annað fyrir okkur, menningarlega sjálfsmynd og tengsl fólks og samfélaga, og svo efnislegur auður, og þar falla undir hlutir eins og hús, vegir, byggingar, sjúkrahús, verksmiðjur, búnaður, fjárfestingar, sem skapar framleiddar eignir þjóðarinnar sem að gegna hlutverki í haldi við tekjum og efnislegum lífsskilyrðum. Innan þessa sem sagt hvernig við mælum núverandi hagsæld, og þar fjallað lífskeið annars vegar og efnislegar aðstæður, sem lífskeið eru heilsufar, jafnvægi starfs og ævi, menntun og færni, félagsleg tengsl, ráðning og stjórnun, umhverfisgæði, persónulegt öryggi, huglæg velsæld og í efnahagslegum aðstæðum fara tekjur og auður, störf og laun og húsnæði til dæmis. Þetta svona það sem að stefna stjórnvalda í áttina að velsæld þetta grundvallast á. Þetta passar alveg fullkomlega inn í lögum opinber fjármál í rauninni til þess að stefna samkvæmt stefnumörkun geti verið markviss. Þetta alltaf stuttur tími eins og ég kvartað undan áður og fagráðherrar fá ennþá minni tíma finnst mér, þannig að aðeins endurskoða hvernig það verði. Mér langaði að tala örstutt kirkjujarðasamkomulagið sem í dálítilli geðveiki. Þar finn ég 3 mismunandi tölur það hvernig á að uppfylla kirkjujarðasamkomulagið. Það eru 783,5 milljónir á blaðsíðu 119. Það eru 856,9 milljónir á blaðsíðu 212 og svo eru 903 milljónir á blaðsíðu 140 í fylgiriti.
við erum í dálítiðum vandamálum með þetta. Þá koma núna einhver samningur sem við höfum ekki séð og við höfum að uppfylla hann á einhvern hátt til einhverja margra ára núna inn í framtíðina ef við samþykkjum það, þess að geta gert neinar athugasemdir. Og þetta samningur óendanlegan pening fyrir endanlegar eignir þegar allt kemur til alls. Ég myndi vel geta selt fjármálaráðherra húsið mitt á óendanlegum afborgunum til mín og afkomenda minna ókomna ævi, en það myndi enginn gera svoleiðis samning, en samt gerum við svoleiðis samning við kirkjuna. Ég veist það fáránlegt. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að taka það fram að ég tel mikilvægt að áætlunum ríkisins útgjöld fylgi skýr áform og þau séu vel ígrunduð, sérstaklega þegar ný verkefni að ræða, og eitt af verkefnunum sem við höfum beitt okkur fyrir hið svonefnda endurmat útgjalda, þar sem við með markvissum hætti förum yfir stóra útgjaldaliði hjá ríkinu og spyrjum hvort að það sé hægt að gera hlutina betur, fá meira fyrir minna, endurraða, forgangsraða upp á nýtt. En hv. þingmaður talar hér talsvert þörfina fyrir nánari kostnaðar- og ábatagreiningu og mér finnst það ganga býsna langt í því að segja að slík greining geti jafnvel bara svarað öllum spurningum og bara þá muni hlutirnir bara einhvern veginn leysa sig í framhaldinu sjálfir. Ég hef hins vegar séð þetta þannig að stjórnmálin snúist einmitt að svara öllum spurningunum hvað sem líður kostnaðar- og ábatagreiningu. Vegna þess að sýn okkar á samfélagið kannski ekki hinn nákvæmlega sama eftir því hvar við höfum stillt okkur upp á ási stjórnmálanna. Þetta snýst að einhverju marki það hvernig samfélag við sjáum fyrir okkur verða til þannig að sem flestir njóti lífshamingju. Ég held að kostnaðar- og ábatagreining muni lítið hjálpa til þess að svara því til dæmis hversu miklu það skiptir að tryggja frelsi einstaklinga, svara spurningum umfang ríkisins, hvort að lágir skattar séu betri heldur en háir skattar, hversu langt eigi að ganga í því að tryggja tekju- eða eignajöfnuð með stjórnvaldsaðgerðum. Getum við með kostnaðar- og ábatagreiningu svara spurningum eins og þeirri hvort að það sé betri ráðstöfun að auka framlög í lífeyrisgreiðslur til öryrkja eða hvort við ætlum kannski frekar að tryggja frekari fjármögnun á bak við lyfjakaup. Það eru svona vangaveltur sem mér finnst hv. þingmaður dálítið skauta framhjá þó ég sé í grunninn sammála því að útgjaldaáformum eigi að fylgja góðar greiningar. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, stjórnmálin bara svona hvað sem líður kostnaðar- og ábatagreiningum. Við getum einhvern veginn bara horft fram hjá öllu því og bara tekið geðþóttanir fram og tilbaka hvað sem okkur finnst. Nei, það til að byrja með lögum opinber fjármál sem segja okkur að gera þetta. Og í öðru lagi að þá með þessum kostnaðar- og ábatagreiningum að þá getum við grundvallað stjórnmálin og stjórnmálarifrildið sem slíkt hægri og vinstri, forræðishyggju og hvernig sem maður vill hafa það. Því að það kemur þá betur í ljós. Vissulega hægt að gagnrýna aðferðafræði og ýmislegt svoleiðis og það mjög áhugavert að við getum farið í svoleiðis umræður hérna líka. En það kemur þá bara í ljós mun betur ef það mikill munur á þessum mismunandi áherslum hægri og vinstri til dæmis, eða markaðshyggju eða rekstur og opinberum forsendum. Ef það mikill munur á kostnaðar- og ábatagreiningu, ef það miklu ódýrara að reka þetta á opinberum forsendum og ágóðinn miklu meiri, þá koma stjórnmálin bara málinu ekkert við. Það það sem ég að reyna að segja. En ef það lítill munur á því, það sama og engin munur í kostnaði ábata á því að reka þetta á markaðslegum forsendum og opinberum forsendum, þá getum við tekið stjórnmálin á þetta. Tímalaust, ekkert mál, sjálfsögðu. En þegar munurinn mjög mikill, ef það miklu ódýrara að setja markaðskerfi á þetta og ágóðinn fyrir ríkissjóð og samfélagið væri til dæmis að setja kvótann í markaðsfyrirkomulag í staðinn fyrir svona opinbert
úthlutunarapparat eins og það er núna, þá ætti það að vera augljós valkostur. Og það snúast lögin opinber fjármál, að allir valkostirnir séu metnir á þennan hátt og síðan forgangsröðuð. Og tvímælalaust verður tekin pólitísk ákvörðun að taka einn umfram annan og þá bara standa stjórnmálin á þeirri ákvörðun. Ekkert mál með það. En við grundvöllum þetta á þeim ábata sem við getum gert fyrir land og þjóð. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég verð að segja að mér finnst þetta töluvert mikil einföldun aftur, þó ég vil ekki gera lítið úr því að kostnaðar- og ábatagreiningar geta þjónað sínum tilgangi. En með þessari hugmyndafræði þá finnst mér eiginlega eins og við þurfum að kostnaðar- og ábatagreina bara alla mögulega valkosti. Við þurfum að kostnaðar- og ábatagreina bara allt sem mögulega kemur til greina, allt frá því að gera ekki neitt yfir að gera rosalega mikið og láta ríkið eða sveitarfélög eða einhverja einkaaðila sjá málin og kostnaðar- og ábatagreina þetta allt saman og þá getum við valið á milli þess sem við vorum að hugsa að gera eða bara alveg sleppa því að gera eitthvað allt annað. Og á meðan að lög opinber fjármál þau fjalla bara það að sú ákvörðun sem þú hefur ákveðið að fylgja eftir, leggja til við þingið, að það sé gerð tilraun til þess að sýna fram á að hún geti gengið. En þessi endalausi samanburður við alla valkosti er auðvitað útilokaður. Og ef maður tekur bara sjávarútveginn sem dæmi, þá held ég að jafnvel kostnaðar- og ábatagreining á sjávarútvegsstefnu muni leiða til orðaskipta hér í þinginu, vegna þess að við sjáum ekkert endilega fyrir okkur að sama fyrirkomulagið fái jafn marga plúsa og aðrir myndu vilja gefa því. Segjum sem dæmi að ef menn vilja taka allan arð úr sjávarútveginum og deila honum til þjóðarinnar, þá sé ég mikla galla við það. Svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það eru einmitt stjórnmál eins og venjulega sem hafa verið ofureinföldun. Og án þessara upplýsinga sem að lög opinber fjármál bara réttilega gera ráð fyrir að sé hluti af stefnumörkun og ákvarðanatöku og forgangsröðun stjórnvalda, þá erum við einfaldlega að giska. Hvernig erum við betur komin í þannig umræðu að taka ákvarðanir án þessara gagna? Fyrir mér er það galið. Já, það er kannski mjög erfitt að fara út í rosalega margar og nákvæmar greiningar á öllum valkostum, en yfirleitt þegar maður er að gera svona valkostagreiningu, að þá liggja svona þeir valkostir sem eru líklegastir augljóslega fyrir. Maður byrjar á að flokka það eins í hvað er raunhæft og hvað er ekki og tekur þá síðan þá sem eru raunhæfir og útfærir það betur og nákvæmar. Svo er þetta að koma með pólitískt rifrildi af hverju þetta var skilið út undan og þá er það kannski dregið inn á þeim forsendum, eða ekki. Fullt af svoleiðis atriðum, en að taka ákvarðanir og forgangsraða án þess að hafa þessi gögn, það er glapræði. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarsssyni fyrir mjög gott innlegg hér í þessa umræðu og var hér í andsvari við hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra það sem snýr að því sem við höfum rætt mikið líka í hv. fjárlaganefnd þessa innleiðingu sem við erum í, þetta ferli, innleiðingu á lögum opinber fjármál frá því við tókum þau upp hér í ársbyrjun 2016 og samþykktum hér 2015. Mér finnst þetta eðlilega ekki bara vangaveltur, heldur hluti einmitt af því að bæta þetta verklag, fjárlagaferlið allt í heild sinni. Og hv. þingmaður nefnir hérna grunnsviðsmynd og samanburðartölur og ég held að það er mjög margt sem maður horfir til, meðal annars þess að það er mjög gagnlegt þegar maður hefur tölur til samanburðar og ég held að það megi víða í fjárlagafrumvarpinu, viðamikið og það nú er, enda tekur það til allra málefnasviða að við þurfum í raun og veru bara að ákveða okkur hvaða tölur viljum við hafa til samanburðar og hvert viljum við hafa formið
Og eins ég sammála hv. þingmanni varðandi grunnsviðsmynd, hún hjálpar alltaf, eiginlega í öllu sem maður gerir þegar kemur að áætlanagerð og stefnumótun. Svo þetta með umfangið, ég held að það sé til bóta núna eins og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra kom inn á í sinni ræðu að það hefur svona verið tekinn út svolítið texti sem liggur fyrir í fjármálaáætlun sem hluti af ferlinu og liggur til grundvallar frumvarpinu. Á móti kemur að þessi texti oft mjög vandaður og faglegur og nýtist mjög vel. En ég myndi vilja heyra frekar hugmyndir varðandi kostnaðar- og ábatagreininguna, hvernig ég veit að hv. þingmaður var í andsvari við hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Mér vantar svolítið að ná betur utan það, hvernig við formum það. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Já, við byrjum einmitt á það að skoða hvernig landið liggur og hvernig þróunin án breytinga. Það grunnsviðsmyndin okkar, til dæmis með skattkerfisbreytingarnar. Hvernig myndi skattkerfið og innheimtanir því vera næstu árum ef ekki breyta neitt? Svo eru lagðar til breytingar og hvernig það hvaða áhrif þær myndu hafa. Það eru kannski nokkrir kostir sem við varum alla stjórnum væri að velja úr. Það ekki beint alveg svona þegar hún að velja stefnu. Þá getur hún alltaf útskýrt af hverju hún valdi þennan kost umfram hinn. Hvað kostnaðarmatið og ábatagreininguna varðar, þá náttúrulega bara vísa ég beint í álit fjármálaráðs sem bara með fyrstu álitum á fjármálaáætlun myndi strax á þetta. Kostnaðar- og ábatagreining getur haft alveg gríðarleg áhrif á einmitt afkomu ríkissjóðs. Það að segja að það þurfi ekkert endilega að skila eins gríðarlega miklum afgangi ef að kostnaðar- og ábatagreiningin liggur fyrir og hún skilar okkur í þá þeim meiri plús fyrir framtíðina að gera. Það var svona ákveðin atriði sem koma þar fram sem að renna stoðum undir það að þetta gera þetta alveg svo ástæðan fyrir þetta var sett í lögin. Og það mjög greinilegt í greinargerð frumvarpsins að þetta snýst stefnu stjórnvalda. Hún eitt að taka þau verkefni þau markmið sem eru þar, taka þær hugmyndir að leiðum til þess að komast að þeim markmiðum og meta á hverja og eina hugmynd af þeim leiðum til sem kostnaðar, hversu mikið kostar hver leið og hver ábatan af hverju leið. Þá hægt að segja að við völdum þennan kost en ekki hinn af því að það bara kemur einfaldlega betur út, mikið betur út. Ef lítill munur, þá það að taka pólitíska ákvörðun hvort að eitt valið en ekki annað. Og svo hitt sem var minnst á hérna, það endurmat útgjalda sem endurskoðun á þeim ramma sem þegar í gangi og hefur verið samþykktur inn í svona heildarupphæðina. Og þá við þurfum að sjálfsögðu alltaf að vera að skoða það mjög vel hvort það sé komin góð hvort það sé ennþá verið að nýta þá fjármuni vel en ekki bara þá nýju sem eru að koma inn eða fara út. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að það sé alveg messu virði og nokkura af því að talandi innleiðingarferli og við erum að tala þetta 30 ára. Við erum bara í þessu að vinna eftir lögum um opinber fjármál. Ég sammála hv. þingmanni það en á það hefur verið bent að aðrar þjóðir sem hafa farið þessa leið hafa kannski gefið sér meira rými og kannski hefðum við átt að gera það fyrr en þetta nú svolítið oft íslenska leiðir bara að setja þetta á stað og vinna eftir því og að því leytinu til fikra okkur áfram með þetta. En ástæðan fyrir ég hef áhuga á þessu að bæta úr að hluta þessari vinnu þar sem við þurfum að efla þetta mælaborð sem við þurfum á hlutina, hvað við fáum fyrir peningana og það tengist þessum þætti endurmati útgjalda. Ég myndi vilja síðan aðeins bæta við varðandi því að hv. þingmaður kominn á velsældarmælikvarða, hvernig hann sjáði það fyrir sér svona í auknum mæli inn í fjárlagavinnu. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Velsældarhagkerfið og þeir lífskjaraviðmið sem þar undir, að þau eru augljóslega byrjunin á þessu mælaborði, ákveðið grunn skilyrði þess sem þarf að setja á mælaborðið. Það
Það eru fullt af rannsóknum sem liggja á bak við þessi lífskjaraviðmið OECD. Það er mjög auðvelt að byrja þar. Við eigum að vera að safna þeim gögnum saman hvort sem er, þannig að það á að vera mjög auðvelt að byrja þar. Ég vildi koma og skýra aðeins með, það var lagt fram hérna í andsvari áðan hjá fjármálaráðherra að kostnaðarmeta og ábatagreina allt, en það er ekki, það snýst ekki máli. Það snýst að kostnaðargreina og ábatameta stefnu stjórnvalda, breytingar sem er verið að gera á núverandi fyrirkomulagi. Þannig að umfangið á því er miklu minna heldur en kannski var verið að svona láta hljóma hérna áðan. Og þar fyrir utan erum við síðan alltaf þetta verkefni endurmat útgjalda sem er alveg jafn mikilvægt og þarf stöðugt að vera að vinna á einmitt á kostnaðarmati þar fyrir innan. En aðalatriðið er einmitt þegar verið að leggja fram stefnu stjórnvalda, breytingar á núverandi fyrirkomulagi, að það sé vel útskýrt af hverju og hvaða ábata við fáum af þeim breytingum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég er að reyna að setja mig inn í þessar hugmyndir hv. þingmanns annars vegar velsældarhagkerfið og hins vegar kostnaðar- og ábatagreiningu. Ég vil nú byrja á að segja því að í grunninn tel ég mjög mikilvægt að byggja og hafa góðar upplýsingar samfélagið. Ég held að tekjusagan.is sé dæmi vettvang sem gríðarlega mikilvægur til þess að hafa upplýsingar hluti. Og ég mig langar að spyrja hv. þingmann varðandi hans hugmyndir kostnaðar- og ábatagreiningar. Mér finnst þetta hljóma pínkulítið eins og einhvers konar sjálfvirknivæðing fyrir, eða geta verið það fyrir ríkisfjármálin, vegna þess að ég held að við þurfum alltaf að horfa til þess kostnaðar fyrir hvern og ábati fyrir hvern og hvernig dreifist kostnaðurinn á ólíka hópa og hvernig dreifist ábatinn á ólíka hópa, og að við þurfum svo að nota það skiptir sem sagt máli hvernig þetta er, ekki bara einhver meðaltöl, og þess vegna þurfum við alltaf að taka pólitískar ákvarðanir það hvernig við ráðstöfum fjármagninu. Mig langar að biðja hv. þingmann að fjalla aðeins nánar það. Og svo hins vegar hvað varðar velsældarhagkerfið. Þetta er hugtak sem við í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði höfum notað og teljum mikilvægt, en það er þá til mótvægis við það hagvaxtardrifna hagkerfi sem við höfum notast við núna bara síðustu árhundruðin og tengist því hvernig við getum tekist á við loftslagsmarkmiðin okkar, því að þar gengur ekki alltaf að stækka bara kökuna. Mig langar að biðja hv. þingmann að fjalla hans hugmyndir í því pólitíska samhengi. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, aðgengilegri gögn, ég get tekið alveg heils hugar undir það, og með tekjusöguna mætti líka vera aðgengilegir. Mætti geta tekið meira af grunngögnunum, ekki bara séð línuleitin og svoleiðis, til þess að geta fylgt aðeins með sjálfur, til þess að geta skoðað jafnvel sjálfur. Ef ég myndi leggja til smá breytingu á tekjuskatti hér eða þar eða persónuafslætti, hvernig myndi það hafa áhrif á ýmsa hópa? Hv. þingmaður tengdi þetta dálítið vel saman einmitt, kostnaðarmat og ábatagreininguna og svo velsældarhagkerfið og hvað mælaborðið varðar. Nei, þetta er ekki alveg sjálfvirknivæðing sem slík, því að það er mjög mikil vinna sem fer í kostnaðar- og ábatagreininguna og að velja einmitt hvaða hluti á að skoða, einmitt varðandi dreifingu og svo framvegis, alveg tvímælalaust. Það er alveg pólitík í því hvaða atriði eru skoðuð og hvaða atriði eru ekki skoðuð, og það væri alveg tvímælalaust pólitísk deila það af hverju skoðuð ekki þetta og við viljum sjá hver ábatinn væri af því að fara þessa leið en ekki hina. Þannig að það er fullt af málum sem við tala þar, þannig að það er engin sjálfvirkni þar slík. En þetta hnýtir þetta saman, þessi mál varðandi kostnaðar- og ábatagreininguna og síðan velsældarhagkerfið. Því að í velsældarhagkerfinu þá erum við með
fjölbreyttu mælikvarða sem ég taldi upp hérna í ræðunni áðan, sem sagt bara hvernig líf og starf og húsnæði og það svona samfélagsleg þáttaka ýmislegt svoleiðis. Og markmið stjórnvalda að sjá, við erum að standa okkur illa í húsnæðisliðnum í velsældarhagkerfinu og við ætlum að leggja til aðgerðir til þess að gera betur þar. Þá það strax orðið mælanlegt upp á það hvort að aðgerðina skilir sér síðan að lokum. En þær aðgerðir sem eru lagðar til, að þær þarf að kostnaðarmeta og ábatagreina hverju um sig og velja síðan á milli í fjárlögum hvort að við förum þá þessa eða hina leiðina eða hvort við jafnvel bætum við og gerum 2 eða 3 af þeim aðgerðum sem eru lagðar til því að það myndi skila okkur það mun framar í þessum mælikvarða en ekki bara hagvaxtarlega. Við getum séð ábatan samfélagslega þó hann endurspegli ekki nákvæmlega hagvaxtarlega. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég held að í þessum lokaorðum hv. þingmanns sé eitthvað sem að við getum verið sammála það að segja að það þurfi að líta til ábatans í miklu víðara samhengi en því sem lýtur að hagvexti eða meiri sér hreinlega efnahagslegum stærðum. Og ég hlakka bara til áframhaldandi samtals þetta. Mig langar aðeins að spyrja hv. þingmann vegna þess að það sem ég skil kannski ekki alveg í málflutningi hv. þingmanns samt það sem við hljótum alltaf að standa frammi fyrir sem samfélag. Það hvernig við ætlum að afla tekna fyrir samfélagið. Ætlum við að gera það með sköttum eða ætlum við að gera það með því að láta fólk borga fyrir þá þjónustu sem það fær? Hefur hv. þingmaður skoðun á því hvaða leið eigi að fara í það eða telur hann að það sé eitthvað sem að megi líka einhvern veginn taka inn í þetta módel, því að þar ég ekki alveg viss að ég sé jafn þá sammála hv. þingmanni. Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin en þau eru í seinni umferð 1 mínúta þegar 3 að veita andsvar. En þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þarna kemur pólitíkin í alveg hnotskurn og ég segi mitt nei, við getum ekki valið hvaða leið við ætlum að fara fyrirfram. Það það sem ég að reyna að benda á, að við giskum á það fyrirfram að þetta sé betri leiðin án þess að hafa nokkuð gögn fyrir því. Þegar að gögnin koma, þá getum við séð fyrirgefið nei, hin leiðin eiginlega betri. Miðað við allar þær forsendur sem við náum að skoða. Við verðum aldrei hárnákvæm. Það bara gefið. Við búum í breytilegu samfélagi sem að hreyfist á ógnarhraða. Þannig að hlutir breytast fram og tilbaka, alveg tímalaust. En við reynum að taka bestu ákvarðanir byggðar á bestu gögnum hvað og hverju. Það getur verið rétt að þessi leið sé góð núna, en eftir 5 ár þá voru hún ekki góð lengur. Það ýmislegt annað sem getur gerst í millitíðinni. Og þetta pólitíkin sem ég að reyna að einmitt forðast að giska á það fyrirfram áður en ég fæ upplýsingarnar hvaða leið best. Og það sem sagt þessi stjórnmál sem gömlu stjórnmál sem ég tel vera að við eigum að forðast. Og þess vegna í framtíðinni skiptir hægri og vinstri ekki máli, heldur gagnadrifin ákvarðanataka. Andsvör með lokið. Útbýtt á fundinum þingskjali 22, rannsóknir á þunglyndi meðal eldri borgara, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Ágúst Ólafur Ágústsson og fleiri. Þingskjal 69, hagsmunafulltrúi aldraðra, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjali 70, undirritun og fullgilding samnings Sameinuðu þjóðanna bann við kjarnorkuvopnum, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Steinunn Þóra Árnadóttir og fleiri. Þingskjal 72, almannatryggingar, frumvarp, flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson og Inga Sæland. Þingskjal 74, almannatryggingar, frumvarp, flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson.
Þingskjal 75, árangurstenging kolefnisgjalds, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þingskjal 95, stafræn endurgerð íslensks prentmáls vegna þingsályktunar nr. 20/148, skýrsla frá mennta- og menningarmálaráðherra. En þá höldum við áfram umræðinu og til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, við fjöllum hér í fyrstu umræðu frumvarp til fjárlaga fyrir árið 2020 og frumvarpið hefur held ég aldrei verið kynnt fjárlaganefnd og fjölmiðlum jafn snemma. Það er áður en það kemur á dagskrá þingsins. Það er að einhverju marki til marks bætt vinnubrögð, skilvirkara ferli í öllu falli. Það hefur auðvitað þá kosti að þingmenn hafa meiri tíma til þess að kynna sér frumvarpið sem er eðli máls viðamikið og spannar allt sviðið. Þrátt fyrir að hafa haft meiri tíma til þess að fara yfir helstu svið og flokka meiri en áður, þá finnst mér einhvern veginn við hæfi í fyrstu umræðu að skoða heildarmyndina eins og hún birtist í formi gjalda og tekna og kannski meira áhrif og hlutverk ríkisfjármálastefnunnar í samhengi hagstjórnar. Og mér finnst umræðan nú svona svolítið hafa verið þar í dag, hingað til í það allavega og máta þannig við efnahagslega þróun í okkar hagkerfi sem auðvitað er að marki háð því sem annars staðar gerist í okkar helstu viðskiptalöndum og í greinargerð í kafla 2.3 með frumvarpinu er fjallað allítarlega hagþróun í okkar helstu viðskiptalöndum. Og eins finnst mér það eðlileg nálgun hér í umræðunni að tengja hana þeirri mynd sem við skildum við í umfjöllun ríkisfjármálaáætlun fyrir tímabilið 2020 til 2024. Í umfjöllun fjármálaáætlun og samþykkt fjármálaáætlunar fórum við í breytingar á samhliða á fjármálastefnu þar sem að óvissusvigrúm var byggt inn í stefnuna til þess fallið að auka áreiðanleika þess að áætlanir haldi og sem skilar sér svo síðan inn í það fjárlagafrumvarp sem við erum að horfa til hér. Og þetta er mikilvægt og fjármálaráð hefur margoft bent á. Og á þessum tíma þá var uppi óvissa í ferðaþjónustu afdrif flugfélagsins WOW air og Loðnu og má segja að við höfum á þeim tíma sem við fjölluðum málið og hagspor voru að breytast hratt þá upplifðum við þessa skelli á framboðshliðina. Nú samþykkt ríkisfjármálaáætlun boðar það að halda sig við fyrri áform uppbyggingu og útgjöld og gefa eftir fyrirhugaðan afgang frá fyrri stefnu og þetta fjárlagafrumvarp er í raun staðfesting á þeim áformum sem er gríðarlega mikilvægt þegar við horfum til árangurs og hagstjórnar. Það hefur lengi verið gagnrýnt að fjármálastefna og peningamálastefna spili ekki saman en nú sjáum við það gerast, allavega sterkari vísbendingar slíkt samspil, að ríkisfjármálin og peningastefnan leggist á sömu sveif að sú umgjörð og þær breytingar sem við höfum gert á þeirri umgjörð og þá er ég að tala lög opinber fjármál eru til þess fallnar í þessu tilviki og horfandi á þetta frumvarp að mæta hjaðnandi hagvexti eða samdrætti eftir því hvernig það fer og það liggur fyrir og staðfestist þannig hér í þessu frumvarpi. Og á sama tíma horfum við til vaxtaákvarðana Seðlabankans þegar við horfum á þetta samspil við peningastefnu að þannig hafi í raun kannski síðan í þriðja lagi ábyrgir kjarasamningar skapað þær forsendur að lækka vexti og við sjáum Seðlabankann hafa gert hér. Og þeir hafa ekki verið lægri áður eins og fram hefur komið í umræðunni. Það má, eða meginvextir Seðlabankans, það má spyrja sig hvort ekki væri sama togstreitan uppi og fyrr þegar kemur að ríkisfjármálastefnu og peningastefnu ef ekki væri fyrir skynsamlega ráðstöfun ríkisfjár, aukin aga og fyrirsjáanleika, hvort slíkt samspil væri til staðar sem við sjáum í því vaxtalækkunarferli Seðlabankans sem ég nefndi. Og nú þegar dregur úr hagvexti hefði slíkt samspil auðvitað ekki verið mögulegt nema fyrir skynsamlega ríkisfjármálastefnu. Markvissar áætlanir og fjárlög sem að uppfylla grunngildi ríkisfjármála með áherslu á að greiða niður skuldir og minnka vaxtabyrði og þar með styrkja stöðu ríkissjóðs. Mér finnst þetta stóra myndin, mér finnst þetta skilaboðin. Og
Þetta er mikilvægt í þessu samhengi hagstjórnar. Ég verð að taka fram hér mikilsvert framlag vinnumarkaðarins með ábyrgum kjarasamningum og það samtal sem þeir aðilar áttu við ríkisstjórnina framlag til þeirra samninga birtast nú í algjörlega nýrri hugsun og útfærslu á tekjuskatti einstaklinga með nýju grunnþrepi, innbyggðum neysluverðs- og framleiðni viðmiðum þannig að launþegar munu njóta þess hagvaxtar þegar fram í sækir sem léttir þessar aðgerðir, létta skattbyrðina mest á lægri og millitekjuhópa og ég held að það verði mjög fróðlegt ef við aðeins litið inn í þessa mynd, hvernig þetta fer eftir mismunandi launum og það er augljóst að skattbyrðin hún rénar þegar fer að koma svona rúmlega í 900.000 krónum frá lægstu launum og mest hún á lægri og millitekjurnar. Það er mjög mikilvægt að horfa á raundæmin í því. Þá má ekki gleyma hinni hlið vinnumarkaðarins, rekstrargrundvelli fyrirtækja. Þar er atvinnustigið undir og tryggingagjaldið vegur þungt í því efni og það verður lækkað 0,25% stig sama hlutfall og á þessu ári. Þessar aðgerðir og fleiri til má nefna aðgerðir til lengingar fæðingarorlofs, hækkun barnabóta og hækkun skerðingarmarka barnabóta, aðgerðir í húsnæðismálum, uppbyggingu félagslegs húsnæðis, aukinn stuðningur við fyrstu kaupendur, stuðningur við húsnæðisuppbyggingu á köldum svæðum. Þessar aðgerðir gerir meira en að bæta hag og lífskjör. Allar eru þær til þess fallnar að jafna kjör, auka jöfnuð, sem við Framsóknarmenn leggjum mikla áherslu á í okkar stefnu og birtist svo munar í þessu fjárlagafrumvarpi. Það er að finna einnig í sáttmála og þessum aðgerðum ríkisstjórnarinnar. Nú gefur ríkisstjórnin eftir, eins og ég kom að, fyrirhugaðan afgang frá fyrri stefnu, frá því að vera 0,9% af vergri landsframleiðslu það bil 30 milljarða og skila ríkissjóði jafnvægi. Getur á sama tíma haldið áfram að uppfylla loforð stjórnarsáttmála auknar innviðafjárfestingar. Ég segi haldið áfram vegna þess að fjárfestingar hafa verið auknar allt kjörtímabilið frá ári til þess næsta, hlutfallslega mest til samgöngu- og fjarskiptainnviða. Áfram er áhersla á heilbrigðismál og eflingu velferðarmála í forgangi. Aukinn kraftur settur í uppbyggingu nýs meðferðarkjarna Landspítalans en 8,5 milljarðar eru settir í því verkefni 2020. Og það er mikilvægt við svo stóra framkvæmd að við fylgjumst vel með þar og það tefjist ekki vegna þess að allar tafir á slíkum verkefni geta orðið kostnaðarsamar. Hæstv. Ríkisstjórn leggur áherslu á umhverfis- og loftslagsmál og leggur kapp á að koma í veg fyrir áhrif loftslagsbreytinga á lífríki og lífríki hafsins. Og þar gegna rannsóknir lykilhlutverki og smíði nýs hafrannsóknarskips er mikilvægt framlag til að efla rannsóknir á því sviði. Og ríkisstjórnin fylgir þessu eftir með raunverulegum aðgerðum, með uppbyggingu innviða, með grænum sköttum og auðvitað eru slíkir skattar ávallt umdeildir en þeir eru hluti af því ef árangur á að nást og þá duga ekkert minna en raunverulegar aðgerðir og hvatar í þá veru. Sameiginlegt átak en þessum sköttum er auðvitað ekki beinlínis ætlað að afla tekna, heldur vera hvati til þess að ná fram hér hraðari orkuskiptum í samgöngum. Og leið og það er ánægjulegt að sjá áherslur stjórnarsáttmálans raungerast í fjármálaáætlun og svo fjárlagafrumvarpi hér í þeim verkefnum sem ég hef komið inn á hér í minni ræðu, forgang og eflingu heilbrigðis- og velferðarþjónustu, heilbrigðisstefnu og þjónustu í forgrunni við landsmenn að þá má auðvitað nefna margt annað. Hækkun á frítekjumarki atvinnutekna aldraðra þessu tengt, styrkingu heilsugæslunnar, aukin framlög til að draga úr tannlæknakostnaði við aldraða, átak í samgönguframkvæmdum og stóraukin framlög til málaflokksins. Aukin framlög til byggðamála uppbyggingu innviða, fjárfestingar ýmiss konar þessu tengt, til löggæslu og landhelgisvörslu, þyrlukaup, aðgerðir á sviði umhverfis- og loftslagsmála og ég vil hér koma að lokum inn á nýsköpun og rannsóknir og menntamál þar sem við erum að leggja verulega til. Þar horfum við auðvitað til eflingu mannauðs, atvinnulífs og framtíðar
hagvaxtar. Mikil sókn í menntamálum og raunverulegar aðgerðir til þess að hlúa að kennarastarfinu, fjármagna aðgerðir fyrir umgjörð Lánasjóðsins til að auka aðgengi og jöfnuð námsmanna, aðgerðaáætlun fyrir tungumáli, stuðningur við bókaútgáfu og breytingar á rekstrarumhverfi einkarekinna fjölmiðla. Sjaldan eða bara aldrei, fullyrði ég, menntun og menning jafn sterkt á dagskrá og nú. Það er verið að auka framlög og útgjöld til þessara mála í samræmi við sáttmála og áætlanir allt tímabilið og er aukning heildarútgjalda mismunandi eftir málaflokkum en 4,9% að raunvirði. Ef við skoðum málefnasviðin þá er hlutfallsleg aukning á tímabili ríkisstjórnarinnar mest til samgöngu- og fjarskiptamála. Að lokum, virðulegi forseti, þetta með jafnvægi í ríkisfjármálum þá er stuðlað að áframhaldandi efnahagslegum stöðugleika og sjálfbærni ríkisfjármála. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil spyrja hv. þingmann út í framlög til sjúkrahúsþjónustu en á blaðsíðu 297 í fjárlagafrumvarpinu er ágætismynd sem sýnir hvernig staðan er. Það eru bundin útgjöld, það eru laun og verðlagsbætur og síðan stendur útgjaldasvigrúm sem er upp á rúma 3 milljarða og svo í greinargerð er gert ráð fyrir að það sé meginhluti framlagsins sé til byggingar spítala við Hringbraut. Aðhaldskrafa er upp á 528 milljónir króna og þarna eru sjúkrahúsin undir, Landspítalinn auðvitað langstærstum hluta en síðan sjúkrahúsið á Akureyri. Nú er það svo að Landspítalinn, allar líkur eru á því að Landspítalinn fari inn í árið 2020 með 4 milljarða króna halla. Til viðbótar gerir ríkisstjórnin kröfur aðhald, ríkisstjórnin sem ætlaði að gera svo afskaplega vel í heilbrigðismálum. Ég vil spyrja hv. þingmann hvort hann telji forsvaranlegt að senda frumvarpið svona umbúið til afgreiðslu eða hvort að hann gerir sér vonir að gera þarna breytingar. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur fyrir spurninguna sem snýr að framlögum til sjúkrahúsþjónustu og Landspítalans sérstaklega og fyrst vil ég segja það að það er á dagskrá að efla hér heilbrigðisþjónustu við landsmenn. Það er rétt sem hv. þingmaður kemur inn á, það er uppsafnaður halli á Landspítalanum og þetta höfum við í hv. fjárlaganefnd verið að greina og draga fram upplýsingar það hvers vegna þessi halli er til kominn. Hann hefur svona þyngst verulega og hratt þegar hefur liðið á þetta ár. Það kemur fram í 6 mánaða uppgjöri. Stór hluti af þessu virðist vera launabætur sem gefur vísbendingu það að kjarasamningar séu að koma svona þyngra inn í reksturinn þegar liðið hefur á tímabil samningsins. Það eru viðræður í gangi á milli ráðuneyta, fjármála- og efnahagsráðuneytis og heilbrigðisráðuneytis það hver reikningurinn á þessu er. Ég held að þetta sé stóra atriði eins og staðan er akkúrat nú. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, það má vera að stjórnarliðar hv. hafi hugsað sér að setja betri heilbrigðismál einhvers tímann á dagskrá en þau eru greinilega ekki á dagskrá á árinu 2020 og það getur ekki gengið að Landspítalinn eigi að bera einhverjar reiknivillur úr fjármálaráðuneytinu og láta það koma niður á þjónustu við sjúklinga. Og það dylst engum sem hefur þurft að leggjast inn á Landspítalann eða sjúkrahúsið á Akureyri eða aðstandendum þeirra að það er óhemju mikið álag á fólk og þörf mikið fyrir bæði fjármagn og mannskap. Og ég fór í gegnum þá reynslu í sumar að skoða bæði aðstæður á sjúkrahúsinu á Akureyri og á Landspítalanum. Og það kemur ekki til greina, frú forseti, að þetta þing geti samþykkt að senda Landspítalann með 4 milljarða króna halla inn í árið 2020 og gera auk þess aðhaldskröfur upp á 0,5 milljarð til viðbótar og standa svo hér í pontu eins og hv.
við formaður fjárlaganefndar segir að það sé á dagskrá að bæta heilbrigðiskerfið á Íslandi. Þetta gengur ekki. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, auðvitað hv. þingmaður þakka svarið eða spurninguna hér í seinna andsvari. Auðvitað gengur þetta upp. En við verðum að fá að vita í hvað peningarnir eru að fara. Það er að fara 70 milljarðar sirka í þennan spítala, í Landspítalann, sem okkur og ég segi þetta á sama tíma og þar eru framkölluð kraftaverk á hverjum degi í að bæta líðan og líf borgaranna. Að við erum búin að setja 10 milljarða síðustu 2 ár í spítalann. Þannig 5 milljarða hér tæpa fram úr. Þetta eru 15 milljarða aukning. Það er bara okkar hlutverk að draga það fram í hverju það felst. Og það talaði enginn reiknivillu. Nú er það þannig að framleiðslukostnaður verði reiknað á spítalanum, svokallað DRG, sem er hærra en fyrirhugað var og svona tölur byggjast svolítið á. Og það er auðvitað vísbending það, þar sem hv. þingmaður kom réttilega inn á, það er mikið álag á starfsfólk spítalans. Við erum að vinna í því að ná utan þetta. Ég man alveg þá tíð hér langt aftur í þar sem var kvartað og kveinað miklu meira heldur en núna. Og umræðan núna er á miklu faglegri nótum það mikilvægi þess í hvað við erum að eyða peningunum og hvað við erum að fá fyrir það. Og í því verkefni erum við núna í hv. fjárlaganefnd. Forseti vill minna hv. þingmenn aftur á að virða tímamörkin. Þau eru knöpp þegar 4 andsvör eru að ræða. En þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, að öllum öðrum málefnum ólöstuðum og þá langar mig til þess að spyrja kirkjujarðasamkomulagið sem ég hef miklar mætur eða ekki á. Nú er verið að gera einhvern viðbótarsamning sem að fjárlaganefnd, eftir því sem ég best veit, hefur ekki fengið að sjá ennþá. Samt er þetta lagt fram í fjárlagafrumvarpinu og þegar allt kemur til alls að þá verður sá samningur samþykktur væntanlega með atkvæði Alþingis eða ekki. Ég býst við því að eins og margir aðrir samningar gerður með fyrirvara samþykki Alþingis af því að annað verður brot á stjórnarskránni. Þetta kirkjujarðasamkomulag, við höfum ekki hugmynd hvað við vorum að fá fyrir það að borga óendanlega mikinn pening til eilífðar. Hvaða jarðir voru þar undir. Það virðist enginn geta svarað í hvað í raun og veru samfélagið fékk fyrir þann pening sem það er að greiða, fyrir það skattfé sem er að greiða. Ef við til dæmis bara hætta þessu, það verður 1000 kall á mánuði sem var að lækka skatta, hvað það varðar, eða þá að fjármagna einhvern veginn öðru sig í heilbrigðiskerfi eins og var að vera að minnast á áðan. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssoni fyrir spurninguna kirkjujarðasamkomulag. Þetta er nú orðið ansi, já, ég skal, hv. þingmaður notar orðið vandræðalegt, þetta er allavega seigdrepandi og ég segi nú að það var klippt á þetta í kjölfar hruns og einhvern veginn ekki náð saman þetta. Ég segi nú bara semja takk og einmitt að fara yfir það í hverju þeir samningar eru fólgnir, í hvað þeir peningar munu fara, hvað það snýst. Og því miður að þá höfum við ekki fyrirliggjandi nægar upplýsingar það akkúrat á þessari stundu og það bara verður að segjast alveg eins og það er. Því ég veit að hv. þingmaður talaði hér áðan í andsvari við hv. þingmann Steinunni Þóru Árnadóttur hlutverk okkar í fjárlaganefnd og okkar ábyrgð gagnvart eftirliti og aðhaldi og þetta hér er skýrt dæmi það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þá langar mig bara að spyrja þessar einföldu spurningar. Miðað við það að við höfum ekki fengið gögnin ennþá þrátt fyrir að hafa spurt ítrekað og fyrirspurn hafi legið undir fjármálaráðuneytisins síðan í nóvember í fyrra og verður endurtekin þetta þing. Það var sem sagt ekki svarað.
Miðað við að við höfum ekki þau gögn í höndunum, væri það ábyrgðarfullt eða væri það ábyrgðarleysi af þinginu að samþykkja þennan samning? Ég tel það vera, allavega. Gæti hv. þingmaður hugsað sér að án þeirra gagna að greiða atkvæði með þessum samningi? Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni spurninguna sem snýr að kirkjujarðasamkomulaginu. Nú er það þannig að við erum í 1. umræðu og við erum með frumvarp og það í höndum þingsins og það fer til fjárlaganefndar. Því var hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra vísaði þangað. Nú fer ansi viðamikið ferli í gang þar sem við sendum málið til umsagna. Þetta er auðvitað eitt af þeim málum þar sem við köllum ráðuneytið til og förum yfir þetta, hvað felst í þessum tölum, þessu framlagi, þessum samningi sem liggur á bakvið. Og áður en að við erum búin að vinna okkar vinnu og fara yfir það og þá fjölmörg önnur mál að þá auðvitað get ég ekki staðið hér og svarað þessari spurningu sérstaklega. Já, það er ef og hefði í öllu, það er ekkert þannig. Við förum bara yfir þetta mál. Það er vinnan framundan. Annars værum við nú bara að gera lítið úr þessu ferli sem við vinnum eftir. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir hans framsögu hér. Ég vildi aðeins ræða við hv. þingmann skattaeftirlit. Nú í frumvarpinu, held ég á blaðsíðu 119, gert ráð fyrir 200 milljónum til aukins skattaeftirlits og síðan kemur fram að það eigi að skila 250 milljónum krónum í ríkissjóð umfram kostnað. En nú hefur það verið kynnt fyrir okkur, annars var það kynnt fyrir fjárlaganefnd á sínum tíma, að umfang skattsvika geti verið allt að 100 milljarðar. Þetta kemur fram í skýrslu frá því í júní 2017. Hvað sér hv. þingmaður fyrir sér? Hvernig getum við tekið á þessum vanda sem náttúrulega gríðarlegur? Og 250 milljónir náttúrulega bara smáaurar miðað við umfangið af skattsvikunum sem kemur fram í þessari skýrslu. Fróðlegt að fá að heyra svona frá hv. þingmanni hvað hann sér fyrir sig, hvernig við getum bætt þessi mál. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir hans ágætu spurningu hér sem snýr að skattaeftirliti og vísar í blaðsíðu 119 þar sem er framlag til aukins eftirlits með skattheimtu og þar eru tölur sem áætla að skili umfram þann kostnað sem fer í eftirlitið. Nú heildarumfang skattsvika, því sem við förum á mis við, eru nú kannski ekki alveg, hv. þingmaður nefndi hér tölur, en svona einfalda svarið við þessu auðvitað einfalda skattkerfið. Skilvirkni, samábyrgð borgara. Ég held að sú menning sem hefur kannski byggst upp hér sé eitthvað sem við þurfum að horfa til. En jafnframt nauðsynlegt eftirlit með því kerfi sem við höfum í dag og svo erum við alltaf hér á Alþingi og að reyna stöðugt að bæta og einfalda það kerfi svo það verði skilvirkara. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, ég þakka hv. þingmanni svarið og hjó nú eftir því að hann nefndi það sérstaklega einfalda skattkerfið, en nú ríkisstjórnin að fara að flækja það svona frekar með því að bæta við skattþrepi. En það segir hér einnig í frumvarpinu á einum stað, frú forseti, að það eru afskrifaðar áður tekjufærðir skattar upp á 17 milljarða króna. Þetta er gríðarlega há upphæð og fróðlegt væri að vita hvort að
hv. þingmaður hefði vitneskju það hvers slags skattar þetta væru svona kannski að meginstofni til. Nú síðan langar mig aðeins að spyrja hv. þingmann að því að erfðafjárskatturinn á að skila það bil 5,1 milljarði í frumvarpinu og hvort séu uppi einhverjar hugmyndir að breyta erfðafjárskattinum. Nú hefur þetta verið svona svolítið rætt og komið fram í ræðu og riti einhverra þingmanna Sjálfstæðisflokksins. Einhverjar hugmyndir einhverjar breytingar í þá veru að draga úr skattheimtu á þessu sviði? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér spurninguna í síðara andsvari. Ég held að þessar skattkröfur sem hér verið að fella niður og að þær kannski gefi sterkari vísbendingar það heldur þær áætlanir sem við erum að horfa á svona mun hærri tölur það sem við erum að fara á mis við í skattheimtunni, þessir 17 milljarðar. Ég hef ekki nákvæma sundurliðun á þessari fjárhæð en þetta jú meðal annars eitt af þeim okkar verkefnum hér í fjárlaganefnd að kalla eftir minnisblöðum þar sem við viljum fá nánari upplýsingar ákveðnar stærðir eins og þessa og ég hef bara skráð það hjá mér. Ég held að áður en ég fari að gefa mér eitthvað í því efni að þá sé það nú bara skynsamlega leiðin að við köllum eftir þeim upplýsingum og maður geti auðvitað svona gert sér í hugarlund hvers konar skattkröfur þetta eru sem við eru hér að falla niður. Að lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar ágæta yfirferð, býsna löngu upptalning á mörgum verkefnum sem við getum örugglega sammælst að séu öll hin ágætustu. En nú fer þetta í hönd vinna fjárlaganefndar með þetta frumvarp. Við munum senda það fjölmörgum hagsmunaaðilum til umsagnar og fá mat á þeim áformum sem þarna eru kynnt. En þá veltir maður auðvitað fyrir sér, erum við að byggja þetta frumvarp á raunhæfum forsendum? Erum við að kalla eftir umsögnum hagsmunaaðila þann veruleika sem við að glíma? Verður hægt, verður í stöðu til þess að standa við þau loforð sem hér eru gefin? Og þess vegna hlýt ég að spyrja hv. þingmann og formann fjárlaganefndar, hefur hann trú á þeim efnahagsforsendum sem þetta frumvarp er byggt á, sérstaklega þegar við sjáum bara birtast hér hverjum degi, hverri viku fréttir af því að hér séu hlutir að þróast til verri vegar, vissulega margt ágætt í efnahagslífinu sem betur fer, en engu að síður hvergi að sjá þá miklu bjartsýni sem einkennir hagspá Hagstofunnar, meðal annars bara í orðum aðstoðar seðlabankastjóra sem sagði bara nú nýverið að botninum væri ekki náð. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir þessa spurningu. Þetta er í raun og veru spurningin, stóra spurningin sem við eigum að vera að spyrja okkur hér og ég kom inn á í minni ræðu svona að mér finnst mjög svona faglega og gagnlega umfjöllun í kafla 2.3 varðandi hagþróun í viðskiptalöndunum og svona ýmsar vísbendingar jafnvel hér heima fyrir að það svona það verði ekki jafn mikill hagvöxtur og svona snögg umskipti í hagsveiflunni og við kannski kjósum að horfa til og liggja til grundvallar sannarlega þessu fjárlagafrumvarpi. Ég get auðvitað staðið hér keikur og sagt ég hef fulla trú á þessu. En maður verður auðvitað bara að horfa á veruleikann sem hann er. Það getur auðvitað brugðið til beggja. Ég met að við höfum lagt grunninn mjög vel í endurskoðaðri stefnu og ríkisfjármálaáætlun sem liggur til grundvallar fjárlagafrumvarpinu sem eykur líkurnar á því að þetta gangi upp. Vonandi gerir það þá og ég hef fulla trú á því en ég get fullyrt að sú vinna eykur líkurnar á því og ég vil
jafnframt nefna að við erum að vinna á móti hagsveiflunni. Þetta kemur til með að þessar aðgerðir sem ég taldi upp koma til með að gagnast til að vinna gegn niðursveiflunni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég óttast að efnahagslegar forsendur þessara fjárlaga muni ekki standast og hvergi nærri. Hér til dæmis bara tveir einfaldir þættir sem hægt að benda á. Byggingariðnaðurinn í samdrætti, ekki myndarlegum vexti eins og gert ráð fyrir í hagspá næsta árs. Það hefur verulega áhrif á tekjur ríkissjóðs, enda þetta mjög umsvifamikil atvinnugrein í hagkerfinu. Það hefur líka áhrif á útgjöld því að vænta má vegna þess hversu margir starfa í byggingariðnaði að atvinnuleysi verið meira heldur en ella. Þetta kemur meðal annars bara fram í nýlegum gögnum Samtaka iðnaðarins í morgun sem töluðu það að það verði tekið að draga saman. Þetta sést í sementsölu þar sem við sjáum að það 15 samdráttur á milli ára. Það segir okkur þessi atvinnugrein komin í samdrátt og það leiðandi algjörlega óraunhæft að búast í 10% vexti á næsta ári. Hitt sjáum við líka að innflutningur að dragast verulega saman, verulega tekjuskapandi fyrir ríkissjóð, enda til dæmis bílainnflutningur mjög tekjumyndandi fyrir ríkissjóð. Þannig að væntingar myndarlegan vöxt í innflutningi á næsta ári eru í mesta felli bjartsýnar. Ég óttast að hér séum við að sjá vísvitandi framsett allt og bjartar horfur sem okkur ber engin skylda til þess að gera, bara til þess að ríkisstjórnin geti staðið hér og veitt innistæðulaus loforð í umræðu fjárlög. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni hér ansvarið. Nei, þetta eru loforð sem við getum staðið við og ef að fer á verri veg, ef að þessar horfur raungerast að einhverju marki, þá höfum við svigrúm til þess að því við ætlum hér í þessu frumvarpi að skila ríkissjóði í jafnvægi til þess að halda áfram að horfa til sjálfbærni ríkisfjármála, þá höfum við þrátt fyrir allt þetta svigrúm til þess að þá gefa frekar eftir heldur en þann afgang sem þegar fyrirhugað að gefa eftir. Og þetta tengist auðvitað því að við þurfum að opinber fjárfesting, það stefnt að því hún verður meiri en atvinnuvegafjárfestingin og ég alveg sammála öllu sem hv. þingmaður kom inn á hér að við eigum að horfa á þetta og hafa alltaf örlitlar áhyggjur af því hvernig þróun í byggingariðnaði, ferðaþjónustu og þessum atvinnugreinum svona upp á eftirspurnarhliðina. Þess ber að geta ef að innflutningur dregst saman þá auðvitað verður viðskiptajöfnuðurinn hagstæðari. Þetta flókið samspil. En við höfum sannarlega breytt stefnunni í þá veru og gert þær áætlanir sem liggja til grundvallar hér sem gefa okkur færi á því að mæta þessari óvissu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Fjárlögin 2020, ég hef nú búin að vera þess heiðurs aðnjótandi að fá í heimsókn fulltrúa ráðuneytanna til þess að kynna fyrir okkur sín útgjöld og sinn samdrátt og sinn rekstrarvanda og allt þar á milli. Mig langar nú sérstaklega að byrja á því að þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir hans vösku framgöngu og mikla aðhald sem ég að upplifa að hann að skila inn í fjárlaganefnd og einn af þeim sem ég myndi segja að hann virkilega með puttann á púlsinum og ef við værum fleiri eins klók og hann í peningamálunum hvað lítur að ríkissjóði þá væri kannski staðan pínlítið önnur. En þrátt fyrir það að þetta fjárlagafrumvarp einkennist af mikilli bjartsýni og djörfung og dug þá nú ýmsir óvissuþættir og margir í rauninni endar sem maður kannski næri ekki alveg utan um, til dæmis þessi frábæra bjartsýna hagspá sem boðuð strax á næsta ári í rauninni, aukinn hagvöxtur strax á næsta ári og já, ég segi það, kannski ekki leiðilegt að vera bjartsýnn hvað það varðar eftir þá niðursveiflu sem við erum búin að þurfa að horfast í augu við á þessu ári sem nú fer í hönd.
Það í rauninni, við þekkjum öll náttúrulega þetta fall flugfélags og loðnubrest og annað slíkt og auðvitað spilar þetta allt saman inn í, en það breytir ekki þeirri staðreynd að það eru þarna ákveðnir vendipunktar sem að mér finnast verulega jákvæðir. Og það í fyrsta lagi, eins og ég hef svo sem nefnt áður hér í morgun, það í fyrsta lagi að tala í rauninni yfirlýst markmið bæði hæstv. Fjármálaráðherra og nýskipað seðlabankastjóra það að hér sé að skapast og hafi skapast grundvöllur til frekari vaxtalækkana. Það í rauninni sú kjarabót sem var sérstaklega verið að kalla eftir, ekki síst í vor þegar í hönd fóru hér lífskjarasamningarnir. Þannig að mér þykir það afskaplega jákvætt. Það breytir ekki þeirri staðreynd að við vitum jú öll að fjárlagafrumvarpið byggir á fjármálastefnu, fjármálaáætlun sem við höfum svo sem sannarlega þurft að fjalla Hún í rauninni var prentuð fyrst og maður hafði þá á tilfinningunni þegar hún kom fram í fyrra að hún væri í rauninni að koma fram úr prentuninni og þá þegar höfðu allar forsendur hennar brostið og hvað þá þegar í ljós kemur það sem ég áður nefndi hrun flugfélags og loðnubrestur. Þannig að við þurfum að taka hann upp alveg upp á nýtt og hún kemur hér aftur fram sem sagt í júní síðastliðinn. En hvað fjárlagafrumvarpið sjálft varðar þá langar mig sérstaklega að tala hvernig í rauninni staða heilbrigðisþjónustunnar hvernig við fengum fulltrúa Landspítala háskólasjúkrahúss sem sýndi okkur þann mikla rekstrarvanda sem að sjúkrahúsið á við að glíma, hvernig við forgangsröðum fjármunum þar sem við eigum nú að vera aðhaldið, hvernig við förum með fjármuni almennings, hvernig í rauninni fráflæðisvandinn sem kostar meira en nokkurt annað hjúkrunarrými eða nokkurt annað úrræði sem upp á að bjóða, hvernig í rauninni það viðvarandi inn á Landspítala háskólasjúkrahúss og hvað virðist vera erfitt að ná utan til dæmis þá manneklu sem í heilbrigðiskerfinu, hvað lýtur að það vantar hjúkrunarfræðinga og fleira starfsfólk til að minnsta kosti manna þó það sem við höfum upp á að bjóða, samanber nýtt hjúkrunarheimili sem reist var á Seltjarnarnesi. En eins og ég sagði líka, það í rauninni alveg sama hvert litið þarna, það vandi, við erum í virkilegum vanda með heilbrigðiskerfið og landsmenn eru almennt mjög ósáttir við endalausa bið. Það skiptir ekki máli hvort það bið eftir því að reyna að komast til læknis eða bið eftir því að reyna að láta laga á sér eyrað eða hnéð eða hvað annað sem Ég nú búin að þurfa að ganga í gegnum það núna upp á síðkastið að einmitt að heimsækja þessa blessuðu heilbrigðisþjónustu þó það sé ekki fyrir mig en sem aðstandandi og ég verð nú að viðurkenna það að við hefðum jú öll gott að því, bara hreinlega, að kíkja á það og þykjast vera einhver önnur en við erum þannig að við fengjum nú ekki að ganga fram yfir röðina, bara vera hinn almenni Íslendingur sem að þarf að leita á náðir heilbrigðiskerfisins. Það í rauninni sannarlega þess virði að skoða. En það sem annað sem að vandar, þó sé verið að boða hérna, og ég ætla að venda mínu kvæði í kross og talin, þó sé verið að boða hérna skattalækkanir, sannanlega, sem að fram mega koma núna á næstu 2 árum, þá breytir það ekki þeirri staðreynd að það ekkert aðgert til að taka utan þá sem einungis eru að lifa á framfærslu frá almannatryggingum og hafa ekkert annað. Það miðað við þá sem í skattalækkunar kynningu hæstv. Fjármálaráðherra talað þá sem á launabilinu 325.000 til 600.000. Þetta gaman að hitta þann öryrkja sem með 325.000 krónur á mánuði. Ég efast að þeir séu fleiri heldur en fingur annarra handar. Við verðum að átta okkur á því að það eru hér 20.000 öryrkjar, 22.000 öryrkjar í landinu. Einhverjir hafa lífeyrisréttindi, einhverjir hafa slasast hrikalega og dottið til baka og farið inn á kerfi. En hvað verður þá þá þar? Þau eru náttúrulega skert, lífeyrissjóðurinn þeirra verður að engu og þau eru náttúrulega skert og þau missa í rauninni ef þau hafa átt eignir fyrir og húsnæði og slíkt, þá geta það bara gleymt því. Þau geta bara skilað því inn eða látið gera sig gjaldþrota eða hvað eina sem það í rauninni ekki tekið nógu vel utan þessa hópa og ef við viljum reyna að standa undir því að fá að vera hamingjusöm og helst hamingjusamasta land í heimi eins og við ættum að geta gert, þá verðum við að reyna að láta gilda fyrir alla. Og þarna segi ég eins og með fjárlögin okkar, hugsa sér að við skulum í raun og veru ítrekað
þurfa að koma inn með fjárauka við skulum, nú ætla ég að tala um sjúkrahúsið Vog, ég ætla að tala um SÁÁ, ég ætla að tala um bráðaþjónustu. Núna er til dæmis viðurkennt að það sé komin hér kókaín faraldur ofan í ópíóíðafaraldurinn. Sterkari lyf á markað, ítrekað að koma inn með fólk á öllum aldri, öllum stéttum sem búið að taka þetta í nefið og algjörlega gjörsamlega við dauðans dyr. Hvað erum við að gera í því? Ég bara spyr, hvar eru allar forvarnirnar? Hvað erum við að gera í því? Mér finnst það lítið og löðmannlegt. Ég verð að segja alveg eins og er. Fjárveitingavaldið, fjárlaganefnd, kom hér með inn fyrir þingið í desember í fyrra. Viðbótarframlög til SÁÁ. Í rauninni var hver einasti þingmaður sem ég hef talað við hér inni sem skildi í rauninni fjárveitinguna eins og ég. Við vildum sannanlega koma til móts við bráðavandann inn á sjúkrahúsinu Vog og fárveiku fólki sem þurfti á fyrstu meðferð að halda. En ef ég á að segja ykkur alveg eins og er, þá hefur engin varanleg auka fjárveiting verið sett inn til SÁÁ núna inn í fjárlögin, ekki króna. Það þarf enn að koma bænaleiðina og athuga hvort að einhvern veginn verði hægt að koma því aftur í gegn hér á hinu háa Alþingi að fjárveitingavaldið sjái aumur á fólkinu okkar og komi með auka fjárveitingu inn í málaflokkin. Hugsa sér. Væri ekki einfaldara og betra bara fyrir okkur öll að við kæmum þessu þangað sem það á heima inn í fjárlögin, að við viðurkenndum vandann. Það eru mun fleiri og ég get sagt ykkur það að núna fyrir verslunarmannahelgina, á miðvikudaginn fyrir verslunarmannahelgi, þá fólk, fársjúkt fólk sem var búið að pakka niður í tösku að leggjast inn á Vog á morgun. Það þurfti að hringja í þau á sjúkrahúsinu og segja því miður, við getum ekki tekið á móti ykkur, það er svo mikið bráðavandi, við eigum ekki rúm. Við eigum ekki rúm fyrir ykkur. Þið verður bara að hætta við. Hvað verður fíkilinn? Hvað verður eiturlyfja fíkilinn okkar og alkoholistan þegar hann loksins er búinn að taka ákvörðun og tilbúinn að fara inn á sjúkrahúsið Vog þegar hann fær svona skilaboð? Því miður, þú verður að bíða aðeins lengur. Ég held nú að flestir fari þá bara út og detti í það. Ég verð nú bara að segja það. En hvað það? Við getum gert betur og ég veit það. Og við erum að tala í stóra samhenginu til að koma til móts við þetta og laga þetta eins og við virkilega getum gert. Þá erum við að tala smáaura í stóra samhenginu. Smáaura. Við erum að tala minna heldur en núna vonum við að innleiða nýtt Microsoft kerfi, þjónustukerfi við Microsoft. Við erum búin að vera að greiða að því núna í meira en 1,5 ár áður en að kerfið kemur til framkvæmda. Er þetta flott meðferð á almannafé? Og síðan kemur það í ljós hjá yfirstjórn Landspítala Háskólasjúkrahúss þegar kemur fyrir fjárlaganefnd að í stað þess að borga 50 milljónir fyrir þessa tölvuþjónustu þá þarf Landspítalinn að greiða núna 200 milljónum meira. Þjónustan sem við erum að gera svona frábæra kostar Landspítala sjúkrahúss núna 250 milljónir í stað 50 milljóna áður. Ef að þetta er snilldar fjárfesting og vel verið að fara með almannafé, þá segi ég nei. Ég vildi hafa fengið þessa 200 milljónir strax, setta beint inn á sjúkrahúsið Vog og hjálpað unga fólkinu okkar og fíklunum okkar sem eru allt of margir við dauðans dyr. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir innleggið í þessa umræðu. Það skiptir miklu að við ræðum stöðu þeirra sem að minnst hafa og hvað er verið að gera til þess að bæta hana, bæði með skattalegum úrræðum en líka víða í velferðarþjónustu, heilbrigðisþjónustu. Það er komið hér inn á mikilvægi þess að við styðjum við heilbrigðisstofnanir, bæði ríkisreknar og þær sem að starfa á grundvelli sjálfseignarfyrirkomulags eins og á við SÁÁ. Og undir það get ég tekið að þessar stofnanir eru að gegna mikilvægu hlutverki og við þurfum að fylgjast með því hvernig þeim er gert kleift að sinna því hlutverki. Mig langar til þess að koma aðeins inn á orð hv. þingmanns öryrkjana, örorkulífeyrisþega, og hvort það séu margir yfir höfuð örorkulífeyrisþegar sem að
eru á því tekjubili sem við erum hér að ræða. En hv. þingmaður notaði orðalagið að þeir væru teljandi á fingrum annarra handar eða eitthvað því um líkt. Ég veit að það var nú ekki meint bókstaflega. Það var gefið í skyn að þetta væru nú ekki svo margir. En ef við skoðum sérstaklega hvað eru margir örorkulífeyrisþegar sem að telja fram skattstofn á bilinu 300 til 350.000, þá er það rúmlega 3.300 manns. Þannig að þetta eru ekki litlir hópar. Það telur í þúsundum. Og staðreyndin er sú að þegar við tökum til skoðunar sérstaklega til hverja við erum að teygja okkur með skattalækkuninni þar sem hún nær hámarki við 325.000 krónur, að þá kemur í ljós að þar eru fjölmennir hópar öryrkja, þar eru fjölmennir hópar ellilífeyrisþega og þar eru að sjálfsögðu, eins og við vitum, margir á lágmarkslaunum. En þarna semst á þessu bili frá 300 til 350.000 er fjöldinn vel yfir 3.000. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir andsvarið. Já, rúmlega 3.000 öryrkjar af 21.000 á þessu tekjubili sem hæstv. ráðherra nefnir, segir okkur þá væntanlega að það séu ríflega 18.000 sem að heyra undir það sem ég er að tala um, sem eingöngu hafa framfærslu frá Tryggingastofnun og lítið sem ekkert annað. Þannig að það segir sig sjálft að þegar þú ert að fá útborgað 244 eða 6.000 krónur og átt síðan á næstu 2 árum að fá, ég veit ekki hvað ekki, 5.800 krónur sennilega sem þessi hópur fær, ef mér skilst rétt, þegar það er komið til fullar framkvæmda, þá guð mig góður, maður bara skammar sín í raun og veru. Maður bara skammar sín fyrir að tala um það. Þetta er svo lítið. Og við erum að tala um 21 milljarð sem þessar skattalækkanir kosta. Hefðum við ekki hugsanlega geta nýtt það pínlítið betur? Er alveg gjörsamlega ómögulegt að hætta við að, hvað voru bankarnir til dæmis að sýna mikið arð núna? Er ekki hægt að hætta við að lækka bankaskatt? Er ekki hægt að taka meira af auðlindunum okkar? Er ekki hægt að tilfæra féð og fjármunina meira augljósar og sýna það virkilega í verki að við viljum hjálpa öllum en ekki bara sumum? Alþingi Íslendinga skrapar botninn hvað lýtur að því trausti almennings, trausti þjóðarinnar til okkar. Það er svona sem við förum að því að byggja upp traust. Það er að sýna það í verki að við vinnum fyrir alla. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég var nú byrjað á því að gera smá leiðréttingu. Ég hafði aðeins lesið vitlaust í gögnin hjá mér. En það ekki 3.300 heldur rúmlega 5.300. Það eru rúmlega 5.300 öryrkjar sem eru með tekjuskattsstofn á bilinu 300 til 350.000. Ég ekki kominn hingað upp til þess að halda því fram að það séu háar tekjur, heldur þvert á móti. Ég geri mig grein fyrir því að við erum að tala hérna um lágtekjuhópa, en þetta ég að taka fram vegna þess að því var haldið fram að langflestir væru langt þar frá. Þetta eru stórir hópar og þeir telja 5.300 sem þiggja örorkubætur og eru á þessu tekjubili. Að öðru leyti vil ég vísa í svar frá 148. löggjafarþingi, það er að segja frá 2017 til 2018, til Óla Björns Kárasonar, hv. þingmanns, greiðslu Tryggingastofnunar til eldri borgara og öryrkja. Þetta svar sem félags- og jafnréttismálaráðherra lagði hér fram á þingskjali 174, 57. mál. Þar kemur fram að við höfum verið í mjög miklu átaki til þess að bæta kjör þessara hópa, en vinnan heldur áfram. Svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið, en þá færi ég mig sem sagt niður úr 18.000 niður í hvað? 17.000, til þess að við séum nú alveg samstiga með tölur, ég og hæstv. ráðherra, hvað lýtur að öryrkjum sem eru með undir 300.000 og þeir eru í rauninni með langt undir 300.000 útborgað. Langt undir 300.000 útborgað. Það er staðreynd. Flokkur fólksins hefur hins vegar boðað það. Það er ekkert vandamál, ekki neitt. Það er engin vandi að koma lægstu framfærslu í 300.000 skatta- og skerðingarlaust.
Það eina sem þarf viljinn. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég vil byrja á að mótmæla því sem að mér fannst mætti lesa eða skilja á ræðu hv. þingmanns Ingu Sæland hér áðan það að alþingismenn nytu einhvers konar forgangs í heilbrigðisþjónustunni. Að við þyrftum að prufa það að bíða eftir að okkur kæmi eins og annar almenningur hér í landinu. Þvílíkt og annað eins bull, frú forseti, að sjálfsögðu förum við bara inn í heilbrigðiskerfið eins og allir aðrir í þessu samfélagi og okkar góða heilbrigðisstarfsfólk, það mismunar ekki fólki hér eftir því hvort það alþingismenn eða gegna einhverjum öðrum stöðum. Þessu finnst mér bara ekki hægt að láta ósvarað hér úr þessum ræðustól. Það muni auðvitað fara hér fram á morgun nánari umræða á fagsviði hvers og eins ráðherra, en af því að hv. þingmaður kom aðeins inn á fráflæðisvandann og það að það þurfi að koma fólki annars staðar fyrir, þá auðvitað einmitt verið að taka á því í þessu fjárlagafrumvarpi þar sem verið að setja aukið fjármagn 1,8 milljarða í uppbyggingu á hjúkrunarrýmum og svo líka verið að setja tæpa 2 milljarða í reksturinn á hjúkrunarrýmum vegna þess að hækka reksturinn þegar við fjölgum hjúkrunarrýmunum. Þannig að á þessu verið að taka í fjárlagafrumvarpinu. Og svo verð ég að lokum að segja það kjör öryrkja. Það gott og það mikilvægt og við eigum að bæta kjör öryrkja, en það líka mikill ábyrgðarhluti að tala rétt þessi mál og þá ekki að gefa það í skyn að almennar breytingar sem farið á til að mynda skattkerfinu, að þær nýtist ekki öllum, því að sjálfsögðu nýtist það líka örorkulífeyrisþegum því þeir eru partur af þessu samfélagi. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég veit ekki hvernig stendur á því að hún hefur ekki áttað sig á því að við tilheyrum forréttindahópi. Ég hef allavega gert það. Síðan ég var þingmaður þá hefur lífið mitt algjörlega gjörbreyst í allri þjónustu sem lítur að mér út í samfélaginu. Allri. Það skiptir ekki máli hvort ég hringi í Tryggingastofnun og biðja að fá einhverja þjónustu sem áður tók mig langan tíma að fá og aldrei gat ég fengið samband við lögfræðinga því þeir fóðu ekki tíma. Núna er mér bara gefið samband beint á hann þó ég hafi ekki einu sinni beðið það. Leið og þið vitað þingmaður í símanum, þannig að svo það sé sagt. Í öðru lagi þegar verið að tala öryrkja. Hv. þingmaður, hún hefur aldrei vitað það alla sína ævi, held ég, hvernig það að lifa á örorkubótum. Ég held ekki. Ég held ég sé ekki fara með fleipur þegar ég segi það. Þannig að í raun og veru hvernig maður upplifir sína stöðu, að þurfa að reiða sig á þá ölmusu eða hafa ekki gert það, ég ber það ekki saman að jöfnu. Ég býst ekki við að það sé sambærilegt. Og þegar verið að tala eins og hv. þingmaður, ég man nú ekki þetta þarna í miðjunni, fyrst ég skrifaði nú aldrei neitt niður, en kannski vill hv. þingmaður minna mig á það. Núna. Já, nákvæmlega. Nú eru 375 manns á biðlistum eftir hjúkrunarheimilum. 375 manns. Og það er alveg sama, þó að sé verið að gefa í núna, eins og verið að reyna að gera. Þá þarf að gera miklu betur og miklu meira ef það á að virka. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég reynd útsagt gáttuð á því sem kom fram hér í máli hv. þingmanns þá hún að fái alltaf aðra þjónustu eftir það að hún varð alþingismaður. Ég veit ekki, kynnir hv. þingmaður sig alltaf sem alþingismann þegar hún að sækja sér þjónustu? Ég veit ekki, það hægt að gera hlutina á marga vegu, en það í það minnsta mín reynsla sú að þeir sem starfa í okkar opinberu kerfum
eru faglegir og hvort sem þeir kannast við nafni manns eða ekki, þá veita þeir manni þá þjónustu sem að maður á rétt á og þar breytir engu hvaða titill maður hefur. Ég ætla ekki að detta niður í það að fara að þræta það hver mesti öryrkinn hér inni eða hefur verið það lengst. Það skiptir einfaldlega engu máli. Þetta ekki keppni í því hver það sem hefur lifað við einhver kjör í hvað lengstan tíma, heldur snýst þetta hér það að við erum að forgangsraða fjármunum inn í samfélagið og það mikilvægt að fólk með alls konar þekkingu og alls konar reynslu komi að málum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, það ánægjulegt að við skulum hafa, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvari, ánægjulegt við skulum hafa svona skemmtilega alþingismenn hérna sem heyja og húrra og hlæja og skella hér allt í kring. Svakalega mikið þroskastig. Þetta næstu því eins og upplifði mig í gær þegar ég hélt ræðuna hér og talaði fátækt. En það breytir ekki þeirri staðreynd að ég kynni mig aldrei sem alþingismann. Það sennilega nóg að heita Inga Sæland svo eina á allri jörðinni. Þannig að ég venjulega kynni mig svoleiðis, svo að það sé sagt. En hvort að það sé keppni í heppni það hvor okkar meiri öryrki, það var ekki það sem ég var að tala um. Það var ekki það sem ég var að meina. Hv. þingmaður snýr út úr því sem ég var að segja og ég býst við hún hafi algjörlega skilið mig. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir hennar ræðu og innlegg í þessa umræðu og hv. þingmaður situr í hv. fjárlaganefnd og kom hér aðeins inn á störf nefndarinnar. Nú þetta 3. fjárlögin sem þessi nefnd að taka hér til umræðu og umfjöllunar og þar á milli hefur þessi sama nefnd farið í gegnum ríkisfjármálastefnu í tvígang og ríkisfjármálaáætlun og allt hvað liggur til grundvallar og sinnt sínu hlutverki sem auðvitað mikilvægt í öllu aðhaldi ríkisfjármála og eftirliti með ríkisfjármunum sem hv. þingmaður kom hér inn á. Ég vil bara segja það því að hv. þingmaður kom hér inn á þessi störf og tilgreindi hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson að ég get alveg staðfesta að stendur sig afar vel. En ég vil segja það hv. fjárlaganefnd að hún í heild sinni sinnir auðvitað þessu mjög mikilvæga hlutverki og hefur lagt sig fram það og þennan tíma sem ég hef setið í nefndinni bæði fjölþætt þekking, mikil reynsla og ég get alveg hrósað allri nefndinni og öllum hv. þingmönnum sem eiga sæti í nefndinni fyrir afar gott vinnuframlag í nefndinni. Ég held að allir nefndarmenn séu mjög meðvitaðir sitt hlutverk. Hv. þingmaður kom hér inn á og hefur ítrekað bent á það hvað það mikilvægt fyrir bætt kjör landsmanna að vextir lækki í landinu og meginvextir Seðlabankans hafa aldrei verið lægri. Og nú vil ég spyrja hv. þingmann hverju í raun og veru ástæðuna og forsendur þess að vextir eru að lækka hér í landinu sem að hv. þingmaður svo ánægður með eins og við eigum öll að vera, að sjálfsögðu. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir andsvarið. Ég tek bara undir hvert orð. Ég náttúrulega afskaplega stolt á allri fjárlaganefndinni og ekki síst skörulegri stjórnun formannsins. En ég gat bara ekki stillt mig að taka sérstaklega út fyrir sviga hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson af því að hann einstaklega, eins og formaður veit, einstaklega kappsamur. En hvað lýtur að vaxtalækkun sem að ég tel að sé einhver okkar mesta kjarabót og þá náttúrulega eru ýmsir þættir sem að spila þar inn í og sérstaklega eins og nú hefur komið fram og hv. þingmaður Willum Þór tiltók sjálfur í sinni ræðu áðan og hæstv. fjármálaráðherra kynnti okkur sérstaklega þegar hann kynnti fyrir okkur fjárlagafrumvarpið á sínum tíma
að það þetta samspil sem núna á milli peningastefnunnar og í rauninni ríkisbúskapsins, hvernig í rauninni þetta farið að harmóna betur saman, sem þýðir það að forsendur, ekki síst fyrir það gæti hugsanlega verið að forsendur jafnvel lengra séð væru akkúrat til þess að lækka vexti og það finnst mér algjörlega frábært. Nú, svo við tölum ekki lífskjarasamningana og þann stöðugleika sem við höfum náð, lág verðbólga, það í rauninni umgjörðin öll í þá átt akkúrat núna og það var ekki farið fram í neinu offossi í sambandi við kjaramálin í vor eins og við vitum öll, heldur var meira kallað eftir þá kannski þessum breytingum eins og að við reyndum að koma til móts við fólki í landinu og fyrirtækin með lækkun vaxta og það akkúrat nákvæmlega það sem að við erum að sjá og ég vona svo sannarlega að gangi eftir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég gat auðvitað ekki stillt mig sem svona gamall þjálfari að fyrsta hv. þingmaður gaf færi á því og fór að nefna staka nefndarmenn í hv. fjárlaganefnd og frammistöðu þeirra að tala liðsheildina og svona skerpa á þessu hlutverki sem við höfum og hrósa liðinu. En ég get tekið undir hvert orð varðandi vaxtalækkun og forsendur vaxtalækkunar og það auðvitað oft í þessari orrahríð hér og umræðu fjárlög og við eigum auðvitað að takast á ólík sjónarmið að draga líka fram það sem mikilsvert sérstaklega þegar kemur að hagstjórn, að þetta vísbendingar að ábyrg ríkisfjármálastefna og ábyrgir kjarasamningar að gefa svona til kynna í fyrsta sinn að þetta hefur lengi verið gagnrýnt að þetta skort á þessu samspili, að það sé að vinna saman og sé þá í færum að leggjast á sveif gegn niðursveiflunni þannig að við náum okkur hratt og hraðar þá heldur en ella út úr því. Þannig að ég get tekið undir hvert orð og við höfum auðvitað fagnað því þegar að svona hlutir gerast og vonandi í framhaldinu og þá náum við enn betri tökum á hagstjórn að þessu leyti. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Í rauninni fól það ekki í sér neina sérstaka spurningu. Ég þakka bara fyrir hvað við erum í rauninni samstíga sem liðsheild í fjármálanefndinni og það okkur bara, ærin verkefni sem við höfum hér fyrir höndum og ég hlakka bara til að takast á við þau, krefjandi og mikil verkefni og skipta okkur öll miklu máli. Þannig að ég segi bara áfram fjárlaganefnd, við skulum bara halda áfram að standa okkur hér eftir sem hingað til. Þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, við ræðum hér fjárlagafrumvarp fyrir árið 2020 og í upphafi máls auðvitað rétt að taka fram, þó að gagnrýni geti oft verið mikil og óvægin hér í þessum sal, að auðvitað hér margt mjög vel gert og margt sem við getum öll verið sammála mikilvægi þess að forgangsraða hér í þágu bættrar menntunar, aukinnar áherslu á velferðarmál og heilbrigðismál og mörg af þeim verkefnum sem hér lagður grunnur að vafalítið nokkuð sem að þverpólitísk samstaða í þessum sal. Ég vil hins vegar gera 3 atriði að umræðuefni hér í máli mínu sem ég held að við þurfum að gæta sérstaklega í þessu, því að það skiptir auðvitað mjög miklu máli að við reisum áformum okkar á áætlanir á raunhæfum forsendum og þá vil ég einmitt ræða sérstaklega efnahagslegar forsendur þessa fjárlagafrumvarps. Ég vil ræða líka þann skort sem á opinberri fjárfestingu sem kemur mjög skýrt fram í þessu frumvarpi og orðið viðvarandi og langvinnt vandamál í opinberum fjármálum og síðast en ekki síst þann algjöra skort sem á skýrum markmiðum með útgjaldaaukningu þeirri sem að hér stefnt að og raunar hversu lítið við leggjum mat á nýtingu fjármuna í ríkisrekstri frá ári til árs. Ef við horfum aðeins fyrst á efnahagslegu forsendurnar, það gert ráð fyrir tæplega 3% hagvexti í þjóðhagsspá Hagstofunnar
sem ein sú bjartsýnasta sem við höfum til viðmiðunar. Og mér þykir ríkisstjórnin nálgast þetta viðfangsefni þannig að henni sé nauðugur einn kostur að nota þjóðhagsspá Hagstofunnar til viðmiðunar, alveg sama hvað aðrir sérfræðingar á markaði segir. Og það einfaldlega ekki rétt. Það segir bara skýrt í lögum opinber fjármál að það skuli horfa til opinberra þjóðhagsspáa. Það eru fleiri en ein, meðal annars finnur Seðlabankinn sína hagspá, hún ekki jafn bjartsýn og hagspá Hagstofunnar, og annarra sérfróða aðila, svo sem greiningardeilda bankanna sem dæmi mætti taka. Og það auðvitað vekur upp þá spurningu, hvers vegna hengir ríkisstjórnin sig aftur og aftur í bjartsýnustu spána? Þegar þetta búið að vera viðvarandi vandamál, við tókum þessa umræðu þegar við ræddum hér forsendur fjármálaáætlunar ríkisstjórnarinnar í fyrsta skipti, þar sem að ítrekað var talað það að hálfu fjölda sérfróðra aðila að forsendur væru allt of bjartsýnar. Við tókum þessa umræðu aftur í fjárlagaumræðunni hér fyrir ári síðan. Við tókum þessa umræðu aftur þegar við þurftum að taka fjármálaáætlun og fjármálastefnu upp frá grunni hér fyrr á þessu ári. Og í öllum tilfellum hefur þessi gagnrýni reynst fyllilega réttmæt. Það unnið út frá allt of bjartsýnum forsendum. Það unnið út frá vonum hagþróun sem aldrei hefur gengið eftir í hinu sveiflukennda íslenska hagkerfi. Og ef við horfum bara á merki núna, þegar við spáum hér, eða Hagstofan spáir hér tæplega 3% hagvexti á næsta ári, að þá meðal annars verið að horfa í verulega aukningu á fjárfestingu sem að hvergi sér merki í hagkerfinu í dag. Það þvert á móti að kólna og það engin ástæða til þess að draga upp of dökka mynd. Hagkerfið stendur alveg ágætlega. Þetta ekki einhver kreppa eða eitthvert hrunástand sem við erum að fara í gegnum. Þetta bara spurningin það að sýna hæfilega varfærni þannig að tekjur ríkissjóðs standi undir því útgjaldastigi sem verið að stilla hér af þessari ríkisstjórn. Við sjáum samdráttinn sem eiga sér stað í byggingariðnaði. Fréttir frá samtökum iðnaðarins í morgun, þar sem verið að telja umtalsvert færri grunna sem verið að byrja á, heldur en frá því vor eða fyrir ári síðan. Við sjáum þessar sömu tölur þegar við horfum á kranavísutölu vinnueftirlitsins eða þegar við horfum á sementsölu. Það einfaldlega ekki ástæða til þess að ætla að hagspá Hagstofunnar gangi eftir hvað varðar fjárfestingu í íbúðarhúsnæði, að það verði vöxtur á næsta ári upp á 10% og að fjárfesting í íbúðarhúsnæði verði fjórðungur af allri fjárfestingu eða fjármunamyndun í hagkerfinu. Þannig að það eitt og sér gefur tilefni strax til þess að gæta varkárni í þessum efnum. Þetta auðvitað verðum við að hafa í huga, ekki hvað síst þegar kemur að þeirri staðreynd sem annar punkturinn sem ég myndi vilja gera hér að sérstöku umræðuefni, sem lágt fjárfestingarstig hins opinbera. Það búið að vera allar götur frá hruni viðbragð allra ríkisstjórna til þess að reyna að forgangsraða í málaflokkana að skera niður eða skera við nögl opinbera fjárfestingar. Og það einfaldlega svo að þegar við horfum á langtíma meðaltal fjárfestinga hér á landi, að þá vantar á undanförnum 10 árum eða svo nærri 400 milljarða inn í innviðafjárfestingarnar til þess að við stöndum undir þessu meðaltali. Og þetta raunar mjög sambærileg tala og samtök iðnaðarins birtu hér fyrir ári síðan eða svo að væri mat þeirra á fjárfestingarsvelti innviða hér á landi. Hvort sem verður horft til flugvalla, hvort verður horft til dreifikerfis í raforku, verður horft til vegakerfisins ekki hvað síst, að hér vantaði nærri 400 milljarða á. Það gríðarleg tala þegar við erum að horfa að ríkisstjórnin áformar að auka fjárfestingar 10 milljarða, þannig að það séu áfram undir langtíma meðaltali. Það dugar ekki einu sinni til að byrja að vinna á þessum halla. Það þyrfti að auka hér fjárfestingar hins opinbera að minnstakosti 30 til 50 milljarða á næstu 2 til 3 árum. Og ég spyr ef ekki nú, hvenær þá? Það slaki í hagkerfinu, það þörf fyrir þessu örvun. Það ekkert vandamál að ríkissjóður sé rekinn með litlum sem engum afgangi eða jafnvel halla við þessar kringumstæður. En það mikið atriði að sá halli sé þá rétt samsettur, að við séum að forgangsraða í fjárfestingu, í skammtíma átaksverkefni, en ekki að belgja út ríkisreksturinn þannig að við stöndum ekki undir útgjöldum ríkissjóðs í eðlilegu árferði.
Það má ekkert gleyma því í þessu samhengi. Þessi ríkisstjórn tók við búi þar sem við vorum í mikilli þenslu, sem var mikil tekjuinnspýting fyrir ríkissjóð og það er óábyrgt að byggja útgjaldaáform til langs tíma á slíkri froðu eins og hún var kölluð á hrunárunum. Ég vil ekki nota það orð hér, en við þekkjum það bara mjög vel í þessu sveiflukennda hagkerfi hvernig það skilar ríkissjóði alveg gríðarlega miklum tekjum í þenslunni. Það verður ekki, á þeirri þenslu verða ekki áætlanir til margra ára byggðar og það er að koma á daginn eins og varað við svo ítarlega. Þannig að hér þarf augljóslega að stokka upp þetta fjárlagafrumvarp og forgangsraða því betur í átt til aukinna fjárfestinga. Mér finnst það óásættanlegt að ríkisstjórn sem talar það að hún sé að lækka skatta boði á sama tíma að eina leiðin til þess að standa undir eðlilegu fjárfestingarstigi í hagkerfinu sé að rukka notendur líkt og í vegakerfinu veggjöld. Það heitir skattahækkun. Þá er ekki verið að lækka skatta, það er verið að hækka skatta. Þetta er það sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur ítrekað haldið fram í umræðum opinber fjármál. Hér verðum við að gera bragarbót á. Þriðja og síðasta atriði sem ég vil nefna hérna er skortur á markmiðum. Þessi ríkisstjórn hefur frá upphafi talað stórsókn á öllum sviðum hins opinbera rekstrar. Og talað fjálglega, hvort heldur sem eru ráðherrar Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna eða Framsóknar, þá gríðarlegu útgjaldaaukningu sem stefnt sé að í hverjum einasta málaflokki. Útgjaldaaukning hins vegar ekki markmið í sjálfu sér. Og það er hvergi að sjá í þessu fjárlagafrumvarpi, í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar, né fyrir fjárlagafrumvörpum, nein mælanleg markmið hverju þessi mikla útgjaldaaukning eigi að skila. Við höfum aukið útgjöld til heilbrigðismála nærri 50 milljarða á 3 árum. Við erum ennþá að glíma við sambærilega biðlista við vorum að glíma við áður. Við erum ennþá að glíma við sömu fréttir af sumarlokunum og svo mætti áfram telja. Við erum með hallarekstur á Landspítalanum við þessar kringumstæður. Og ég spyr, hvar er árangurinn og að hverju var stefnt með útgjaldaaukningunni? Því að það hlýtur að vera markmiðið sem við göngum út frá til að byrja með, bætt þjónusta í heilbrigðiskerfinu. Ekki að útgjöld til heilbrigðismála séu 11% af landsframleiðslu eins og hefur verið eiginlega eina markmiðið sem þessi ríkisstjórn hefur sett fram í þessum efnum. Það er þjónustan sem skiptir máli og hana má líka oft veita með hagkvæmari hætti. Leita leiða til þess að veita hana með hagkvæmari hætti en ekki bara ausa fjármagni á vandamál. Því við þurfum að geta staðið undir heilbrigðiskerfinu okkar til langstíma og við vitum það, samhliða öldrun þjóðarinnar, að kostnaður þess mun aukast verulega, að þjónustuþörfin mun aukast verulega. Og þess vegna verðum við alltaf að gæta aðhalds. Sama á auðvitað við í menntakerfinu og víðar. Það er árangurinn sem skiptir öllu máli. Markmiðið tilkostnaðinn getur ekki verið sjálfstætt markmið út af fyrir sig. Ég vona að við náum umræðu opinber fjármála á það stig að við ræðum meira meginmarkmið þeirrar útgjaldaaukningar eða þeirra breytinga sem aðeins stefnt frá ári til árs í þjónustumarkmiðunum en ekki kostnaðarmarkmiðunum. Og ekki þó hvað síst, að við höfum einhverja mælikvarða á hverju eru þeir fjármunir sem við erum að vinna með í opinberum rekstri, hvaða árangri eru þeir að skila frá ári til árs. Er sá árangur betri en á síðasta ári? Er að fá meira fyrir krónuna í ár heldur í fyrra? Það skiptir gríðarlega miklu máli ráðdeild í opinberum rekstri. Þá veitir fyrsta andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Þú kemur bara næstur. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Willumssyni fyrir hér greinargóða ræðu og sem hann skipti í hv. þingmaður hér í 3 þætti. Ég ætla að í fyrra andsvari að koma inn á þessa áætlun á raunhæfum forsendum. Nú það svo, já, frumvarpið tekur mið af spá Hagstofunnar sem eins og kemur fram í greinargerð með frumvarpinu, bjartsýnasta spá. Þá vil ég aðeins fara tilbaka þegar við í hv. fjárlaganefnd og hv. þingmaður með okkur í þeirri vinnu ræddum hér í endurskoðun stefnu óvissusvigrúm. Og þá fengum við aðra spáaðila til þess að koma fyrir nefndina og fara yfir sínar spár og við tókum vissulega tillit til þeirra spár.
þegar við endum með óvissusvigrúm í 0,8 af vergri landsframleiðslu. Þannig að við höfum svigrúm til að mæta, eins og hv. þingmaður veit. Ef mér rekur rétt minni þá vildi Viðreisn hér auka þetta óvissusvigrúm og það kann að vera að það fari hér á verri veg. Það er rætt í greinargerð með frumvarpinu, bæði alþjóðlega óvissa í viðskiptalöndum okkar og svo fór hv. þingmaður ágætlega hér inn á svona sterkari vísbendingar sem við höfum alltaf að lesa í, eins og í byggingariðnaði og fleira. Þá velti ég fyrir mér að við hefðum mögulega gengið lengra svona til að mæta kannski svörtustu spám sem gengu, ef ég man rétt, í spáði 1,9% samdrætti. Þá velti ég fyrir mér hvaða ákvarðanir slíkt kynni að hafa til dæmis á talandi samspil ríkisfjármálastefnu og peningastefnu á vaxtaákvarðanir peningastefnunefndar Seðlabankans. Nú svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Margir áhugaverðir punktar þarna og kannski einmitt bara best að byrja á áhrifunum á peningastefnu. Það er auðvitað augljóst að vextir að lækka svona ört núna, ekki út af einhverjum frábærum árangri í efnahagsstjórninni, heldur einmitt að því að hagkerfið er að kólna. Seðlabankinn er að bregðast við kólnandi hagkerfi, ekki af því að hann sé að klappa ríkisstjórninni lofi lófa fyrir að hafa staðið sig svona frábærlega í hagstjórninni. En vissulega er bent á að kjarasamningar hafi skipt máli, að hóflegir kjarasamningar hafi skipt máli að draga úr verðbólguvæntingum. Við þessar kringumstæður er hins vegar ekkert vandamál að auka sérlega í opinberar fjárfestingar. Það er svigrúm til þess að örva hagkerfið, nákvæmlega af sömu ástæðu og Seðlabanki er að lækka vexti. Það er einfaldlega að myndast slaki í hagkerfinu og þar geta ríkisfjármálin komið inn í, og þá skiptir svo miklu máli að beina því að þunga í fjárfestinguna en ekki bara í viðvarandi ríkisútgjöld. Ekki belgjuð báknið, heldur tímabundið fjárfestingarátak. Og það er margs konar tækifæri sem ég hefði ekki séð neitt því til fyrirstöðu, og það er rétt að Viðreisn vildi jafnvel hafa þetta óvissusvigrúm enn meira. Ég hef ekki séð því til fyrirstöðu að við værum að stefna að því beinlínis að reka ríkissjóð við þessar kringumstæður með halla, 0,5–1% halla 1 til 2 ár. Það er ekki vandamál ef að þeim fjármunum er beint í réttan farveg, þar sem fyrst og fremst í átak í fjárfestingum. Að sama skapi má gagnrýna það auðvitað í þessu fjárlagafrumvarpi, hvað ætlum við að setja lengi á þeim hundruðum milljarða sem bundnir eru í eigin fé bankakerfisins, hundruðum milljarða sem ríkið getur beint í mikilvægar innviðafjárfestingar einmitt á þessum tíma. Ég held að þetta sé tímapunkturinn sem við ættum að vera að byrja að losa það eignarhald til þess að breyta í raun og veru bönkum í brýr í stað þess að fara að skattleggja íbúa landsins meira til þess að geta ráðist í nauðsynlegar innviðafjárfestingar. Það er skynsamleg aðgerð og mjög í takt við þá forgangsröðun sem við í Viðreisn lögðum upp með í umræðum breytingar á fjármálastefnu og fjármálaáætlun hér í vor. Forseta láðist að geta þess að 3 hv. þingmenn eða 2 hv. þingmenn og hæstv. ráðherra hafði óskað eftir að veita andsvar, þannig að ræðutími er styttur í 1 mínútu í seinni umferð. Og veitir þá andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og hún greinir á þetta varðandi vaxtalækkunum. Ég held þvert á móti að það sé ekki bara fyrir ábyrga kjarasamninga með aðkomu ríkisstjórnarinnar og ábyrgum lífskjarasamningum, heldur einnig ábyrg ríkisfjármálastefna. Það sé algjört grundvallaratriði að þetta vinni saman og ég sé bara sterkar vísbendingar það. Og ég held að ef við göngum of langt þegar við að skoða aðhaldsstig ríkisfjármála að þá hafi það mikið að segja. Að opinberri fjárfestingu, ég tek undir með hv. þingmann, það er mikilvægt að horfa til þess hvert við setjum fjármunum og við erum að ná vopnum okkar, skulum við segja, í opinberri fjárfestingu. Það var kannski illu heilli þurftum við að fara í sársaukafullar aðgerðir á þessu sviði sem öðrum í kjölfarið á hruninu. En nú er það þannig að skellurinn, niðursveiflan er á framboðsliðina. Ef við horfum á þjóðhagsjöfnuna þá eru margar af þeim aðgerðum sem við sjáum hér kannski hafa áhrif á eftirspurnarhliðina, þannig að
og hv. þingmaður þekkir það að tilfærslukerfin, vægi þeirra er að aukast í heildarútgjöldum. Þannig að við erum alltaf í minni og minni færum. Þetta er eitthvað sem er verkefni inn í framtíðina fyrir okkur í fjárlaganefnd, í þinginu, ríkisstjórna, að horfa á þetta jafnvægi. Og svarar andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég held að við hv. þingmaður verður bara að vera ósammála ábyrgð ríkisfjármálanna. Stefna þessarar ríkisstjórnar hefur verið að eyða öllum þeim krónum sem hún hefur komist yfir. Ríkisfjármálin voru þensluhvetjandi og gagnrýnd fyrir það 2018, svo bara datt hagkerfið undan ríkisfjármálunum og skyndilega er í lagi að þau séu örvandi. Þannig að, og ég segi bara það er í góðu lagi á þessum tímapunkti að ríkisfjármálin séu einmitt örvandi, bara mikilvægt að því sé beint í þennan rétta farveg að örva fjárfestinguna. Ef ekki núna, hvenær þá? Við getum ekki endalaust búið við það að fjárfestingarstigið hér sé langt undir langtímameðaltali, langt undir þörf og síðan þegar að réttur úr kútnum þá verði eina ferðina, líkt og eftir síðasta hrun, ekki svigrúm til þess að auka fjárfestinguna. Hvenær ætlum við að fara að vinna á þessari fjárfestingaskuld, þessari innviðaskuld sem við stöndum? Það er orðið löngu tímabært og þetta væri rakinn tímapunktur til þess. Þess vegna hryggir það mig að sjá ekki meiri áherslu á fjárfestingar í þessum fjárlögum heldur en að raun ber vitni. Þá veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mig langar nú að byrja á því að segja að fullyrðingin að ríkisstjórnin hafi haft það sem sjálfstætt markmið að eyða hverri einustu krónu stenst auðvitað enga skoðun þegar að skoðaður er afgangur á ríkisfjármálum undanfarin ár og ef við skoðum nýjasta ríkisreikninginn sem kom út núna fyrir í sumar þá var ríkissjóður rekinn í fyrra með 84,4 milljarða afgangi. Þannig að þetta er ekki ríkissjóður sem hefur eytt hverja einustu krónu. Hins vegar vil ég taka undir margt sem að hv. þingmaður kemur inn á og gera athugasemdir við annað. Fyrsta lagi, Hagstofan er ekki alltaf með hagfelldustu hagspána. Það er ekki þannig. Það er miklu nær að segja að Hagstofan og Seðlabankinn séu mjög nálægt hvor öðrum og ef maður skoðar þær spár sem verið að vísa til í umræðunni hér að þá liggja þær á bilinu 1–2,5% það bil. Það er bilið sem við erum að tala um. Það mætti kannski segja að menn hefðu átt að skjóta einhvers staðar þarna í miðjuna en við höfum langt árabil miðað við Hagstofuna sem hefur legið mjög nálægt því sem Seðlabankinn er að segja og það er opinbert og það eru bara forsendur sem við gefum okkur. Þegar að sagt er að við séum með mjög óábyrga útgjaldastefnu að þá vaknar spurningin hvar birtist það? Hv. þingmaður hefur velt upp þeirri spurningu hér, hvar er árangurinn af því að auka útgjöldin? Og svarið við því er það sést í því að við höfum jú verið að auka fjárfestinguna sem kallað er eftir að við gerum. Við höfum líka náð að gera mjög mikla kjarabætur, til dæmis gegnum almannatryggingar. Það er gríðarlega fjárfrekt. Ætli það muni ekki einhvers staðar í kringum 70 milljörðum að raunvirði á ári hvað við höfum aukið útgjöld úr almannatryggingum borið saman við það þegar ég byrjaði í fjármálaráðuneytinu 2013. Það er að fara til öryrkja og ellilífeyrisþega. Við hljótum að mæla það sem einhvern árangur að ná að lyfta undir með kjörum þeirra sem minnst hafa milli handana. Nú síðan má segja að það eru margir aðrir útgjaldaliðir eins og lyf. Núna erum við að tala um þyrlukaup og margt fleira. Það er árangur í þessu og í seinna andsvari ætla ég að koma aðeins inn á tækifærin sem ég er sammála hv. þingmanni að liggja í því að losa fjárfestingu í fjármálafyrirtækjum. Þá veitir andsvar öðru sinni og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, við skulum svo sem ekki fara að eyða löngu tíma í að deila hér nákvæmni hagspá en við vitum eins og að þeim er hætt við að vanspá hagvexti í uppsveiflu og vanspá samdrætti í niðursveiflu. Það er, getum við sagt, svona bjögun sem við þekkjum bara mjög vel í þessum hagspám sem er meðal annars ein ástæðan fyrir því að þessi mikli afgangur varð á árinu 2018 í ríkisreikningi af því að hagvöxtur þess árs var á endanum mun meiri heldur en að menn hefðu gert ráð fyrir. Ríkisstjórninni tókst en ekki að eyða hver einustu krónu en enda stemdi að því að vera með mun minni afgang heldur en raunin var. En á sama skapi stefnir það að afkoman á þessu ári verði mun lakari heldur en áður stefnt.
einmitt af sömu ástæðu, þar sem við erum að sjá hvaða miklu áhrif þessar sveiflur í hagvexti hafa á afkomu ríkissjóðs, bæði á tekju- og gjaldahlið. Og það er auðvitað kannski kjarni míns máls, það þarf að sýna miklu meiri varfærni þegar við erum í kólnandi hagkerfi. Þá vitum við að okkur hættir frekar til þess að vera að ofspá hagvextinum heldur en hitt og þess vegna þarf að gæta enn betur að sér. Þannig að við lendum ekki aftur í því eins og á síðasta ári að í nóvember, eftir að við séum búið að hitta alla hagsmunaaðila og fara yfir með hvaða áform séu í gangi á útgjaldahliðinni, þurfum við síðan að skera allt saman niður af því það reynist ekki innistæða fyrir þeim lofunum sem að gefin voru. Þetta skiptir höfuðmáli. Varðandi árangursmælikvarðan, það er alveg rétt, til dæmis að útgjaldaaukning til eldri borgara og öryrkja er mjög mikil á tiltölulega stuttum tíma. Að stórum hluta skýrist að tvennum breytum varðandi eldri borgarana. Þeim breytingum sem gerðar voru á ellilífeyriskerfinu hér árið 2016 sem var mikil kjarabót fyrir ellilífeyrisþega, en hins vegar auðvitað að undirliggjandi er mikil fjölgun, þjóðin er að eldast. Og það er líka mikil og varasöm þróun á örorkulífeyrisþegum, hvað örorkulífeyrisþegum er að fjölga mikið, sem endurspeglar ekki árangur, heldur árangursleysi okkar í til dæmis starfsendurhæfingu, í leiðum til að stemma stigu við þessari þróun og leiðum til að hjálpa fólki til virkni að nýju sem að lendir í tímabundinni starfsorkumissi. Þá veitir andsvar öðru sinni, hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti, það er langt frá því að ég hafi viljað lenda í orðaskaki við hv. þingmann það að það bæri að fara vel með hverja krónu, að við þyrftum örugglega að gæta því að útgjaldavöxturinn er ekki of mikill á sviðum þar sem að árangur væri ekki að nást í samræmi við framlögin. Ég er mikill talsmaður þess að nú séu að renna upp þeir tímar að við þurfum að auka skilvirkni, hagkvæmni, leita leiða til þess að gera það til dæmis með nýrri tækni, meiri úttektum. Ég er mikill talsmaður þess að þingið sé betur í færum til þess að veita framkvæmdarvaldinu aðhald þessa þætti, að við styrkjum nefndasviðið til þess að sinna því og svo framvegis. Varðandi bankana þá er ég mjög sammála hv. þingmanni og ég er með nákvæmlega sömu sýn á það. Við eigum að losa þetta eignarhald og það mun opna tækifæri til þess að bæta enn frekar í innviðafjárfestingar og sú umræða er eftir. Það sem að mér finnst bara mikilvægt að halda til haga hérna varðandi hagspárnar og forsendurnar er að við erum alltaf að tala að við gerum hluti að gefnum tilteknum forsendum. En ef að forsendurnar breytast þá hljótum við að vera sammála að það leiðir þá til einhverja annarra niðurstöðu sem maður kemst ekki einhverja ákveðna leið ef maður lendir skyndilega í umferðaröngþveiti. En þá er það í sjálfu sér ekki vandamál maður sagðist ætla að koma að gefnum forsendum að það væri ekki umferðaröngþveiti. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það gleður mig að ég og hæstv. fjármálaráðherra séum þá sammála það að það þurfi að fara vel með opinbert fé. Hefur nefnilega óað dálítið við málgleði Sjálfstæðismanna í útgjaldaaukningunni í tíð þessarar ríkisstjórnar, en vonandi hillir undir endan á því. Það helgast ekki að neitt mannvonsku að við í Viðreisn viljum ekki sinna vel þessum mikilvægu málaflokkum sem undir liggja. Það er bara svo mikilvægt að við séum alltaf að gæta okkar í aðhaldi í ríkisrekstri til þess að við missum ekki tökin á ríkisfjármálunum eins og ég fullyrði að núverandi ríkisstjórn sé að gera. Útgjaldavöxturinn er einfaldlega kominn úr böndunum og við sjáum að í afkomuspá þessa árs að hallinn verður langt umfram það sem hafa stefnt. Og það kannski er kjarnimáls þegar við tölum þetta óvissusvigrúm sem er í þessu fjárlagafrumvarpi og þá fyrir yfirstandandi ár. Það er óvissusvigrúm. Það er ekki svigrúm til þess að mæta þróun sem við getum séð fyrir. Og þessa þróun fyrir næsta ár getum við einfaldlega séð fyrir. Við getum ekki gengið út frá því fyrirfram að fara af stað með allt of bjartsýnar áætlanir og ætla svo bara að nota óvissusvigrúmið til þess að mæta því sem við máttum alveg vita eða munum væntanlega vita hér í nóvember þegar að ný hagspá kemur. Það er ekki til þess sem þetta óvissusvigrúm var sett upp. Og að lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég er að spá í að nota þetta andsvar ekki til þess að tala mikið meira hagspár og hvernig með þær sé farið og hverju eigi að byggja á annað en að segja það að það eru þetta Hagstofunni að gera hagspár en kannski ekki
hlutverk okkar hér á Alþingi að vinna þær, þó svo auðvitað getum við haft skoðun á þeim hagspám sem að gefnar eru út og unnið með þær þannig. En mig langar að spyrja hv. þingmann vegna þess að hann telur fjárfestingu hafa hér verið of litla og allt í lagi, gott og vel. En það sem mig langar þá að spyrja það er kannski bara beðin að vera pínkulítið meira konkrét. Hvar telur hv. þingmaður að fjárfestingin ætti að vera meiri? Og svo hins vegar vegna þess að hann talar það að bæta ekki í báknið, hvort að honum finnist einhvers staðar vera of aukið þegar kemur að heilbrigðiskerfinu, að skólanum, að því sem við erum að setja inn í umhverfismálin, vegna þess að ég tel skipta máli að tala bara pínkulítið meira konkrét það, hvað það sem að hv. þingmaður myndi vilja sjá meira í og hvað það þá sem að hann telur miðað við þær krónur sem við höfum til skiptanna að mætti setja eitthvað minna í eða hvort það ætti að gefa einhvern veginn allt öðruvísi. Þá svarar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og fyrir að draga út úr þessari umræðu hagspárnar. En þetta mjög góð spurning. Einhvers staðar of lítið gert? Ef við byrjum á fjárfestingunni, alveg klárlega. Við sjáum það bara hér á götum Reykjavíkurborgar og höfuðborgarsvæðisins í því umferðaröngþveiti og þeim mikilvægu fjárfestingum sem setið hafa á hakanum í gatnakerfinu hér á suðvesturhorninu í áratug. Gatnakerfið hér hefur verið fjársvelt og við talum mikilvægar fjárfestingar eins og að ljúka tvöföldun á Reykjanesbrautinni, ljúka tvöföldun á Suðurlandsvegi, ný brú á Ölfusá og svo framvegis sem nú boðað að við þurfum að greiða fyrir sérstaklega með veggjöldum. Þetta hefur allt saman verið svelt á tímapunkti í hagkerfinu sem að mjög gott hefði verið að geta ráðist í slíkar framkvæmdir. Til dæmis strax eftir hrun og til dæmis núna þegar við erum að sjá þennan slaka. Við sjáum þetta auðvitað bara á vegakerfinu allt land, ástandi bara malbeks slitlaga, hversu margar einbreiðar brýr eru hér ennþá og einfaldlega að fjárfesting okkar í vegakerfinu hefur engan veginn haldið í við þá miklu aukningu sem hefur orðið á umferð samhliða þessari sprengju sem hefur orðið í ferðamennina. Við höfum þegið tekjurnar af ferðaþjónustunni en við höfum ekki fjárfest í innviðunum okkar til þess að mæta þessum sömu ferðamönnum. Það mjög skýrt merki þetta fjársvelti. Við sjáum það líka í skorti á uppbyggingu hjúkrunarrýma. Við höfum aftur og aftur verið að slá á frest áformum uppbyggingu hjúkrunarrýma. Nú síðast bara í fjárlagaumræðunni hér fyrir ári síðan tæpu var verkefnum þar slegið á frest og dregið úr. Og við sjáum einfaldlega að við erum að lenda í miklum vandræðum þar. Þannig að þarna getum við gert víða mun betur. Hvað varðar rekstur eins og heilbrigðiskerfisins, ég vil og Viðreisn vill auka þá þjónustu sem og bæta þá þjónustu sem við erum að veita í heilbrigðiskerfinu, en við viljum líka leið benda á að það þurfa að vera þá skýr árangursmiðuð markmið en ekki bara útgjaldamarkmið. Það að láta reka á reiðanum í rekstri ekki árangursrík stjórnunaraðferð. Og það bara reynsla í stjórnun alls staðar, hvort sem í opinberum rekstri eða einkarekstri, að oft og alltaf nánast hægt að finna leiðir til þess að veita þjónustu betur en leið með skilvirkari hætti. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svörin og mér finnst þetta gaman því að við erum að tala svolítið konkrét pólitík hérna. Ég vil taka það fram að það verið að gera ýmsa hluti í vegamálunum en það liggur alveg fyrir að það þarf að gera enn meira þar og mig langar af því að öll þessi mál, þetta voru brýn mál sem hv. þingmaður nefndi en þetta eru líka samt mál sem að spila inn í að sumu leyti kannski sér í lagi umferðarlausnirnar hér á höfuðborgarsvæðinu inn í loftslagsmarkmiðin og ég veit að 1 mínúta ekki langur tími en mig langar að biðja hv. þingmann aðeins að færa sig inn á það hvernig hægt að láta fjárfestingamarkmiðið að hans mati rýma inn í loftslagsmarkmiðin okkar
Og svo vegna þess að hv. þingmaður nefndi fjárfestingar í hjúkrunarheimilum, þá langar mér að taka það fram að það eru auðvitað peningar í þessu fjárlagafrumvarpi sem að fara í uppbyggingu á hjúkrunarheimilum og það tel ég vera mjög mikilvægt. Og svo er andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið síðar sinni. Varðandi hvernig fjárfestingamarkmið eins og til dæmis hér á höfuðborgarsvæðinu ríma við loftslagsmarkmiðin, hið augljósasta markmiðið borgarlínu, sem ein mikilvægasta fjárfestingin sem við þurfum að ráðast í hér á suðvesturhorninu. Og það fagnaðarefni að sjá að það horfir loks til lands með samkomulag milli ríkis og sveitarfélaga og ég vona að það tækist að hraða þeim markmiðum enn frekar. Að setja aukinn metnað í orkuskipti, í nauðsynlega innviðafjárfestingu, ekki hvað síst að horfa til bæði hleðslustöðvar til þungaflutninga og umhverfisvænni orkugjafa hvað það varðar. Hér þurfum við virkilega að bretta upp ermar, þegar staðreyndin auðvitað sú, við erum ekki að ná markmiðum okkar í loftslagsmálum og losun jókst á síðasta ári og það ekkert sem að hillir undir í þeim efnum að við munum ná að óbreyttu markmiðum okkar árið 2030 og það verður með ærnum tilkostnaði fyrir ríkissjóð ef okkur tekst ekki að bæta úr. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, við ræðum hér fjárlagafrumvarp fyrir árið 2020 og mig langar kannski í ljósi þeirra umræðu sem hefur verið hérna kannski síðustu klukkutímana og þeirra áherslu sem hafa verið lagðar hérna undanfarið að reyna að átta mig kannski svolítið á aftur eða draga aftur upp þessa stóru mynd sem mér finnst þegar að horfa á þetta fjárlagafrumvarp í. Fjárlagafrumvarpið endurspeglar markmið ríkisstjórnarinnar að vinna gegn skammvinni niðursveiflu í hagkerfinu í kjölfar samdráttar í ferðamennsku og loðnubresti. Það gert án þess að hverfa frá áformum uppbyggingu innviða og grunnþjónustu ríkisins. Þetta gert með því að slaka á í ríkisfjármálum og það dregið úr áður fyrirhuguðum afgangi og rekstri ríkissjóðs. Það verður gert í vonum að hagkerfið leiti jafnvægis og nýtt hagvaxtarskeið sé handa við hornið og leiðarljós þessara hagstjórnar að stuðla að stöðugleika og bættum lífskjörum. Það hlutverk fjárlagafrumvarpsins í ríkisfjármálum að sinna hlutverki sínu að dempa hagsveifluna með lægri skatttekjum, verulegri hækkun framlaga til atvinnuleysisbóta og auknum innviðaframkvæmdum. Í fjárlagafrumvarpinu er lagt upp með að sveigjanleiki gengi íslensku krónunnar sem undanförnu endurspeglað undirliggjandi hagþróun og lækkandi vexti Seðlabankans leggist einnig á sömu sveif og meginvextir bankans hafa aldrei verið lægri. Þá hafa aðilar vinnumarkaðarins lagt sitt af mörkum til varnar efnahagslegum stöðugleika með nýlegum kjarasamningum sín á milli. Fjárlagagerðin markast af því að ytri staða þjóðarbúsins hefur sjaldan eða aldrei verið betri. Afgangur hefur verið á viðskiptum við útlönd samfellt frá árinu 2009 og hrein erlend staða var jákvæð sem nam 10% af landsframleiðslu við árslok 2018 og verður mun meiri við fyrsta ársfjórðung eða við uppgjör ársins 2019. Þetta einstök staða og skuldir ríkissjóðs hafa helmingast frá árinu 2012. Önnur birtingarmynd þessa aukinn sparnaður heimila og fyrirtækja og lægri skuldastaða þeirra þar sem aukinn viðnámsþróttur vegna slaka í efnahagslífinu. Við þessar aðstæður það veruleikinn að ríkisfjármálin hafa veitt stuðning við heildareftirspurn samhliða því að svigrúmið gefið innan peningamálastefnunnar til að lækka vexti á réttum tímapunkti í hagsveiflunni. Aukin tiltrú á tökum stjórnvalda á hagstjórninni hefur að sama skapi endurspeglast í góðu lánshæfismati ríkissjóðs og þeim greiningum og rökstuðningi sem þar býr nú að baki. Sú tiltrú hefur margvíslega þýðingu og ekki síst fjárhagslega ríkissjóði hafa aldrei áður borist jafngóð kjör á skuldabréfamörkum en þessar myndir hvort sem í íslenskum krónum eða öðrum myndum. Svigrúm ríkissjóðs til þess að bregðast við hægari gangi í hagþróuninni má þakka ýmsum þáttum. Öguð fjármálastjórn eitt og einnig stöðugleika framlög vegna losunar fjármagnshafta og þá hafa aðrar óreglulega tekjur á borð við arðgreiðslur verið nýttar til þess að lækka skuldir ríkis verulega. Mikilvægt að við drögum þetta fram hér á þessum tímapunkti í umræðunum fjárlög fyrir næsta ár til þess að átta okkur á því að við erum að láta fjárlagafrumvarpið vinna sem þetta
sveiflujafnandi tæki sem við höfum tök á að gera og það getum við gert vegna þess að við höfum einfaldlega haldið skynsamlega á fjármálum undanfarnum árum og við erum í færum til þess að geta þetta og við erum að gera það. Mig langar, virðulegi forseti, að ræða gjörbreytta stöðu fjárlagafrumvarps. Ég vil segja að við höfum núna loksins lokað hringnum í beitingu laga opinber fjármál. Fjárlagafrumvarpið er ekki lengur þetta þungamiðjuplagg sem það var til skamms tíma þar sem að hulunni var endanlega að lyfta því við setningu Alþingis á hausti sem að þá var mun seinni nú og fjárlagafrumvarpið er núna afurð eða úrvinnsla á samþykkti fjármálaáætlun sem rædd er að vori. Því er ekki lengur nein jafn stór tímamót að ræða þegar fjárlagafrumvarpið er lagt fram sem að oftast var á þeim tíma sem að ég var að vísa til áðan, heldur nánari útfærsla og vel undirbyggðri stefnu. Ég vil leyfa mér að segja, virðulegi forseti, að hvorki er tilefni til né ástæða til þess að þingið fari fyrirferðarmikla fjárlagaumræðu eða umræðu fjárlög eins og hefur verið undanfarnum árum. Við erum að taka þá stóru umræðu núna að vori við framlagningu fjármálaáætlunar og úrvinnslu á henni. Ég held að það sé ákaflega mikilvægt að við horfum til þess núna þegar við höfum svona þróað áfram þetta vinnulag. Við erum að komast í þá stöðu að loka þessu vinnuferli okkar sem höfum stefnt að í mjög langan tíma. Þá umræðu sem hefur farið fram hér í dag nauðsyn þess að auka innviðafjárfestingar má alveg taka undir það. Það hefur nú hins vegar ekki verið til skamms tíma, kannski sérstök ástæða til þess í öllu þeirri uppsveiflu sem hefur verið á þessu lengsta hagvaxtarskeiði sem hefur verið í hingað til. Með nokkuð dramatískum og snöggum hætti dró hér úr hagvexti. Það er loðnubrestur, það er áfall í ferðaþjónustu. Ég vil hins vegar segja, og hefur greinilega og glögglega komið fram í vinnu fjárlaganefndar á undanförnum vikum og mánuðum, að það sem við vorum að fást við hagspár í vinnu við fjármálaáætlun á liðnu vori og hvernig síðan hefur þær hagspár hafa raungerst og hvernig veruleikinn hefur birst okkur frá þeim tíma, að ýmislegt hefur nú fallið með okkur en ekki á móti okkur í þeim efnum. Og ég er alls ekki svartsýnn á að samdrátturinn og kreppan verði þau djúp sem við vorum kannski að óttast á þessum tíma í vinnu við fjármálaáætlun í vor. Og ég vona að það muni standast. Það eru við þessar aðstæður sem að okkur ber líka að horfa, að við séum þá allavega ekki að bregðast við með þeim hætti að kippum á okkur hendinni. Það er þess vegna sem að opinber fjárfesting núna er aukin verulega. Það er þess vegna sem að núna í fjárlagafrumvarpinu birt áform 75 til 76 milljarða opinbera fjárfestingu sem eru 3,8% af vergri landsframleiðslu og hefur ekki verið jafn mikil í mjög langan tíma. Það má hins vegar alveg deila það hvort það sé nóg gert í þeim efnum. Og ég get alveg verið í því liði þar sem ég vil sjá hraðari fjárfestingu í vegum og öðrum innviðum. Ég get alveg tekið undir það. En við erum að gera þetta af styrkleika en ekki veikleika. Við erum að gera það vegna þess að við höfum undirbúið ríkissjóðinn undir þessa stöðu. Við erum ekki í skuldsettri fjárfestingu núna eins og stundum var hér fyrir árum. Við erum að gera þetta vegna þess að við höfum skilað afgangi og við höfum haldið utanum ríkisfjármálin með mjög ábyrgum hætti. Við höfum rekið ríkissjóð með ágætum afgangi undanförnum árum og ég vísa í framlagðan ríkisreikning fyrir árið 2018 sem að sýnir ágæta og mjög góð útkomu. Ég ætla meira að segja að leyfa mér, virðulegi forseti, að vísa í niðurstöðu fjárlaga 2017 sem að sett voru hérna við mikinn óróleika í íslenskum stjórnmálum sem að ég ætla ekki að rifja upp í löngu máli. En allt þetta segir okkur að við höfum náð mun traustari böndum og tryggari tökum á beitingu ríkisfjármála, fjárlagagerð og stýringu hinna opinberu fjármála heldur en hefur verið í mjög langan tíma. Þannig að við erum alltaf að læra, við erum alltaf að gera betur og vonandi heldur það áfram. Forsenda þess að við förum í meiri opinbera fjárfestingar, hraðari, hljóta alltaf að verða að skoða í samhengi við það hvernig hagkerfið okkar hvort það er að rísa og hvort það er að rísa hratt. Því að við verðum að fara mjög varlega með eldspýturnar þegar nóg er að eldsmat í boði. Í þessu samhengi vil ég aftur bara draga fram þessa mynd, þessa fjárlagafrumvarps sem hérna birtist. Hún er raunverulega afurð af því
að okkur hefur tekist með samstilltum hætti, með aðilum vinnumarkaðar, með ábyrgri beitingu ríkisfjármála og peningastefnu Seðlabankans að búa til þessa aðstæðu núna að við erum ekki að dýpka kreppu, við erum að dýpka samdrátt, við erum hins vegar að byggja okkur hægt og rólega upp og nýjan leik og ég trúi að svo muni verða. Það má ýmislegt ræða áherslu þessa fjárlagafrumvarps. Það verður vinna hæstv. Fjárlaganefndar á næstu vikum og mánuðum eins og venjan og ég ætla ekkert að tíunda hér einstök dæmi sem að koma í hugann við lestur á því plaggi. Ýmislegt af því hefur komið fram hér við fyrstu umræðu. Við munum síðan eiga fundi með okkar umsagnaraðilum og okkar gestum. Ég ætla hins vegar bara aftur að draga það fram þá stóru breytingu sem eru orðið og að raungerast í þessu fjárlagafrumvarpi að stóra þunga umræðan beitingu ríkisfjármála, útgjalda og tekjur fer nú fram á vori en ekki við fjárlagagerðina hausti eins og hefur verið til skamms tíma. Ég held að á margan hátt endurspegli umræðan hér í dag líka þessa stöðu og þessa sterku tök sem við höfum á ríkisfjármálum og þakka fyrir mjög málefnalega umræður sem hafa orðið hér þetta fjárlagafrumvarp sem hér rætt á þessu hausti. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Tvö atriði aðallega. Það annars vegar innleiðingin sem ég hef rosalega mikinn áhuga á og væri til í að heyra skoðun hv. þingmanns einmitt á því hvar við erum stödd í þessu svokallaða innleiðingarferli á lögum sem eru í fullu gildi og skoðun á þeim atriðum sem ég hef til dæmis bent á að vanti og séu svona algjör lykilatriði til þess að uppfylla, til þess að sé hægt að segja við séum að fara eftir lögum um opinber fjármál og séum að starfa samkvæmt þeim svona skilyrðum sem eru þar sett fram. Þar með kostnaðarábatagreining, forgangsröðun og skýrslan sem við vantar þróun svona lýðfræðilega stærða og svo framvegis á næstu árum og áratugum. Hitt síðan athugasemdin þessa innviðaskuld sem mér finnst æðislegt að sé að fara svona ná aðeins meira umtali, það var ekki til fyrir löngu síðan. Við tökum nefnilega mjög oft ákvarðanir það að greiða niður skuldir út frá þeim kostnaði sem við sjáum af þeim skuldum. En skuldin af innviðunum okkar, eins og hún hefur verið sett fram og eins og hefur komið fram í greinargerðum frá samtökum hvað hefur verið ekki atvinnulífsins, einhverjum af þessum samtökum allavega, að þá þar mikil uppsöfnuð fjárfestingarþörf og það mikið uppsafnað viðhald og það nákvæmlega eins og lán, það veginn grotna niður og það eru vextir. En við sjáum ekki nákvæmlega hversir háir þeir vextir eru, en ef við myndum sjá það betur, þá myndum við taka aðrar ákvarðanir, borga niður aðrar skuldir sem að kosta okkur þegar allt kemur til alls meira. Mér þetta áhugavert að sjá þetta í samhengi við innleiðingarferlið á lögum um opinber fjármál. Svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni hans andsvar og skal eftir fremsta megni reyna að svara hans spurningum innleiðingarferlið og hvernig við erum að láta þessa löggjöf virka. Þá ég almennt séð mjög ánægður með hvar við stöndum. Við erum eitt fárra ríkja sem við höfum tekið upp þessa löggjöf og ég var að rekja það í minni ræðu. Við erum að sjá afurðir hennar og þá fyrst og fremst í þeirri mynd að við erum komin að mínu viti með miklu traustari tök á beitingu ríkisfjármála. Það eru til sögur og það eru til og maður þarf ekki að lesa mörg ár aftur í tímann þar sem að við getum séð að það voru mun meiri lausatök á rekstri ríkissjóðs heldur en við höfum séð undanfarin ár eða sirka svona síðustu 10 ár. Þar sem við náttúrulega vorum að ganga í gegnum mjög óeðlilega tíma. Þannig að almennt innleiðingu og hvernig við erum að beita þessum lögum erum við sáttur og við getum síðan
hv. þingmaður ræðir hérna mikið kostnaðarmat og kostnaðargreiningar. Við getum örugglega fikra okkur áfram lengra veginn fram í þeim efnum og metið áhrif kostnaðarins, en það þarf einhvers staðar að slá utan það ramma þannig að þetta verði okkur að einhverju gagni. Innviðaskuldir þá höfum við oft við hv. þingmaður rætt það í tengslum við fjármál ríkisins innviðaskuldir sem helgast af því við erum ekki að halda við vegakerfi og öðrum innviðum. Það nú einfaldlega pólitíski veruleikinn okkar að við getum líka litið á það sem ákveðnar skuldir, það sem við höfum verið að greiða af undanfarið með því að bæta fjármunum inn í heilbrigðiskerfi og inn í þessi almennilegu félagskerfi okkar. Það hefur verið áherslan. Ég get eins og alveg sagt úr þessum ræðustólum, mér finnst áherslan líka vera komin núna vegi, brýr, flugvelli og aðra slíka þætti sem eru þessi efnahagslegu innviðir okkar sem að þurfa að standa til lengri tíma og bera. En við vorum bara, sem að segja það enn og aftur í þessum ræðustóli, við fórum í gegnum næstum 10 ár að kyrrstöðu í kjölfar atvika sem við þurfum að gera upp hér. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa samantekt, því að þetta einmitt það sem hefur verið minnst á með velsældarhagkerfið. Þetta þessi félagslegi auður, þetta þessi efnahagslegi auður og skuldir innan þess sem að við þurfum að taka ákvarðanir en við fáum aldrei mælingar á í rauninni. Við fáum ekki mælingar á það hversu mikið skortur á viðhaldi í þessum efnahagslegu innviðum eins og vegum og flugvöllum sem að kosta okkur. Við fáum fullt af svoleiðis upplýsingum þessa fjárhagslegu innviði, hvað þeir eru að kosta okkur í vöxtum og þvíum líka. Og án þess að hafa þessar upplýsingar betri félagslega auðinn og skuldina þar og innviðaskuldina og efnislegu skuldina hvað vegi og flugvellis varðar. Ef við vitum ekki í rauninni kostnaðinn af þeim skuldum og þá getum við ekki tekið nægilega góðar og upplýstar ákvarðanir það hvert við erum að deila fjármunum. Ef að fólk vissi hversu mikið innviðaskuldin kostar okkur, þá væri kannski hvatning í kosningum eða umboð í kosningum allt öðruvísi eða áherslur allt aðrar. Og þess vegna fagna ég svona áherslum til þess í áttina velsældarhagkerfinu eða hvaða orði sem maður vill kalla. Mér finnst það gott orð. Aðferðirnar þar á bakvið eru ennþá betri óháð orðinu. Og svona að lokum vil ég bæta því við að það auðvelt að segja í uppsveiflu og miklum hagvexti að það hafi verið haldið vel á efnahagsmálum hérna. En ég er ekki alveg til í að bekkenna að það sé alveg beint orsakasamhengi þar á milli. Þar að segja að styrk efnahagsstjórn hafi valdið þessari mikla hagvexti og mikilli uppsveiflu. Þannig að ég myndi vilja hafa það alveg svona varúð á hrós þar allavega. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni seinna ansvar hans og ég vil bara segja hv. þingmaður, ó nei. Það gerðist ekkert að sjálfum sér að við vorum að komast í þessa stöðu. Það gerðist vegna þess að við höfðum fókus, ég að segja hv. þingmaður, við höfum fókusinn á það að laga skuldastöðu ríkissjóðs. Við höfum breytt vaxtagreiðslum ríkissjóðs í fjárfestingar í sjúkrahús og í vegum í vaxandi mæli. Við erum komin í 3,8% af landsframleiðslu í opinbera fjárfestingu. Við höfum farið ofar, við þurfum að gera betur, en við erum að, eins og ég sagði í minni ræðu, við erum að gera þetta í styrkleika en ekki veikleika. Og það þurfti sterk bein til þess að halda þannig á málum að við værum ekki að nota þá miklu fjármunum sem til dæmis voru losaðir með losun fjármagnshafta til þess að þenja út rekstur ríkisins. En við vorum hins vegar að bæta í heilbrigðiskerfið, í menntakerfið til þess að laga það sem að við þurftum að bæta eftir samdrátt liðinna ára. Og það höfum við gert og það hefur verið forgangsröðun og ég held að hafi ekki þurft mikil og flókin Excel-skjör til þess að sjá að sú forgangsröðun var einfaldlega rétt og hefur staðið með okkur. Að öðru leyti vil ég bara segja í tilefni fyrirspurnar hv. þingmanns því ég gleymdi að nefna það innleiðingun og allt það ferli. Það sem mér finnst aftur á móti vanta og við þurfum að gera betur og við gerum betur í sameiningu í vinnu í hæstv. Fjárlaganefnd og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, að við þurfum
við þurfum að taka betur utan eftirlitshlutverk hjá okkar. Og það ekki, við þurfum að vera markvissari því þegar við verum að fá 3 mánaða uppgjör ríkissjóðs að taka betur utan þá liði sem að sýna skekkju í sama hvora átt það og reyna að afla skýring á því og grípa til eðlilegra viðbragða. Okkur tókst þetta ágætlega sumarið 2017 þar sem við tókum einn málaflokk sérstaklega í fjárlaganefndinni fyrir og grófum okkur til botns í orsökum og afleiðingum í þeim efnum og ég rekk það ekki nánar hér. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágætisræðu. Ég hefði gjarnan viljað spyrja hv. þingmann aðeins út í kolefnisgjaldið. Nú á að fara að hækka það 10% og hefur það hækkað umtalsvert á kjörtímabilinu, þar að segja, í tíð þessar ríkisstjórnar. Við í Miðflokknum hefum og teljum að þessi skattur þessi gjaldtaka henni sé ekki jafnað niður á landsmenn með sanngjörnum hætti og síðan hefur og bitnar þá tiltölulega verr á landsbyggðinni. Þetta þýðir hækkun á bensín- og dísellítranum það bil í dag þetta það bil 12 til 13 krónur og svo kemur 10% hækkun á það núna í þessu frumvarpi. Einnig hefur komið fram og ég nefndi það hér í ræðustól að umhverfisráðuneytið hefur sagt það að það sé ekki hægt að segja til það með hvort það sé árangur af þessari gjaldheimtu. En mér langar að fá kannski svör frá hv. þingmanni hans álit á því hvað þetta gjald hefur hækkað mikið og hvernig það lítur við honum sem landsbyggðarþingmanni og hann þekkir nú til dæmis í landbúnaðinum, hvort hann sjái fyrir sér að þetta kom ekki til með að hafa áhrif á dreifðari byggðir landsins með neikvæðum hætti og hvernig hann sjái fyrir sér þá að þessu sé mætt. Nú til dæmis verið talað það að þetta sé liður í orkuskiptum, liður í því að fólk skipti yfir í rafmagnsbíla og nú það töluvert erfiðara við vik þegar kemur að landsbyggðinni og sérstaklega landbúnaðinum. Það væri fróðlegt að fá skoðun hv. þingmanns á þessu. Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir hans andsvar og gaf mér tækifæri til þess að ræða kolefnisgjöld og orkuskipti sem ég vildi gjarnan taka þátt í meiri umræðu þeim efnum. Ég vil bara segja við höfum stigið þetta skref að leggja skatt á það sem að menga og ég ger ekki athugasemdir við það því að inn í því eiga að felast hvatarnir til þess að við förum betur með það sem við erum að nota í þessu tilefni jarðefnaeldsneyti og hvetja þá til annarra lausna þegar að heimili fyrirtæki fara að hagræða í sínu rekstri. Og ég held og það áhugavert sem hv. þingmaður nefnir og ég þekki ágætlega á störfum minni hæstv. fjárlaganefnd þegar umhverfisráðuneytið gat ekki dregið upp á hatti sínum árangri af hverju þetta hefði skilað að hækka þessi kolefnisgjöld. Ég hins vegar að draga það fram hér í umræðuna að á vegum Orkusjóðs og aðgerða í loftslagsmálum hafa verið veittir verulegir fjármunir til þess að styrkja uppsetningu á hleðslustöðvum fyrir ökutæki. Og í fyrra voru það 200 milljónir og þessu ári verið að úthluta núna, eða leggja lokahönd á úthluta öðrum 200 milljónum. Þannig að þéttni hleðslustöðva, af því að hv. þingmaður nefndi samgöngur á landsbyggðinni, að þéttni hleðslustöðva núna í fyrstu skrefum að verða slík að það algjörlega og fullkomur raunhæfur möguleiki að ferðast allt í kringum landið og milli flestra byggðarlaga með rafknúnum ökutækjum. Og Orkusjóður mun á næstu vikum birta úthlutun þessa árs þar sem enn verið að þétta þetta net og ég ætla bara að segja mér kom á óvart þessi mikli áhugi sem birtist þar á umsóknum til þess að setja upp þessi tæki og setja upp þessar stöðvar sem veitir mér aftur bjartsýni á það að þessi orkuskipti í samgöngum geti gengið tiltölulega hratt og vel fyrir sér. En hins vegar ætla ég að svara hv. þingmanni áhyggjur hans af landbúnaðarþefnum. Við bíðum ennþá eftir rafknúnum dráttarvélum.
Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og tek undir með honum. Það verður spennandi að sjá þegar rafknúnar dráttarvélar koma hér á markað. En annað sem ég langaði að fá áliti á hv. þingmanni í tengslum við þetta, að það eins og hefur komið fram hér í ræðum, að það hafa náttúrulega ekki allir efni á því að kaupa sér rafmagnsbifreið og þær eru tiltölulega dýrar ennþá, því miður. En hafa menn íhugað til dæmis það að nú á til dæmis að fara að endurgreiða virðisaukaskatt af bílaleigubílum sem eru rafmagnsbílar. Þarna er sértæk aðgerð beint að sérstökum hópi sem þá fyrst og fremst ferðamenn sem að leigja þessa bíla. En hvað með þá sem að búa hér og eiga til dæmis gamla bíla og sem menga tiltölulega mikið? Það eitthvað sem væri hægt að skoða, hvort það ætti að styrkja fólk til þess að taka slíkar bifreiðar úr umferð einfaldlega? Það þarf að skoða alla möguleika og gæta jafnræðis kannski hvað það varðar að vera með ívilnun eins og til bílaleigana sem vekur þó spurningar það á að vera hvað með sendibifreiðar, hvað með leigubifreiðar og svo framvegis. Er ekki nauðsyn á því að þar sé hvatt til þess að fara í rafmagnsbíla þar sem þessar bifreiðar eru mikið notaðar og svo framvegis. Þannig að það eru ýmsir kantar á þessu sem er vert að skoða. Þannig að ég væri ánægður ef hv. þingmaður gæti komið með smá innlegg varðandi það að einblína ekki bara á einhvern ákveðinn hóp eins og til dæmis bílaleigurnar, heldur þá breiðari hóp og til dæmis gamla bíla svo dæmis til. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni hans seinna andsvar og þessa umræðu sem að fari fram okkar í milli kolefnisgjöld og ívilnanir á bílaleigubíla. Ætla ég að svara kannski með þeim hætti að segja að þessi umræða nákvæmlega á að taka nákvæmlega á umræðunni það hvernig við ætlum að leggja skatt á umferð í landinu. Ég held að það dragi mjög hratt af því að við verðum að gera það upp við okkur. Bæði til þess að fjármagna nauðsynlegar samgöngubætur og líka til þess að bara mæta því að bílaflotinn okkar að breytast mjög hratt og við viljum hvetja til þess að við séum að nota vistvænni orkugjafa og þess vegna eigum við að setja kíkinn okkar á það hvernig við ætlum að skattleggja umferð. Miklu frekar heldur en við ætlum að ræða ívilnanir á bílaleigubíl eða ekki sendibíl eða einhverja slíka hluti og láta það hvatana koma þá fram með almennari hætti heldur að gera í dag. Þetta vildi ég aðeins segja vegna þessara vangavelta þingmannsins í hans andsvari hér, því að við slítum þessa umræðu ekki úr samhengi við þann stóra skattþóp sem ríkið hefur af tekjum og umferð sem auðsýnilega er að draga saman og við verðum að geta svara því hvernig við ætlum síðan að fella það við aðrar breytingar fjármagnum, til dæmis ef að fjármagn til samgöngubóta á að vera sótt með öðrum hætti en í dag sem ég held að við eigum að skoða og ræða, en ekki slíta það á samhengi og segja veggjöld og veghliðar í engu samhengi við það hvernig við ætlum að skattleggja umferð. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, mér þóttu áhugaverð skoðanaskipti hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar og hæstv. Fjármálaráðherra hér í morgun stóra samsköttunarmálið. Í fjárlagafrumvarpinu 2020 segir að umfangsmesta skattbreytingin í fjárlagafrumvarpinu sé á tekjuskatti einstaklinga. Segir þar á blaðsíðu 107, með leyfi forseta: dregið verður úr umfangi samnýtingar skattþrepa með innleiðingu nýs grunnsþreps og hækkun skattprósentu miðþreps. Tilvitnun lýkur. Þessi afdráttarlausa yfirlýsing kemur heim og saman
við það sem segir sama málefni í tillögu til þingsályktunar fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024. Þar segir á bls. 79, með leyfi forseta, að í febrúar 2019 hafi fjármála- og efnahagsráðherra kynnt fyrirætlanir stjórnvalda sem feli sér þrenns konar veigamiklar breytingar á tekjuskatti einstaklinga. Á bls. 82 segir síðan, með leyfi forseta, í þriðja lagi að samnýting skattþrepa sambúðaraðila verði felld brott. Brottfall samnýtingar skattþrepa er skref í þágu bæði einfaldara skattkerfis og kynjajafnréttis. Samnýtingin hefur falið í sér að í þeim sambúðum þar sem annar aðilinn er yfir þrepamörkum tekjuskatt og hinn undir fær tekjuhærri einstaklingur endurgreiðslu við álagningu tekjuskatts. Tilvitnun lýkur. Mat á fjárhæðum í þessu sambandi kemur fram í skýrslu sérfræðingahóps endurskoðun tekjuskatts og bótakerfa sem kynnt var í febrúar. Með leyfi forseta. Eftir breytingu í tveggja þrepa kerfi verður hæsta mögulega upphæð sem færist á milli skattþrepa rúmar 5 milljónir króna. Og síðan segir, með leyfi forseta, með álagningu ársins 2018 á tekjur ársins 2017 nam þessi fjárhæð nálægt 3,5 milljörðum króna. Tilvitnun lýkur. Þar hafa menn fjárhæðina sem liggur hér undir, 3,5 milljarða. Eftir að 2 þingmenn Miðflokksins höfðu vakið athygli á þessum fyrirætlunum ríkisstjórnarinnar sem svo ótvírætt er lýst í fjárlagafrumvarpi og tillögu til þingsályktunar fjármálastefnu fyrir árin 2020 til 2024, brá svo við að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra og flokksbróðir hans, hv. þingmaður Óli Björn Kárason, vildi ekki kannast við hina mörkuðu stefnu og greip hinn síðarnefndi til stóriðra, meðal annars með því kalla ábendingu þingmanna Miðflokksins hvað stæði umræddum þingskjölum gaspur. Hinn 9. september síðastliðinn birti fjármála- og efnahagsráðuneytið frétt undir yfirskriftinni Rangfærslur skattalækkun leiðréttar. Það sem segir samsköttun hjóna og sambúðarfólks sem gerir fólki kleift að samnýta persónuafslátt verði áfram heimil í skattkerfinu. Herra forseti, ég fagna þessari stefnubreytingu sem fjármálaráðherra staðfesti í umræðum í morgun. Gott til þess að hugsa að Miðflokkurinn hafi með málflutningi sínum átt þátt í betri niðurstöðu í þessu mikilvæga máli samsköttun en ríkisstjórnin hafði skýr áform Herra forseti, í tengslum við nýkynnt fjárlög hafa orðið umræður sífellt aukin útgjöld ríkisins og er ekki vanþörf á. Það er sérstakt skoðunarefni hvernig báknið er að þenjast út og er að sumu leyti til marks ófullnægjandi aðhald með útgjöldum hins opinbera. Og hvað segja stjórnarþingmenn sjálfur þetta? Í grein hv. þingmanns Ólafs Björns Kárasonar í Morgunblaðinu í vikunni kom fram að frá árinu 2017 til næsta árs á 3 árum sé gert ráð fyrir að útgjöld ríkisins aukist 139 milljarða króna eða 18% að raungildi. Þessar tölur eru til marks hamslausa útþenslu báknsins. Ef horft er lengra aftur verða tölurnar enn meira sláandi og ættu að vekja fólks til umhugsunar að nauðsynlegt sé að stöðva útgjaldaaukninguna eigi ekki illa að fara. Á vef Hagstofunnar má sjá línuriti við þróun útgjalda hins opinbera, ríkis og sveitarfélaga frá árinu 1980 til 2018 eða á 38 ára tímabili. Árið 1980 voru útgjöld hins opinbera 34% af landsframleiðslunni en voru 42% í fyrra. Haldi þessi vöxtur áfram verður hlutur hins opinbera kominn í það bil helming landsframleiðslunnar miðja öldina. Og flestir hljóta að vera sammála að slík þróun er ískyggileg. Hluti af þessum vexti kemur fram hjá ríkinu sem er 30% af landsframleiðslu en ört vaxandi hlutur sveitarfélaganna en þau hafa farið úr 7% í 13% landsframleiðslunnar og er enn meira áhyggjuefni. Nauðsynlegt er, herra forseti, að stjórnmálamenn bæði í sveitarstjórnum og á Alþingi séu meðvitaðir þessa hættulegu þróun og grípi til ráðstafana til að draga úr umsvifunum áður en það verður seinan. Herra forseti, undanfarið hefur verið dæmafátt góðæri og ríkisstjórnin hefur á sama tíma látið það viðgangast að stjórnkerfið hefur vaxið stjórnlítið. Sífellt bætast við nýjar stofnanir og það sem fyrir eru bólna út með hverju árinu og starfsmönnum fjölgar og húsnæði stækkar, sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu. Ef komu upp hugmyndir að draga saman seglin í ríkisrekstri þá er fyrsta svarið alltaf að leggja niður þessar örfáu ríkisstofnanir.
sem staðsett eru út á landi. Það nýjasta eru sýslumannsembættin. Þeim hefur verið að fækka úr 27 í 9 á nokkrum árum og enn skal haldið áfram, svo nefnt sé nýlegt dæmi úr Vestmannaeyjum. Nú, fyrir nokkrum dögum var stungið upp á því hér í borginni að fækka lögregluembættunum og helst ætti bara að vera eitt slíkt og hvar ætli það muni vera staðsett. Herra forseti, báknið í höfuðborginni vext eins og gorkúlur á fjóshaug. Nýstofnuð Íslandsstofa telur nú tæplega 40 starfsmenn nokkrum mánuðum eftir að hún var stofnsett. Forsætisráðuneytið hefur bólgnað út í tíð núverandi ríkisstjórnar og hliðarherbergjum þar fjölgar stöðugt. Það nýjasta eru áform að stofna sérstakan samstarfsvettvang á vegum forsætisráðuneytisins um ævi og minningu Jóns forseta sem sjálfu sér hið besta mál. Hugmyndir eru uppi að stofna þjóðgarðastofnun og ekki erfitt að gera sér hugleiðing hver starfsmannafjöldinn verður þar innandyra fljótlega miðað við þann veldisvöxt sem hefur verið á gæluverkefnum ríkisstjórnarinnar. Ríkisstjórnin virðist staðráðin í því að setja á stofn þjóðarsjóð sem einhvers konar smáborgarastæll okkar til að líkja eftir Norðmönnum og skaffa vildavinum hálaunastörf við umsýslu fjársins. Herra forseti, er ekki réttara að gera hlutina einfalda hér í okkar ágæta landi og geyma þá aura sem kunna vera afgangs í okkar gamla góða ríkissjóði eða einfaldlega nýta þá til fjárfestinga, til dæmis í samgöngukerfinu. Stöðugt sjóðasukk hjá örþjóð eins og Ísland tel ég ekki til að auka líkur á ráðdeild og aga í fjármálum. Herra forseti, verkefnin virðast oft á tíðum vera stjórnendum og ráðamönnum ofviða og eina ráðið að setja á stofn ný embætti og nýjar stofnanir, flækja kerfið og auka kostnað sem leggst síðan með auknum þunga á skattgreiðendur, einstaklinga og fyrirtæki í landinu. Báknið blæs út sem aldrei fyrr. Herra forseti, mikilvægt og þá sérstaklega í góðæri að sýna festu og aga í ríkisfjármálum. Það augljóst að ríkisstjórnin hefur nægar hugmyndir að stofnsetja ný embætti og auka við þær sem fyrir eru, enda verkefni mörg og flokkarnir ríkisstjórn með afskaplega breiðan hóp sem höfða á til og leitast við að halda ánægðum. En ef samdráttur verður erfitt að snúa tilbaka og það erfitt að draga saman seglin, einmitt þegar áríðandi að stjórnvöld hafi borð fyrir báru til að örva atvinnulífið með því að halda uppi atvinnu og framkvæmdum. Herra forseti, ríkisstjórnin tilkynnir undir trommuslætti að nú skuli lækka skatta, þó aðalega síðar eða á árinu 2021. Það að segja á kosningaárinu. Þeir ætla sem sagt að eftirláta næstu ríkisstjórn útgjöldin sem þeir slá sér til riddara með nú. Látum það vera. En hver eru áhrifin af þessum skattalækkunum samanborið við þær skattahækkanir sem ríkisstjórnin boðar og áformar á sama tíma og jafnvel fyrr? 2,5% hækkun útvarpsgjald til að standa undir risavöxnum rekstri ríkisfjölmiðilsins sem alltaf í járnum. Hækkun tóbaks- og áfengisgjalds. Áframhaldandi hækkun kolefnisgjalds sem lagt á þó bent hafi verið á að það sé fullkomlega órannsakað hvort álagning þess hafi einhver minnstu áhrif til minnkunar á losun gróðurhúsalofttegunda og þannig einungis enn einn skatturinn bara færður í fallegri búning. Á það hefur verið bent áfram stjórnvalda álagningu sykurskatta kemur til vill harðast niður á þeim sem síst skyldi og væri nær að beina sjónum að styrkja fremur framleiðslu og neyslu á hollum afurðum. En sykurskattar hafa reyndar yfir sér miklu indælla yfirbragð og eru þannig til sömu söks eldir og hinni afskaplega ljúfu kolefnisskattar. Þá veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mig langar aðeins að halda áfram samtalinu samnýtingu skattþrepa og reyna að gera grein fyrir því hvernig þau skjöl sem hafa verið lögð fyrir þingið kallast á í þessu það atriði. Þá það fyrst sem ég vil minnast á fjármálaáætlunina og kynningu á hugmyndum skattbreytingar sem fór fram í vor.
Í þeirri kynningu og í undirliggjandi forsendum fjármálaáætlunarinnar var gert ráð fyrir því að kostnaður við tekjuskattskerfið yrði tiltekin fjárhæð og að við breytinguna sem þá var boðuð yrði dregið úr heimildum til að samnýta skattþrep samsköttunaraðila. Frá þessu hefur verið fallið. Það mun leiða til þess að skattkerfisbreytingarnar verða umfangsmeiri, í einhverjum skilningi dýrari, kostnaðarmeiri fyrir ríkið, en það hins vegar stendur sem kemur fram á blaðsíðu 107 í fjárlagafrumvarpinu og hv. þingmaður vísaði til, og það leiðir einfaldlega af lagareglunni sem stendur óbreytt í gegnum þessar skattkerfisbreytingar. Lagaheimildin til samsköttunar milli þrepa stendur óbreytt, en hún þannig að hún heimilar mönnum að nýta miðþrepið til samsköttunar. Og það leiðir af því, eins og segir hérna á blaðsíðu 107, að með því að það tekið upp nýtt lægsta þrep, að þá hefur það áhrif á umfang samsköttunar. En heimildin eins og hún í lögunum óhreyfð, þannig að það ekki verið að loka fyrir samnýtingu þrepa og samnýting þrepa mun spara skatta upp á milljarða, kannski 2 milljarða eða meira. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra fyrir þessar skýringar og ég afskaplega ánægður með það að þessar áætlanir sem komu fram í fjármálaáætlun, að þær skyldu ekki raungerast, og hann búinn að endurtaka það hér áður í dag að þetta ekki að verða, og ég bara fagna því afskaplega, og ef við höfum lagt þarna hönd á plóginn til að ríkisstjórnin hafi fallið frá þessum áætlunum, vegna þess að þetta er mjög mikilvægt fyrir hjón og sambúðarfólk að geta nýtt persónuafslátt hvors annars, og sérstaklega ef annar aðilinn án atvinnu eða með mjög lágar tekjur, þá þetta mjög mikilvægt, og mjög mikill fjöldi fólk sem nýtir sér einmitt þessa leið til þess að reka heimili, og þau eru sannarlega 2 sem reka það heimili, og eðlilegt að fólk geta nýtt sér þetta. En ég bara vil endurtaka það, ég fagna þessu svari ráðherra og að þeir skyldu snúa af þessari braut. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, ef það má vera til enn frekari skýringar, þá vil ég taka það fram að við vorum aldrei að ræða það í neinu samhengi að draga úr möguleikum til þess að samnýta persónuafsláttinn. Hann verður áfram nýtanlegur milli samsköttunaraðila. Þetta snerist allan tímann samnýtingu þrepanna. Og bara þannig að það sé allt upp á borðum, að þá var verið að skoða þann valkost í þeim eina tilgangi að fjármagna sem best lækkun skatta á lágtekjufólkið og lægra millitekjufólkið. Til þess að ná endum saman í þeim áætlunum sem voru til skoðunar, að þá kom þetta til athugunar, og við gerðum grein fyrir því að kostnaðarmatið byggði á því að það dregið úr samsköttun. Það síðan ekki gert eins og hér kemur fram, en ég vil á sama tíma að það sé alveg kristaltært að það hefur áhrif á umfang samsköttunar aðila, það hefur áhrif á umfang samnýtingar þrepanna, að það sé komið eins konar gólf með nýja lægsta þrepinu, því að heimildin tekur bara til þess að nýta næsta þrep fyrir neðan. Þannig að því leytinu til stendur allt það sem á blaðsíðu 107 í fjárlagafrumvarpinu. Það til áhrifa, og það hefur auðvitað þá líka áhrif í því sambandi að prósentan í miðþrepinu aðeins að breytast. En grunnprinsippið að menn geti nýtt persónuafslátt, sambúðaraðilar nýti persónuafslátt, og að þeir geti vannýtt skattþrep maka, samsköttunaraðila,
það stendur: lagareglan verður áfram alveg óbreytt. Þá svarar andsvari, geri ég ráð fyrir, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, já, ég þakka hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra fyrir þessar útskýringar aftur enn og aftur og það sem hann ítrekar þetta, að auðvitað er það skiljanlegt og ég skil það fullvel að ríkisstjórnin þarf einhvers staðar að taka þann aur sem hann hyggst nýta til þess að geta lækkað skatta á þá lægst launuðu. Auðvitað átta ég mig á því og skil það mæta vel. En þetta verður auðvitað að vera skýrt í fjármálaáætlun, þetta verður skýrt í fjárlagafrumvarpinu, þannig að fólk skilji og fólk átti sig á því, en þetta voru sannarlega fyrirætlanir og þarna var athugun í gangi og við bendum á þetta og við erum kallaðir gasprarar sem ég vil algjörlega mótmæla. Við erum rökstutt okkar mál hérna algjörlega og hæstv. Ráðherra tekið undir það og tilkynnt okkur að það standi ekki til að skerða rétt sambúðarfólks og hjóna til samsköttunar eins og verið hefur í fjöldamörg ár. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Þingmaðurinn kom mjög mikið inn á báknið í sinni ræðu og talaði mikinn vöxt ýmissa stofnana og annarra gæluverkefna og mig langar svona aðeins að ræða það við hann og hvað það svona nánar sem hann að svona velta upp, því að hann talaði líka það að ef þyrfti að bera niður með niðurskurðarhnífinn þá væri verið að skera niður störf út á landi. Það hefur oft á tíðum verið á við rökasteyðast, það hefur oft verið þannig. Og ég myndi vilja spyrja þingmanninn hvort að hann telji að þessi störf sem að að verða til hér í höfuðborginni, þar sem hann talar að báknið sé að stækka, ef þau væru út á landi, hvort hann væri sáttur við það, hvort að báknið mætti stækka ef það færi út á land. Og hvað er báknið og í hvað erum við að setja fjármuni hér, þessi gæluverkefni ríkisstjórnarinnar? Stærsti hluti fjármuna í þessu fjárlagafrumvarpi getur varla talist gæluverkefni, virðulegi forseti. Heilbrigðismálin ekki gæluverkefni, þyrlukaup ekki gæluverkefni, bygging hafrannsóknaskips ekki gæluverkefni. Að styðja við kennara getur varla talist vera gæluverkefni. Þannig að mig langar til þess, þar sem við erum auðvitað að tala stóra samhengið. Við getum verið ósammála alls konar smærri hluti sem að okkur fyndist að fjármunirnir ættu að fara í. En þegar við erum að tala að báknið sé að stækka, þá verð ég líka að spyrja þingmanninn, hvar vill hann bera niður í bákninu miðað við það sem stóru peningarnir fara í þessu fjárlagafrumvarpi og skera niður? Hvar vill þingmaðurinn bera niður? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég kannast ekki við það í minni ræðu, sem tók nú samt 10 mínútur, að hafa nefnt orðið gæluverkefni. Ég kannast ekki við það hafa nefnt það þannig. Ég nefndi aðalega og var aðalega að fjalla stækkun stofnana og fjölgun stofnana. Ég var aðalega að tala það. Ég talaði ekki gæluverkefni. Og ég get haldið langa ræðu það. Ég vann í stjórnsýslunni í 30 ár og stofnanir hafa tilhneigingu til að vaxa og stækka og það að gerast. Og það að gerast í tíð þessarar ríkisstjórnar, sem ekki einsdæmi, alls ekki, en það frumskilyrði og sérstaklega góðæri að halda aga og festu í ríkisfjármálum, það að segja í stjórn ríkisfjármála, og hafa skýr skilaboð út til stofnana ríkissjóðs til þess að þau sýni það sama í sínu rekstri, hvar sem í kerfinu. Og þetta ekki bara bundið við höfuðborgina, en það vill svo til að þegar að koma upp hugmyndir það hvar eigi að bera niður þegar að skera niður stofnanir, sem oft koma upp, að þá yfirleitt fyrsta hugmynd,
þá yfirleitt fyrsta hugmynd að skera þau niður út á landi. Og því hef ég mótmælt og ég mótmælti því í minni ræðu hér áðan. Það var það sem ég meinti. Og ég tel að það megi alveg skoða það af fullum þunga að minnka umfang margra stofnana hér á höfuðborgarsvæðinu, ekki síður en út á landi. En að bera alltaf niður út á landi þegar að menn byrja að tala um niðurskurð og fækkun stofnana, að það var umfjöllunarefni mitt í lok minnar ræðu hér áðan og ég talaði ekki um gæluverkefni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það hægt að kíkja á ræðurnar á eftir. Ég skrifaði beint niður eftir þingmanninum, en hann svaraði ekki þessum spurningum sem ég bar upp. Hvaða stofnanir myndi þingmaðurinn vilja minnka? Væri hann til í að þessi störf sem hann vill þá minnka hér á höfuðborgarsvæðinu fari út á land, til dæmis til þess að styrkja einhverjar stofnanir þar, bæta þeim við, eða báknið hvað? Því svaraði þingmaðurinn ekki. Hvað hann að tala þegar hann talar í þessu fjárlagafrumvarpi að báknið sé að stækka, þegar stærstu fjármunirnir fara í meðal annars þetta sem ég var að telja upp hérna áðan. Það fara 44 milljarðar í félags- og tryggingamál og heilbrigðismál. Stóru peningarnir eru í þessum geirum, það að segja heilbrigðis- og tryggingamálunum, þau eru í samgöngumálunum, þau eru í menntamálunum. Hvar vill þingmaðurinn bera niður? Vegna þess að framlögin til dæmis Alþingis og eftirlitsstofnana og æðstu stjórnsýslu, jú, vill hann hætta við að byggja hérna við Alþingishúsið og vera áfram dreift alla koppagrundir? Það hagkvæmt fyrir ríkissjóð? Nei. Það hefur komið fram í fjárlaganefnd að það bara alls ekki. Þar útgjaldaaukningin, þar skýrist fyrst og síðast að því, en það ekki miklir peningar í stóra samhenginu í ríkisfjármálunum. Og þess vegna spyr ég, vegna þess að það óábyrgt að tala bákn þegar við erum að tala það sem við erum að reka sameiginlega. Þar eru þessi stóru fjármunir og mér finnst að þingmaðurinn eigi ekki að reyna að skauta framhjá því með því að fara í einhvern orðhengilshátt hérna við mig hvort hann hafi sagt gæluverkefni eða ekki gæluverkefni. Vegna þess að þegar að Miðflokkurinn kemur hér fram með tillögur eða hugmyndir, þá bara hlýtur hann að geta svarað því þingmaðurinn hverjar þær eru, meðal annars eins og ég segi, hvar berum við niður í því að fækka stofnunum eða varðandi þau fjárlög sem hér eru auðvitað til umræðu. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, hvar á að bera niður? Til að minnka báknið. Til dæmis forsætisráðuneytinu. Þar hefur orðið gífurleg fjölgun starfsmanna, bara núna, síðustu 2 árin, gífurleg fjölgun. Það hægt að athuga það. Það bara hægt að skoða tölur þar. Það mín uppástunga. Byrja þar. Byrja bara efst. Forsætisráðuneytinu. Hvaða stofnanir eiga að fara út á land? Ráðuneytin. Þá að flytja 1 ef ekki 2 ráðuneyti út á land. Þá til dæmis til Akureyrar. Umhverfisráðuneytið, til dæmis. Það væri góð byrjun. Þetta uppástunga. Ég búinn að svara hv. þingmanni þessa spurningu. Flytja ráðuneyti út á land, það væri gott fyrsta skref og hugrækt skref. Hún nefndi heilbrigðiskerfið. Ég var nú að lesa það bara fyrir nokkrum dögum síðan að Landspítalinn væri hátt í 5 milljarða yfir á fjárlögum. 5 milljarða yfir. Er þetta ægi? Er þetta festa? Ég að tala stjórnun. Ég ekki að tala að skera niður. Ef menn hafa svo mikið pening til að ráðstafa, þá að standa fjárlögin. Ég að tala aga og festu í stjórn stofnana ríkissjóðs. Það eru þið ekki að gera. Ég búinn að svara spurningum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti biður hv. þingmann að hafa hljóð í salnum. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson
tekur til máls. Virðulegur forseti, við erum að ræða frumvarp til fjárlaga. Það er undarlegt að tekjuaukning fjárlaga frá 2017 til 2020 hefur aukist á 50 milljarða á ári eða 140 milljarða á 3 árum. Ríkisbáknið þenst stjórnlaust út og komið úr 32% af vergri landsframleiðslu á nokkrum tugum ára í 42% af vergri landsframleiðslu í dag. Af þessari köku á ríkið 30% og tekjuaukning sveitarfélaga nær tvöfaldast á sama tíma eða úr 7% í 14%. En hefur þessi aukning skilað sér til þeirra sem mest þurfa á því að halda? Eldri borgara, öryrkja, láglaunafólks? Nei, það hefur ekki gert. Og það er mjög sorglegt til þess að vita að við erum að fjárlögin eru komin 1000 milljarðar. Og það er alltaf verið sagt að þegar góðæri kæmi þá fengju eldri borgarar, öryrkjar og láglaunafólk sínar bætur og sínar hækkanir. Hæstv. Fjármálaráðherra talaði í ræðu sinni að kaupmáttur launa hafa aldrei verið betri. Fólk sem á lægstu launum og bótum á lífeyri kaupir ekki fyrir kaupmátt. Það veit ekki af kaupmátt. Það fær ekki kaupmátt. Og þess vegna það alveg með ólíkindum að vera að tala það að kaupmáttur skili sér til allra. Hann gerir það ekki. Og það er grafalvarlegt mál þegar þeim sem verst hafa hér á landi verið að gefa von, falska von. Það er alvarlegt mál að segja við fólk, heyrðu, 2021 verður þið búin að fá 10.000 krónur lækkun skatta. Og þegar þetta er ekki rétt og þetta stenst ekki vegna þess að það gleymist að segja frá að sama tíma á þessi skattprósenta, nýju skattstofn á að koma, lægsti skattstofninn, þá á að lækka persónuafslátturinn 5.000 krónur á móti. Hver gerir svona? Ef það væri einhver meining í þessu og að það ætti að fara að skila einhverju virkilega skattalækkunum til þeirra sem þurfa á þeim að halda og gefa þeim von og segja þeim að þau séu raunverulega að fá það, þá segir ekki með annar hendinni við gefum eða lægri skattaprósentu en við tökum að þeir með persónuafslætti. Þá látið persónuafsláttinn vera, minnsta kosti, það hefur verið frábært skref að láta bara vera. Nei, eða það hækka samkvæmt neysluvísitölu eins og hann á að gera. Nei, þetta var allt of mikið fyrir þessa ríkisstjórn. Það varð að sjá til þess að þeir sem minnst hefðu það fengju ekki þessa hungurlús sem átti að skammta þeim. Þá segir hæstv. Fjármálaráðherra að nýja skattþrepið sérstakt eigi að gagnast eitthvað. En við erum að tala fólk sem að lifa í dag á 215.000 krónum útborgað. 215.000. 70% af þeim að fá þetta af öryrkjum. Og það alveg með ólíkindum að á sama tíma líka stór hópur af launafólki sem vinnur fulla vinnu. Hvað það að skila þeim? Jú, 230.000 krónur útborguð. Ég vissi það og ég veit að enginn okkar hér í þessum þingsal myndi vilja lifa á þessum kjörum. Og þess vegna það alveg fáránlegt að við skulum vera að skammta öðrum þessi kjör. Hækkun á lífeyrislaunum eldri borgara og öryrkja verður bara 3,5% eða nær helmingi minna en laun eiga að hækka á næsta ári. Enn og aftur verið að viðhalda undanfarna áratuga fjárhagslegu ofbeldi gagnvart þessum hópi fólks sem hefur það verst í okkar þjóðfélagi. Í fjármálafrumvarpinu leiðrétting gagnvart þessum hópi aftur í tímann eins og við þingmenn, ráðherrar og allir aðrir launamenn hafa fengið? Nei. Ekki til umræðu. Loforð leiðréttingu og að þeirra tíma verið kominn? Nei, ekkert.
Yfirlýsing að þessi hópur gæti ekki beðið lengur, innantóma orð enn og aftur. Þeir 5.300 öryrkjar sem eru á launabilinu 300 til 350.000 á mánuði í lífeyrislaun, eins og var talað hjá hæstv. Fjármálaráðherra áðan, eru fólk sem er að fara úr lífeyrissjóði og laun og verða skertir fjárhagslega öllum líkindum árið seinna. Því miður í flestu tilfellum ekkert að marka heildarútborgun launa öryrkja vegna skerðingar eftir á, sem ég tel vera mannréttindabrot, því þeirra réttur greiðslu leiðréttast árið seinna, en það kemur hvergi fram. Það alveg með ólíkindum að það skuli vera leyft að hafa kerfi svona, að það skuli vera hægt að setja á blað að einhver sem er 350.000 krónur á mánuði í heildarlaun yfir árið en lenda svo í skerðingum árið seinna. Ég hef lent í því sjálfur að hver einasta króna frá Tryggingastofnun ríkisins í heilt ár var tekið af mér árið seinna. En kom það fram á skattskýrslu? Kom það fram einhvers staðar? Nei. Svona fela gjörðirnar, sem ömurlegt vegna þess að þetta ríkisstjórn á sig, það á að vera hægt að sýna þessar tölur í rauntíma. Þá talaði hæstv. Fjármálaráðherra framlag til byggingar nýs Landspítala 8 milljarða króna. Það hækkunin, en á sama tíma það rekstrarhalli. Það virðist ekki vera hægt að koma rekstri spítalans í viðunandi horf. Þá benti hæstv. Fjármálaráðherra að margir lífeyrisþegar hefðu ekki byggt upp réttindi í lífeyrissjóði og stæði því verr. En hvað að hætta að skerða fyrstu 60.000 krónurnar á mánaðargreiðslur úr lífeyrissjóði, sem sparka verst fjárhagslegu konur? Svo kallaðar skerðingar upp á 60.000 krónur í mörgum tilfellum eignarhluta á öllum lífeyrissjóðslausum viðkomandi. 100% skattur í boði þessar ríkisstjórnar. Það ekki óvirðing við fólk sem að fá lífeyrissjóði, stór hluta konur sem hafa unnið sér ótrúlega lítið rétt úr lífeyrissjóði frá 10, 15, 20, 30 upp í 60.000. Allt tekið. En á sama tíma auðvitað með mismunun, vegna þess að á sama tíma við búnir að búa til 25.000 krónur frítekjumark fyrir eldri borgara. Og hvers vegna við að mismuna þessu fólki? Og hvers vegna í ósköpunum við líka að mismuna því leyti til að þeir sem eru á atvinnuleysisbótum fá 30.000 krónur meira en öryrkjar? Hvers vegna? Öryrkjar þurfa örugglega á þessum 30.000 krónum að halda vegna lyfjakostnaðar og ýmissa kostnaða sem þeir standa undir. Hækkun barnabóta og hækkun skerðingarmörk þeirra dugar engan veginn til vegna þess að það verið að hækka öll gjöld og gjöld ekkert annað en skattur. Og hvernig í ósköpunum ætlum við að segja við fólk sem á að fá 3,5% næstu áramót, sem 8.645 krónur fyrir skatt. Hvernig ætlum við að segja við þetta fólk? Það búið að hækka fasteignagjöldin, það búið að hækka bifreiðagjöldin, sóknargjöldin, útvarpsgjöldin, búið til ný sorpurðunargjald, alls konar gjöld. Og ber ekki fjármálaráðherra skylda til þess að þegar hann segir við fólk og gefur því von að það sé að fá 10 skall, að það komi þá á móti skerðing persónuafsláttar og öll þessi gjöld sem ríkið setur á, draga það frá og segja þá hreint út hvað mikið eftir. Hvað það í raun sem þetta fólk að fá? En af hverju gera það ekki? Jú, vegna þess að einfaldlega, vegna þess að hann veit það og hann búinn að reikna það út. Og þessi ríkisstjórn líka. Það ekki neitt. Það verið að rétta 10 skallinn með vinstri hendi og það verið að taka 20 skall með hægri hendi í burtu. Og það alveg skelfilegt og ömurlegt fyrir það fólk sem treystir á það að það sé loksins kominn tími á það að það eigi að fá einhvern réttlæti. Loksins búið að segja því og reyna að fegra það og segja það:
Núna er ykkar tími kominn, þið fáið 10.000 krónur lækkunarsköttum. Ekki trúa því það er rangt, vegna þess að þá eftir að draga allt frá persónuafsláttinn og all gjöld og nýja skatta sem verða lagðir á viðkomandi. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni er annt kjör öryrkja og gerir þau hér að umtalsefni sínu og það er gott. Það er mikilvægt að öryrkjar hafi góða málsvara inn á þingi og það er því miður staðreynd að allt of margir í hópi örorkulífeyrisþega búa við fátækt og það er ástand sem þarf að breyta og ég tel að þó svo að hér sé verið að bæta 3,5% við og þær breytingar sem hafa verið gerðar til að mynda til þess að breyta krónu á móti krónu skerðingum sem voru gerðar á síðasta ári, þá séum við ekki búin þegar kemur að málaflokki öryrkja og þar þurfum við að gera betur og ég er sammála hv. þingmanni í því. Mér langar hins vegar að spyrja hv. þingmann út í það þegar hann talar það að ríkisbáknið sé sífellt að þenjast út. Hvað það er sem hann eigi við með því? Því í mínum huga er ríkisbáknið einmitt það að setja peninga í velferðarkerfið, setja peninga það að greiða til lífeyrisþega, setja peninga í heilbrigðismálin, setja peninga í málefni aldraða, setja peninga í samgöngur og menntamál. Hvernig fer það saman að vilja draga saman í ríkisrekstri en að vilja gera leið betur við tiltekna hópa samfélagsins? Því að ég skil það sjónarmið að vilja gera betur við tiltekna hópa samfélagsins en ég sé ekki hvernig það fer saman við það að draga úr umfangi ríkisins því að það er einmitt það sem er svo mikilvægt þarna. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur fyrir spurningar og andsvarið. Jú, ef við byrjum á krónu móti krónu, jú, það er komið 65 aura á móti krónu. Það er gott, en það er langt frá því að vera rétt vegna þess að við vitum að bara með þessari breytingu krónum 65 er ennþá verið að taka 8-9 milljarða á hverju ári sem eldri borgarar eru þegar búin að fá en öryrkjar fá ekki. Þannig að það er því miður ekki gott til spurnar. Og hitt líka 3,5% þessi kaupahækkun öryrkja, hún er rétt innan við rétt rúmlega helmingur af því sem launþegar fá 1. apríl. Af hverju fá öryrkjar og eldri borgarar aldrei sama og launþegar? Aldrei. Og af hverju fá eldri borgarar og öryrkjar ekki lífskjarasamninginn eins og aðrir fengu? En hvernig eigum við að skera þetta bákn niður? Jú, við gætum nú byrjað til dæmis á því að skera eitt stórt bákn í burtu og láta það bara vera eins og alla hina á venjulegum markaði. RÚV, Ríkisútvarpið, 5 milljarðar, 4-5 milljarðar þar. Við gætum líka farið að huga að utanríkismálum. Þurfum við að vera með öll sendiráðin? Þurfum við að vera með alla þessa sendiráðsfulltrúa? Við getum farið í svona naflaskoðun út allt. Og ég sé fyrir mitt leyti að ég vil frekar að við förum í að skera eitthvað svona niður til þess einfaldlega að þeir sem eiga ekki fyrir mat í dag, ekki fyrir sjálfa sér, heldur að hafa ágjörð hvort þeir eiga mat fyrir börnin sín, að þeir fái framfærslu sem þau geta lifað af og þurfa ekki að kvíða næsta degi. Þá
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, það vill til að þegar kemur að fjármunum inn í almannatryggingakerfið að þá eru þar mjög háar upphæðir og ég held að við eigum ekkert að skauta fram hjá því. Þess vegna tel ég að það að benda á það, eins og ég raunar, eða veit ég hvort ég skildi hv. þingmann rétt það að hann vilji bara alfarið hætta að ríkið komi engan veginn að fjármögnun RÚV. Það myndi það, ég veit ekki, hann talaði 5 milljarða, ég veit ekki hvort að þingmaðurinn að tala það að við eigum algerlega að hætta stuðningi við RÚV, en þá myndi það engan veginn duga til. Það þarf miklu stærra og meira til, það þarf að afla peningana með einhverju öðrum þá aðferðum og hv. þingmaður talaði einnig það að skera niður í utanríkisþjónustunni. Aftur, það ýmislegt sem að má skera niður þar, en þarna líka gríðarlega mikilvæg hagsmunagæsla almennt fyrir Ísland sem gerir það að verkum að við fáum líka meiri peninga inn í kassann. Þannig að þar tel ég heldur ekki að sé einhverjar risastórar upphæðir að ræða og ástæðan fyrir því ég nefni þetta hér að mér finnst þetta vera ábyrgðarmál að það eigi ekki að kasta fram frösum eins og þeim að skera ríkisbáknið niður og nota það sem einhvers konar töfralausn til þess að geta bætt stöðu annarra hópa. Svo einfalt málið ekki og ef það væri svo einfalt þá held ég nefnilega að það væri búið að koma með fjármögnun í það. Ég held nefnilega að þessi málflutningur sé varhugaverður. Það að segja að blanda því saman að vilja tala fyrir bættum kjörum hóps sem þurfa virkilega á því að halda en nota innantóma frasa eins og það að skera ríkisbáknið niður á sama tíma á móti eins og það sé lausnin. Það hættuleg pólitík. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það hrekkur alltaf allt í lás einhvern veginn þegar maður talar niðurskurð á, ég stakk upp á til dæmis að það var hægt að minnka bákn RÚV niður í einfalda eina rás, öryggisrás, og það hægt að skoða allt bákn í heild sinni ef við tökum bara heildar fjármálapakkann, 1000 milljarðar, 2% af því erum við komið 20 milljarðar. Hvað kostar að hækka laun eldri borgara og öryrkja þannig að þau verði skatta- og skerðingarlaus upp í 300.000. Það myndi kosta eitthvað svipað. En við getum fjármagnað á stundin í dag, styðja bara það sem frumvarp frá fólksins, sköttum inngreiðslur í lífeyrissjóði. 72 milljarðar. Við komum öll í lag. Sjúkrahúsinu, heilbrigðiskerfinu, eins og heilsinni, eldri borgurum, öryrkjum, komum öllum þannig að allir geti lifað með mannsæmandi laun og verið stoltir hérna en ekki bara útvaldir, vegna þess að það segir sig sjálft að þurfa að reyna að vera með 215.000 kr. á mánuði og reyna að lifa þeim. Það ekki hægt. Við vitum það. Við þurfum ekki að ræða það meira. Og koma hér upp og segja að maður sé með einhverja frasa og það sé ekki hægt að skera og það sé ekki hægt að finna peninga í þessu gæluverkefni. Þetta ekki gæluverkefni, þetta eru alvarleg mál, fólk sem veikt þarna úti sem að hugsa það núna á þessari mínútu. Á ég fyrir mat í dag fyrir sjálfa mig og ef ég á mat fyrir sjálfa mig eða ekki, á ég það fyrir börnin. Þetta staðreynd og það hægt að hlæja því eða gera grín að því miður, en það staðreynd. Þá andsvörum lokið. Til máls tekur Logi Einarsson, hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, eftir langt vaxtarskeið og efnahagslegan uppgang þá horfum við nú fram á örlítið breyttan veruleika. Jafnvel björtustu hagspár sína róðuru framundur getur orðið býsna erfiður, bæði heimilum og fyrirtækjum sem hafa keyrt áfram þennan vöxt.
Þetta á við ýmsar atvinnugreinar, t.d. ferðaþjónustu og byggingariðnaðinn. Fjölmargir óvissu- og áhættuþættir eru taldir upp í fjárlagafrumvarpi hæstv. Ráðherra. Í fyrsta lagi er ekki vitað hvernig þróun ferðaþjónustunnar verður. Í öðru lagi óljóst áframhaldandi vöxt íbúðafjárfestinga. Það ríkir enn ákveðin óvissa á vinnumarkaði þar sem á ennþá eftir að semja við tugþúsundir opinberra starfsmanna og við vitum ekki hvernig gengi og atvinnuleysi mun þróast. Auk þess þá höfum við ekki hugmynd hvernig heimsbúskapurinn mun akta sig og hvernig helstu viðskiptalöndum okkar mun reiða af. Og þetta getur allt haft mikil áhrif á okkar efnahag líka. Það liggur þó alveg ljóst fyrir hvað ríkisstjórnin ætlar að gera fyrir allra ríkusta fólkið og stærstu fyrirtækin. Það á að lækka veiðigjöldin, afnema bankaskattinn, verja fjármagnseigendur fyrir verðbólgu og fjármagnstekjuskattur verður áfram sá lægsti á Norðurlöndunum. Hv. þingmaður Oddný Harðardóttir fór ágætlega yfir áherslur Samfylkingarinnar varðandi þetta fjárlagafrumvarp og ég ætla því að einbeita mér að bara afmörkuðum þætti. Mig langar að tala sérstaklega aðgerðir í þágu smæstu fyrirtækjanna sem eru hryggjarstykkið í íslensku atvinnulífi. Langflest fyrirtæki í landinu teljast til lítilla eða örfyrirtækja en aðgerðir ríkisstjórna hafa miklu frekar tekið mið af stærstu fyrirtækjunum. Og hér kannski rétt að árétta það að lítil fyrirtæki eru þau sem hafa 49 eða færri starfsmenn á meðan örfyrirtæki hafa 9 eða færri. Þessi fyrirtæki eru auðvitað mjög fjölbreytt, bæði að stærð og gerð. Sum byrja með fáum starfsmönnum og tekst að stækka og eflast jafnt og þétt. Þetta á ekki síst við nýsköpunarfyrirtæki sem oft byggjast fyrst og fremst á hugviti og eru núna í miðri hringiðu stafrænu tæknibyltingarinnar og hafa allan heiminn að markaði sínum. Þessi fyrirtæki þurfa að verða stærri hluti af verðmætasköpun okkar og útflutningi ef okkur á að farnast vel í framtíðinni. Síðan eru það hin fyrirtækin sem ætla sér alls ekkert að verða stór eða stækka, eru og vilja vera lítil en eru engu að síður gríðarlega mikilvæg fyrir okkar samfélag. Þetta oft þjónustufyrirtæki, stundum fjölskyldufyrirtæki og megintilgangurinn kannski bara að skapa sér og sínum og ef til vill nokkrum öðrum lifibrauð. Þessi fyrirtæki eru hlutfallslega fleiri hér á höfuðborgarsvæðinu og eru því mjög mikilvæg á þessum þyngdarpunkti þar sem 70% landsmanna búa, en þau eru hins vegar algjör lífsnauðsyn fyrir minni byggðir. Undir þetta fellur þessi típíska nærþjónusta, til dæmis hárgreiðslustofa, pípulagningafyrirtæki, verslun eða lítil hönnunarstofa, en einnig einstakir starfsmenn hjá fyrirtækjum, oft sprotafyrirtækjum sem hafa höfuðstöðvar víðs fjarri byggðinni, jafnvel í útlöndum. Þessi fyrirtæki gera með öðrum orðum litlu bæina allt í kringum landið lífvænleg, tryggja nauðsynlega þjónustu, fjölbreytni, en geta líka verið segull og aðdráttarafl fyrir ungt fólk sem að leitar hingað og út í heim í nám, þannig að það snúi tilbaka. Hjá Evrópusambandinu notast menn við þumalputtareglu sem kallast, með leyfi forseta, think small first eða hugsum fyrst smátt. Og þannig hvatt til þess þegar að reglur eru settar, gjöld eru ákvörðuð og skattar lagðir á eða löggjöf tengd fyrirtæki í rekstri eða samin, að það sé fyrst hugsað smærri fyrirtæki og hvaða áhrif umhverfið hefur á þau áður en það yfirfært á allt. Og ég held að þetta sé hugsunarháttur sem að við verðum að fara að temja okkur hérna. Lítil fyrirtæki eru drifkraftur einstaklingsframtaks og sköpunar og leiða oft til nýhugsunar. Þarna oft fólki sem að kveikir fyrst á hugmyndunum. En þau eiga mjög erfitt og sérstaklega erfitt að fóta sig í óstöðugu umhverfi og standa oft frammi fyrir erfiðleikum og hindrunum sem að reynast risastórum fyrirtækjum ekki jafn þungbærar af ýmsum ástæðum.
Þess vegna þurfum við að taka markviss skref til að bæta umhverfi örfyrirtækja og lítilla fyrirtækja, til að örva vöxt, sköpun og frumkvöðlastarf og ekki síst styðja við rannsóknir og þróun, sérstaklega núna þegar hagkerfið okkar er farið að kólna. Einn helsti vaxtarsproti íslensks atvinnulífs er hugverkaiðnaðurinn sem margir hafa rætt hérna en innan hans starfa fyrirtæki sem byggja sína samkeppnishæfi fyrst og fremst á mannauðnum sem starfa þar. Þau byggja viðskiptalíkanið á nýsköpun, þróun, tækni, hönnun, sérstöðu og tengslum, en lykilatriði er í rauninni verðmætasköpun fyrirtæki sem byggir á þekkingarauðlindinni frekar en nýtingu náttúruauðlinda. Þannig að þau hafa umtalsverða kosti á mörgum sviðum fram yfir okkar svona gömlu góðu atvinnuvegi sem verða auðvitað að vera til staðar áfram. Þessi fyrirtæki hafa mikla vaxtarmöguleika. Við eigum vel menntað fólk, þó við verðum að gera betur. Þeir krefjast oft minna fjármagns í upphafi. Launakostnaður á Íslandi er samkeppnishæfur í augnablikinu og fjarlægðir skipta minna máli en ella þegar er að ræða að koma vöru á markað. Ísland hefur því mikla möguleika á þessu sviði og við þurfum að hlúa að þessu. Það er hins vegar áhyggjuefni að fjöldi nýskráninga slíkra fyrirtækja tengdum nýsköpun hefur fækkað frá árið 2014 og þetta er öfuðþróun sem verður að snúa við. Íslensk þekkingar- og nýsköpunarfyrirtæki þau hafa gagnrýnt þakið sem eru á endurgreiðslu rannsóknar og þróunarkostnaðar og fjöldi fyrirtækja hafa flutt starfseminni sína annað. Ísland er neðst á lista OECD yfir þau ríki sem beita endurgreiðsluaðferð til að styðja rannsóknar og þróunarverkefni og jafnvel þreföldun hámarksins er kannski ekki nóg til að breyta þeirri mynd. Þannig að ég held að fullt afnám yrði í rauninni réttasta svarið. Þá er heldur ekki bara nóg að lækka tryggingagjaldið örlítið upp allan stigann þó að það sé jákvætt skref. Ég tel að það þurfi að lækka tryggingagjald enn meira á fyrirtæki sem verða fyrir mest íþyngjandi áhrifum, fyrirtæki sem hafa hlutfallslega háan launakostnað. Þetta eru oft lítil fyrirtæki. Og það er sérstaklega mikilvægt áður en að fyrirtæki fara að berjast í bökkum og niðursveiflan verður erfið. Ég geri mér grein fyrir að slík lækkun hefði í för með sér talsvert tekjutap fyrir ríkissjóð og það verður að tryggja auðvitað nægt fjármagn renni í atvinnuleysissjóð, fæðingarorlofssjóð þrátt fyrir slíka lækkun. Aftur á móti gæti slík aðgerð komið í veg fyrir uppsagnir og jafnvel gjaldþrot fyrirtæki í mikilvægum greinum þar sem að launakostnaður vegur þungt og gæti bjargað mörgum slíkum fyrirtækjum í dreifðari byggðum landsins. Ein leið til að fjármagna þetta er til dæmis að fresta fyrirhugaðri lækkun bankaskatts sem það bil sama tala og þetta myndi kosta. Á Íslandi er framlag örfyrirtækja til vergrar landsframleiðslu óvenju hátt í samanburði við Evrópusambandsríkin. Og flest fyrirtæki hér teljast í raun til örfyrirtækja þegar þau eru stofnuð. En við þurfum að skapa þeim vaxtarskilyrði til þess að þau geti þá stækkað ef að fólk hefur yfirhöfuð áhuga á því. Og það er ekkert ósvipað að gefa bara börnunum sínum lýsi og hollan mat þegar þau eru ung. Nú, bara rétt í lokin, því að ég hef nú ekki nógan tíma til að klára ræðuna, þá er reglugerðarumhverfi hér óþarflega flókið og lítið ívilnanir sérstaklega fyrir smærri einingar. Reglugerð eru auðvitað gríðarlega mikilvægt til þess að skapa festu, jafnræði, gagnsæi og ásamt félagslegu aðhaldi, en ef þær eiga að skila tilætluðum árangri, þá verður að hafa þær skýrar og einfaldar. Ég hef sjálfur rekið hönnunarfyrirtæki í byggingariðnaði í 15 ár og ég þekki afar vel hvað er erfitt að halda slíku á floti þegar það eru miklar sveiflur upp og niður. Gengi krónunnar hefur alveg svakalega vond áhrif, til dæmis á slík fyrirtæki, en ég býst ekki við að ríkisstjórnin hafi nú hugsað sér að skipta mynt. Ég verð að koma hér aftur seinna og klára þessa ræðu en er tilbúin í andsvör ef einhver eru. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar.
Það fyrst hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, sem tekur til máls. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni og formanni Samfylkingar hér fyrir mjög athyglisverða ræðu og ræddi hér. Það var stór hluti af ræðunni fór í þessi litlu fyrirtæki og sprotana og út allt land og ég get tekið undir hvert orð og við eigum að huga því að hlúa að þessum fyrirtækjum og mér fannst þetta mjög frískandi og athyglisvert innlegg í þessa umræðu. Ég vil nú meina það að ríkisstjórnin hafi gert ýmislegt á þessu sviði til að og vil ég þar nefna auðvitað endurgreiðslur í gegnum skattkerfið til rannsókna og þróunar. Það á að nýtast öllum fyrirtækjum en vissulega eru kannski stærri fyrirtækin eins og hv. þingmaður kom inn á kannski meiri í stakk búin til að sinna rannsóknum og þróun. Ég hef sjálfur lagt fram hér ítrekað þingsályktunartillögu sem snýr að opinberri klasastefnu. Hún einmitt til þess fallin að nýta framleiðsluþættina allt land og hlúa að slíkum fyrirtækjum með því að byggja brú á milli þekkingarsamfélagsins, skólana og þá litlu fyrirtækjanna sem hafa kannski ekki en geta í gegnum samvinnuna og þátttöku í svona klasasamstarfi nýtt þekkinguna í sitt starf. Ég vil þó benda á að mjög athyglisverð innlegg frá ríkisstjórninni. Það tækni yfirfærsluskrifstofa. Það hljómar ekki neitt sérstaklega vel en það kom í kjölfar skýrslu sem snýr að þessum efnum en henni ætlað að vera brú á milli rannsókna og nýsköpunar sem kemur ávöxtun vísinda og þekkingar til skila og nýtast slíkum fyrirtækjum, minni fyrirtækjum, litlum fyrirtækjum sem þurfa kannski hafa ekki afl einir og sér til að nýta þessa þekkingu og eins og hv. þingmaður kom inn á vera nýskapandi eins og svo sannarlega eru. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég þekki þetta klasamál aðeins, er búinn að skoða það og ekki skal standa á mér að reyna að greiða götu þess. Ég held að það sé bara lóð á þessar vogarskálar og ég held að það sé kannski enginn einn flokkur sem hefur öðrum fremur staðið í rauninni að því að einbeita sér of mikið af þessum risafyrirtækjum og risagreinum. En ég held hins vegar að það sé alveg kominn tími til bara vegna breyttrar þróunar að við förum að hugsa öðruvísi. Og mér finnst áhugavert að heyra sjónarmið hvort að fólk getur tekið undir með mér að það ætti að skoða kannski stigvaxandi eða stiglækkandi tryggingagjald og ívilna litlum fyrirtækjum. En ég líka að tala breytingar á skattalögum sem hvetja til fjárfestinga, einföldun regluverks og þjónustu þannig að lítil fyrirtæki þurfi ekki að vera á þönum út allan bæ eða á bara að stofna lítil fyrirtæki. Skatthvata til að styrkja vaxandi fyrirtæki innan til dæmis hugverkageirans og stoðkerfi atvinnulífsins þannig að fólk sem vill byrja lítinn atvinnurekstur það hafi einhvern til að leita til og geti leitað eftir aðstoð og hjálp. En síðast en ekki síst þá held ég að grundvöllurinn fyrir því að svona samfélag geti í rauninni lifað og dafnað, það að við aukum enn áhersluna á iðn, tæknimenntun og skapandi greinar. Og þar eru náttúrulega mínar áhyggjur töluverðar vegna þess að mér sýnist hv. þingmaður í fjárlagafrumvarpinu að það séu frekar lækkanir á framlögum til skólanna heldur en hækkanir. Og við til andsvar síðara sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég kom hér og þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir svarið. Ég kom hér inn á þetta á tækni yfirfærsluskrifstofu sem hlaut nafnið Auðna og ég held að þetta nýta svona smærri fyrirtækjum þó ég hafi verið að viðurkenna að ég hef ekki kynnt mér starfið síðan að þessi skrifstofa nýopnuð fyrir ári síðan byrjaði
og hvernig það hefur nýst. En á bak við liggur skýrsla sem unnin var af Boston Consulting Group, ef ég man rétt, og snýr einmitt að þessum kraftmiklu minni einingum all land. Og ég held að við verðum svona með nýsköpun og rannsóknum og þróun inn í framtíðina, og þetta auðvitað þessi fagri texti hagvöxt til framtíðar, verðum að huga betur að. Okkur hefur sem betur fer lánast að auka stöðugt alveg síðasta áratuginn og framlög til nýsköpunar, rannsókna, þróun og menntunar. Og ef við tökum saman rannsóknir, þróun og menntun, þá eru 17, ef ég man þetta rétt, 17,6% sem við höfum aukið frá því þessi ríkisstjórn tók við. Ég vil auðvitað meina að ef við tökum heildarframlögin að það sé að aukast í skólana og get ekki betur séð á fjárlagafrumvarpinu en að svo sé. En svo verðum við bara að horfa á líka menntun í víðara samhengi. Það menntun og menning, þar erum við auðvitað að gera mjög margt. Kannski vil ég helst nefna markverðan árangur í því að gera loksins eitthvað í því sem snýr að kennslu og kennarastarfinu og hlúa að kennarastarfinu. Og þá svarar andsvarið síðar að sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, við hv. þingmaður leggjumst kannski yfir töflurnar í fjárlagafrumvarpinu saman. Mér sýnist þetta að vera svona heldur lækkun, en gott og vel. Við erum sammála allavega að það þarf að sækja fram á þessum sviðum, og ég held að við getum verið sammála að sé margt þegar kemur einmitt að þróun atvinnulífsins, bæði til þess að skjóta styrkari og fjölbreyttari stoðum undir það, en einnig að nýta okkur þá eðlisbreytingu sem að verða á framleiðslu. Við þekkjum í rauninni bara þessa físísku framleiðslu þar sem þú ákveður að opna pennaverksmiðju og svo þarf að búa til nýjan penna, nýjan penna og nýjan penna og nýjan penna. Á meðan að þessi stafræna vara þannig að það getur tekið mjög langan tíma að þróa eina vöru. En eftir það er varan ókeypis og hún ferðast milli heimshluta á brot úr sekúndu án þess að það hafi í för með sér kolefnisspor eða kostnað af þeim sökum. Þannig að fyrir litla þjóð með hátt menntunarstig þá er þetta svo áhugaverður kostur. Við erum öll orðin sammála eftir maraþonumræðuna hér í vor að meira að segja orkuauðlindin sem við héldum að vera óþrjótandi, hún er það alls ekki. Fiskveiðiauðlindin er það ekki heldur. En hugvitið, ef við kunnum að beisla það er svo sannarlega algjörlega ótakmarkað og reyndar svo merkilegt með mannsheilann að auðlindin stækkar eftir því sem við notum hausinn á okkur meira og minnkar ef við gleymum því og verðum gagnrýnislaus og tökum öllu þessu sjálfsögðum hlut. Þannig að ég bara bind vonir við því að við hv. þingmaður getum unnið saman að góðum málum sem að lúta að þessu. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, herra forseti, ég vil eins og hv. þingmaður Willum Þór Þórsson og formaður fjárlaganefndar taka undir og þakka þingmanni fyrir þessa ræðu því að hann varpaði hér fram í salinn hvort að menn myndu vilja fylgja sér í því að ræða eflingu atvinnulífs á þeim nótum sem hann rakti hér og ég svara þeirri spurningu játandi. Ég sperrti nefnilega eyrun þegar hann fór að tala hvernig við gætum beitt tryggingagjaldinu til þess og öðrum þáttum. Þannig að mér finnst þetta afar áhugavert innlegg og þörf umræða sem að hv. þingmaður hefur hér og mér langar kannski að taka meira innan á þingmannum þó við bíðum spenntir eftir framhaldinu sem að hann boðaði hér. Við höfum lagt núna og samkvæmt bæði á yfirstandandi fjárlögum seinustu ára og síðan í fjármálaáætlun 2.500 milljónir til þess að auðvelda ljósleiðaralagnir byggðir landsins. Og ég trúi því að það og ég veit að það er þegar farið að breyta atvinnuháttum
í dreifðum byggðum og einmitt að skjóta stoðum undir þau fyrirtæki sem hv. þingmaður nefndi hér eins og hugverkaiðnað og ýmsa þjónustu sem hægt að sinna í gegnum yfir internetið. Ég vil líka nefna átak sem hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra boðaði hér í stefnuræðuumræðum í gærkvöldi þar sem endurskoðun eftirlitskerfis sem atvinnuvegaráðherrarnir báðir hafa hrint af stokkunum og þar talsvert flókið og veigamikið verkefni að ræða og sem mig langar að heyra kannski hjá hv. þingmanni viðhorfið til því að það er ekki einfalt að endurskoða eftirlitskerfi en það er ákveðin grunnelement sem við viljum hafa í lagi sem við megum ekki sleppa en ef að þingmaður gæti kannski bara aðeins stigið inn í þessi átaksverkefni sem ég var að lýsa hér, ljósleiðaraverkefnið og síðan þessi endurskoðun eftirlitskerfi og hvernig hann myndi áfram vilja vinna þau mál. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, ljósleiðaraverkefnið er afar mikilvægt og ég held að við getum verið sammála að það hefur haft gríðarlega góð áhrif. Ég þekki dæmi víða í dreifðum byggðum, til dæmis Norðausturlands, þar sem ungt fólk sprenglært hefur getað komið heim, stundað jafnvel einhvern búskap með en unnið að þýðingum, grafískri hönnun og alls konar hlutum sem krefjast ekki staðsetningar. Það sem hefur verið verra kannski við þetta verkefni er að sveitarfélögin hafa kannski verið að bjóða í þetta og þau kannski síst fá það þau sem þurftu mest á því að halda. Það allavega svona upplifunin sem ég hafi að því. Það kann þó vera misskilningur. En það þarf að tryggja að þetta nái víðar og alls staðar og helst í dreifðustu byggðirnar. Hvað varðar eftirlitskerfið, þá er svo sannarlega til í að vera með í að skoða að hvað leyti er hægt að einfalda það. En eins og hv. þingmaður segir réttilega, þá þurfum við auðvitað að passa að það sé einhver festa og skýrleiki vegna þess að við þurfum líka að verja svona félagslega stöðu og félagslega réttindi fólks og annað slíkt. Mér hefur eins og alltaf þótt merkilegt komandi úr byggingageiranum þar sem ég vinn stundum með byggingafyrirtækjum þar sem starfa 70-80 manns og svo eru 2-3 smiðir með lítið fyrirtæki sem að sinna alveg gríðarlega mikilvægri þjónustu í litla bænum. Að það skulle vera sömu kvaðir á stóra fyrirtæki og litla þegar það kemur að gæðastjórnunarkerfum og ábyrgðum og tryggingum og slíku. Þetta er auðvitað algjörlega langt umfram það sem þarf að vera. Þannig að stundum gerum við okkur lífið óþarflega flókið. Þetta eru 2 mál sem ég mun örugglega ekki þvælast fyrir í. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, bara áfram ljósleiðaraverkefnið og veikustu byggðirnar, þá hefur nú einfaldlega verið þannig undanfarið að þeir fjármunir sem ætlaðir til byggðamála hafa verið beitt þar inn til þess að jafna þessa stöðu sem þingmaður bendir á og er öllum ljós. Ég held nefnilega og tek algjörlega undir það sem hv. þingmaður sagði hér í fyrra andsvari sínu hversu lítinn greinarmun við gerum á litlum einyrkjarekstri og stórum fyrirtækjum í öllum þessum þungu kerfum sem við ætlumst til þess að fyrirtækin uppfylli. Ég held að það sé bara eitt og sér alveg sjálfstætt verkefni að vinda ofan af því. En það sem mig langar að teyma umræðuna þá inn á aftur í mínu seinna andsvari er áhugi okkar á að losa þannig störf að þau verði unnin án staðsetningar. Og biðja þingmanninn kannski að fjalla. Ég held að í grundvallaratriðum séum við nú ekkert ósammála mikilvægi þess að við hættum að líta á stofnanir og stofnanir ríkisins og hins opinbera sem með einhvern eitt fast lögheimili, en mig langar að ræða hvaða leiðir og hvaða hvata við getum kveikt til þess að þetta gangi hraðar fram. Því að rétt eins og við höfum rætt hérna ljósleiðaraverkefnið og hvaða aðstæður það skapa fólki til þess að vinna störf óháð staðsetningu, þá er það nauðsynlegt að við förum að einangra og skýra þá hvata sem við getum beitt til þess að þetta raungerist, að við flytjum störfin aftur út og þau verði raunverulega án staðsetninga. En síðan varðandi eftirlitskerfið, bara að lokum, virðulegi forseti, við eigum líka að beita eftirlitskerfinu til þess að vera bætandi. Þá nefni ég til dæmis samkeppniseftirlit, þar sem að samkeppniseftirlit getur orðið meiri liðsmaður í því að nýta fjárfestingar
betur heldur en að vera bara löggan og segja hvað ekki má, heldur líka að benda hvaða leiðir hægt er að fara. Og hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, já, ég held að þetta síðasta í hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni sé alveg rétt og áhugavert og ég man í rauninni hvernig bara skattstjóraembættið breyttist frá því að leið og maður setti aðra tánna inn fyrir þröskuldinn þá var svona horft á mann eins og maður hefði orðið berað einhverju misjöfnu yfir það að vera bara mjög gott og upplýsandi leiðbeiningar apparat og þannig á eftirlitið að vera. Ég tek undir að það skiptir ofboðslega miklu máli að við hvetjum til starfa án staðsetningar. Það er bara ekki þannig í lífinu að það séu 75% allra íbúa hér á höfuðborgarsvæðinu bara vegna þess að það langar svo að búa í höfuðborginni. Það er bara vegna þess að mörg okkar neyddumst til þess að gera það, sko, þó að hér sé afskaplega gott að vera. Við erum fámenn þjóð í risastóru landi og við þurftum einfaldlega að setja heilbrigðisþjónustuna, menninguna, dómstólana, löggjafann og allt á sama staðinn. Þannig að við þurfum svo mikið að sækja. En með þessari nýju tækni þá gefst fólki tækifærið að búa ef það vill í heimabyggð. Mér finnst að ríkið eigi að ganga á undan og Umhverfisstofnunin til fyrirmyndar þarna. Þau bjóða bara hreinlega að þú getur sótt hvaðan sem er á landinu og unnið hvar sem er. Ég held hins vegar að það myndi styrkja þessa hugmyndafræði ef við myndum bara ákveða á nokkrum stöðum á landinu, Akureyri, Egilsstöðum, Vestmannaeyjum, Ísafirði, Hornafirði er nú svoleiðis, væri svona setur þar sem eru nokkrar stofnanir og fyrirtæki saman, þar sem að fólk getur haft gagn og ekki síður gaman af hvert öðru, drukkið saman kaffi, einvera fyrir fram að tölvu, hún getur verið ágætt í takmarkaðan tíma. Ég held að hitt yrði frjórra og skemmtilegra og mér finnst að ríkisvaldið ætti að beita sig fyrir því að efla slíkar miðstöðvar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér fjárlög fyrir árið 2020 sem að þingmenn hafa verið að fara yfir hér í dag og ég ætla nú kannski að einbeita mér að tiltölulega fáum málaflokkum en svona almennt má segja að það er náttúrulega eins og margir þingmenn stjórnarflokkanna hafa komið inn á hér í dag að hér er verið að gera breytingar meðal annars á skattkerfinu í tengslum við þessi fjárlög sem að munu nýtast vel í að jafna kjör í landinu, dreifa byrðunum af skattinum á jafnar og réttlátar til þeirra sem að kannski og eftirgjöfin í skattkerfinu kannski mest einmitt til þeirra sem að hafa lægstu tekjurnar. En ég ætla kannski að fókusera meira á nokkra þætti eins og ég nefndi hér í upphafi. Það er merkilegt að við horfum á það með opnum huga og reynum að rýna það svolítið að á fjárlögum þess árs að þá er enn verið að bæta í þau framlög sem við ætlum til heilbrigðiskerfisins og á málaflokkum heilbrigðisráðherra hæstvirts þá eru það bil 8% útgjaldaaukning á milli ára. Þegar allt er tekið saman þá er aukningin á valdatíma þessarar ríkisstjórnar komin upp í eitthvað 32% svona sirka. Segir náttúrulega ekki allt en upphæðin er vel yfir 60 milljarðar, eitthvað í kringum 63 milljarðar sem hefur verið bætt í þetta meginkerfi og þarna sjást, vil ég meina, býsna vel áherslur núverandi ríkisstjórnar. Það er augljóst að þau loforð sem farið var af stað með að bæta myndarlega í þetta meginkerfi okkar, bæta einnig í innviðina þarna, að það hefur gengið eftir. Í undirþáttum þessa mikilvæga kerfis að þá
er það sérstaklega ánægjulegt að sjá hvað styrking heilsugæslunnar hefur verið mikil. Það er ánægjulegt að sjá þær viðbætur sem hafa orðið í málaflokknum rekstur hjúkrunarheimila. Þar er verið að bæta umtalsvert í á milli ára, nú á þessu ári 13%, og þó að stór hluti af því sé vegna fjölgunar hjúkrunarrýma, þá er það einmitt sú innviðauppbygging sem hefur verið kallað eftir. Það er einmitt það sem að menn hafa verið að biðja um. Það er hins vegar ekki þannig að það sé allt fullkomið, ekki ennþá, enda eru, sem betur fer, eru verkefnin áfram til staðar. Það þarf, og ég beini því sérstaklega til nefndarmanna í hv. fjárlaganefnd, að þeir sem eru hér bæði úr stjórn og stjórnarandstöðu sé ég, að það verði skoðað sérstaklega í meðförum hv. fjárlaganefndar rekstrargrunnur hjúkrunarheimilanna. Þetta er nokkuð sem hefur verið og er inni í stjórnarsáttmálanum eða nefnt þar, og það er mikilvægt, vil ég meina, að við reynum að bregðast við þeim áhyggjum sem hafa komið fram á opinberum vettvangi vegna stöðu þessara stofnana. Þetta tel ég vera mikilvægt. Í annan stað þá eru í öðrum þáttum velferðarmála, það er að segja málum sem heyra undir ráðuneyti hæstvirts félags- og barnamálaráðherra, þar er líka verið að gera umtalsverðar breytingar, og það er kannski rétt að nefna það að því menn kannski átta sig ekki á því að í þessum málaflokkum, það er að segja málaflokkum hæstvirts félags- og barnamálaráðherra, þá hefur aukningin á valdatíma þessara ríkisstjórnar verið 36%. Þetta eru 76 milljarðar á valdatíma þessara ríkisstjórnar sem hefur bætt í þennan málaflokk. Og við höfum svo sem heyrt það í umræðunni í dag og í stefnuræðu umræðunni í gær að þingmenn tala um að þarna hafi lítið verið að gert og það sjáist engin merki að ríkisstjórnin sé að gera sæmilega hluti, en engu að síður þá er þarna verið að bæta í. Og auðvitað er það þannig að rekstur fyrirbæris eins og ríkisins tekur ekki neinum risastórum breytingum á einu ári eða tveimur, en smátt og smátt þá er okkur að takast að snúa þessu skipi meira í velferðarátt, meira í uppbyggingarátt, í heilbrigðiskerfinu, í innviðum, eins og farið var af stað með þegar þessi ríkisstjórn var stofnuð. Og það er vel. Það er alltaf ánægjulegt að sjá að ríkisstjórnir geti staðið við þau loforð sem þeir gefa þegar það fara af stað. Það er annað sem ekki hefur fengið nægilega mikla athygli í umræðunni í dag, og raunar hafa sumir þingmenn hér í umræðunni í dag tínt til 2,5% hækkanir á hinum og þessum gjöldum hins opinbera á milli ára. Og það er að mörgu leyti sérstakt vegna þess að það sem er raunar verið að gera, er að það er verið að hækka þessar svona föstu krónutöluhækkanir og þessar föstu gjaldahækkanir minna á milli ára heldur en verið hefur áður. Það er að segja að það er ekki fullbætt vísitöluhækkunin. Þetta þýðir að ríkið er með þessum og ríkisvaldið er með þessum hætti að stuðla að því beinlínis að ýta ekki undir verðbólguna, að draga úr hitanum og pressunni sem er til verðlagshækkana. Og þetta er afar jákvætt og mun að þessu leyti til hafa áhrif til að mynda til að lækka kostnað heimilanna, meðal annars vegna verðbóta og vaxta. Og þetta er gleðilegt. Að lokum þá langar mig aðeins að nefna þau gleðitíðindi sem eru í fjárlagafrumvarpinu með jákvæðar ívilnanir vegna umhverfisþátta.
sérstaklega gleðilegt að verið sé að ívilna áfram í þá veru og auka út þær ívilnanir sem koma til vegna umhverfisvænna farartækja. Þar til að mynda verið að bæta eftirgjöf á virðisaukaskatti af umhverfisvænum bílum í bílaleigum sem getur skipt miklu máli og getur skipt miklu máli fyrir ímynd. Getur skipt miklu máli fyrir ímynd okkar sem umhverfisvæns hagkerfis og land sem vill raunverulega taka eitthvað til í sínum málum hvað þetta varðar. Þarna líka verið að bæta í svokallaða græna skatta og þar held ég við séum á mikilvægri braut. Auðvitað þetta ekki nein risaskref en það engu að síður, það stefnt í þá eindregnu átt að þeir sem að menga borgi en þeir sem að leiti leiða til þess að draga úr mengun njóti þess og það held ég að sé mikilvægt. Mig langar í blálokin af því það hefur verið nefnt ekki bara við þessa fjárlagaumræðu heldur fjárlagaumræður undanfarin ára. Ríkisstjórnin sé ekki að gera nægilega mikið til þess að mæta barnafólki. En einmitt í þessum fjárlögum þá eina ferðina til aukið við framlög til barnabóta ríflega 8% og á starfstíma þessarar ríkisstjórnar hækkunin á barnabótum núna ríflega 37%. Og það gríðarlega mikilvægt, þetta eru mjög mikilvæg skilaboð til barnafjölskyldna í landinu og þetta eru mjög mikilvæg skilaboð til í rauninni samfélagsins alls að þessi ríkisstjórn ætlar að leggja sitt af mörkum til þess að hafa hag barna og fjölskyldufólks í fyrirrúmi. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita ræðumanni andsvar og það hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, heitir Haraldur Benedikt. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu og tek heils hugar undir með honum þegar sem hann vekur athygli á takmarkaðri hækkun krónutölugjalda og að þau fylgja ekki verðlagi og það í raun skattalækkun ef við reiknum það nú bara til enda. En það sem vakti athygli mína í hans ræðu og ég vildi fá að eiga við hann orðastað aðeins meira að það rekstur hjúkrunarheimila. Þetta hefur verið talsvert rætt á vettvangi hæstvirtrar fjárlaganefndar á undanförnum árum og við höfum tekið nokkru sinnum utan það mál en í afgreiðslu og nefndaráliti meirihluta hæstvirtrar fjárlaganefndar í vor þá ræddum við sérstaklega hjúkrunarheimili. Ég ætla þá bara að varpa því til þingmannsins, hv. þingmanns Ólafs Gunnarssonar, að ræða svona hvaða leiðir við eigum mögulegar. Ég held að með ákveðnum hætti þá geti ein og sér hjúkrunarheimila uppbygging eins og við höfum hugsað hana hingað til ekki bara verið eina lausnin, heldur þurfum við líka að leita annarra leiða. Það annar þáttur sem ég vil líka draga fram, það bara þetta rekstrarform sem við höfum á, eða flókið eignarhald og rekstrarform og ábyrgð á rekstrinu sem nokkuð sérstakt hversu flókið það er að segja í mörgum tilfellum lendir ábyrgðin og rekstrinum á sveitarfélögum og ég skal bara draga inn í umræðuna bara eitt lítið dæmi sem á sér mörg sambærileg til dæmis bara ábyrgð sveitarfélagsins Dalabyggðar á rekstri hjúkrunarheimilisins Silfurtúns fyrir lítið sveitarfélag með lágar tekjur, meðaltekjur á svæðinu þetta mjög þungur baggi. Þannig að ef við ræðum og við þurfum að ræða meira og nákvæmari ítarlegri í þessum sal hvernig við ætlum að koma þessum rekstri fyrir þannig að það sé ekki bara aukin fjárútgjöld heldur aðrar leiðir sem við getum mögulega fundið og bið hæstv. Þingmann að hugleiða það með okkur. Og þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, hvað hefur mikinn tíma? Hér eru 2 mínútur. Hér gætu við hv. þingmaður Haraldur Benediktsson líklega hjalað megnaði deginum og inn í nóttina án þess að komast endilega að niðurstöðu. En það rétt sem þingmaðurinn kemur inn á að það sérkennilegt
að sumu leyti hvernig fyrirkomulag rekstrar hjúkrunarheimila á Íslandi hvað það með óskaplega margvíslegum hætti. Og þau eru allt frá því að vera í hreinum og klárum einkarekstri yfir í það að vera í hreinum og klárum ríkisrekstri, og þarna á milli eru síðan frjáls félagasamtök, sveitarfélög, stundum stofnanir ríkisins að hluta, stofnanir sveitarfélaganna að hluta og svo framvegis og framvegis. Þetta er sannarlega flókið, og eins og þingmaðurinn veit að það hef ég eytt drjúgum hluta af minni starfsævi í að vinna við þessar stofnanir, og þess vegna minnst að kosti fengi innsýn í það hvernig er hægt að vinna málin. Það er bagalegt, eins og þingmaðurinn kom inn á, að það skuli ekki alltaf vera á hreinu hvar rekstrarábyrgð þessara stofnana liggur, og að það skuli vera jafnvel lítil sveitarfélög, eins og þingmaðurinn nefndi, sem þurfa stundum að taka upp slakann af rekstri hjúkrunarheimilis, þegar þetta eru kannski, eins og þingmenn vita, þegar eitt rými kostar kannski einhvers á bilinu 14-15 milljónir í rekstri á ári, að þá er mjög fljótt að verða mikill halli ef skekkjan er nokkur. En þingmaðurinn, ég er ekki með patentlausn á þessu, en þingmaðurinn kom inn á það að við þurfum að fara að finna aðra leiðir. Þar er í þingmanninum algjörlega sammála. Við munum sprengja ríkissjóð mjög hratt og örugglega ef við höldum áfram í því fyrirkomulagi sem við erum í núna, að byggja í sífelldu fleiri og fleiri hjúkrunarheimili til þess að mæta vaxandi fjölda eldra fólks. Við þurfum að finna aðra lausnir, þar með talið aukna þjónustu í heimahúsum á vegum sveitarfélaga og ríkis. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Herra forseti, nú mér alveg kunnugt það að hæstv. Forsætisnefnd vildi koma í veg fyrir samsvör í ræðustól Alþingis. En mér fannst áhugavert að heyra þingmanninn svara þessu, því að ég held að fáir hafi jafnmikla sérfræðiþekkingu á þessu sviði sem hér að starfa nú stundir. Og ég vil aftur taka utan um það. Við höfum á undanförnum árum með hv. fjárlaganefnd reynt að koma til móts við lítil heimili sem eru í fámennum sveitarfélögum til þess að taka utan um þeirra rekstur og þau verði ekki íþyngjandi sveitasjóði eins og raun ber vitni allt of víða. Ég ætla bara að leyfa mér það, virðulegi forseti, að boða það hér að ég held að það verði að vera nokkuð ítarleg umræða við þessa fjárlagagerð núna, hvaða leiða við ætlum að leita út úr þessu. Ég veit að hæstv. Ráðherra heilbrigðismála okkur liðsmaður í því og hefur tekið utan um þetta þó að hún hafi ekki langan tíma verið í embætti. Við eigum líka ágæta liðsmenn í samtökum þeirra heilbrigðisfyrirtækja sem að bjóða þessa þjónustu, sjálfseignarstofnana, sem við eigum að nýta. En ég bara afla mér liðsinnis við það að við ræðum í tengslum við fjárlagagerðina núna og setjum það í farveg hvernig við ætlum að þróa þessa þjónustu til lengri tíma og ná betur utan um framlög og rekstur þessara heimila, þannig að þau verði okkur ekki þetta áhyggjuefni sem þau sannarlega eru í dag. Þar svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, já, það er rétt sem að þingmaðurinn kom inn á að víða eru þessar litlu rekstrareiningar mjög erfiðar og þungar, og auðvitað hefur verið brugðist við því í gegnum tíðina, bæði beinlínis af hv. fjárlaganefnd en líka á stundum hreinlega með beinum inngripum af hálfu heilbrigðisráðuneytisins. En það er eins og hv. þingmaður var í rauninni að segja, að við verðum að hætta þessu plásturverki. Við verðum að hætta að taka á þessu með þessum smáskammtalækningum. Við verðum í rauninni að leyfa okkur það að fara inn í þá umræðu hvernig viljum við raunverulega hafa þetta og hvernig viljum við bæta rekstrargrunn þessara heimila. Hvernig viljum við tryggja það að heimilin geti raunverulega starfað og veitt á þjónustu sem að ríkið vill kaupa af þeim. Ein leiðin, eða við skulum segja einn hluti af svarinu, gæti legið í því að með því að sveitarfélögin stækka eins og núna er boðað af hálfu hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra,
þá geta þau kannski tekið meiri ábyrgð á rekstri þessara heimila. Það er engin launung að ég hef lengi verið talsmaður þess að öldrunarmálin ættu að vera málefni sveitarfélaganna, en ég er hins vegar ekki svo bláeygur að halda því fram að það sé hægt að gera það við það fyrirkomulag og að óbreyttum þeim rekstrargrunni sem við erum með í dag. Það er algjörlega útilokað. Til þess að geta tekið þessi skref þá þurfa sveitarfélögin að hafa meiri slagkraft, þau þurfa að vera stærri og það þarf að liggja fyrir af hálfu hins opinbera hvaða þjónustu það vill kaupa af þessum heimilum og hvaða þjónustu á að veita á þessum heimilum íbúum þeirra til hagsbóta. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég ætla að koma hér aðeins inn á málefni sem ég náði ekki að koma inn á hér í minni fyrri ræðu, þar sem að tíminn er naumur. Ég vil byrja á því að fara hér aðeins yfir erfðafjárskatt. Hann á að skila í ríkissjóð í þessu frumvarpi 5,1 milljarði og nú er það þannig að hér er verið að lækka skatta á lægstu laun í landinu og við í Miðflokknum fögnum öllum skattalækkunum, en eins og nefnt hefur verið hér að þá er svolítið óljóst hvort þetta kemur til með að hafa áhrif á millistéttina í landinu, að hún þurfi að standa straum af þeim kostnaði sem að þarna hlýst af. En allavega þá held ég að sé rétt að við veltum svolítið fyrir okkur að nauðsyn þess að lækka erfðafjárskattinn. Hann var hækkaður eftir efnahagshrunið úr 5% í 10% af skattstofni og það var gert undir sérstökum kringumstæðum og ástæðum. Og það voru fyrst og fremst vegna að tryggja ríkissjóði tekjur í erfiðleikum. En nú þekkjum við það að staða ríkissjóðs er mun betri, en engu að síður er skattprósentan enn í 10%. Það er auk þess athyglisvert að skoða það að Sjálfstæðismenn fluttu hér á síðasta þingi frumvarp sem náði nú ekki fram að ganga lækkun á erfðafjárskattinum. Og ég sakna þess svolítið að þeir hafi ekki farið með þetta mál lengra í þessari fjárlagaumræðu og í frumvarpinu, vegna þess að þetta frumvarp var bara gott. Ég studdi þetta frumvarp og sem fól þá í sér að það var svona áætlunin að gera erfðafjárskattinn þrepaskiptan. Og þannig að hann væri þá 5% af fyrstu 75 milljónum af skattstofni dánarbús og svo 10% af 75 milljónum og yfir. Nú, við verðum að hafa það í huga í þessu sambandi að verðmætin sem mynda þennan skattstofn erfðafjárskattsins, að þau hafa verið skattlögð áður, bæði í formi tekjuskatta, fjármagnstekjuskatta og eignaskatta. Þannig að þá má segja, og það er þannig, að sá stofn sem er til útreiknings á erfðafjárskattinum, hann er í raun og veru, með þessum erfðafjárskatti er hann í raun og veru tvískattaður. Þannig að ég vildi koma þessu hér á framfæri, herra forseti, vegna þess að ég tel að það sé sanngjarnt og eðlilegt að þetta mál verði skoðað í tengslum við það að hér er verið að lækka skatta, vegna þess að þarna var skattheimta sem var hækkuð verulega úr 5% í 10% eftir efnahagshrunið og aðstæður eru allt aðrar heldur en að voru þá og ekki eins þörf á því að hafa skattprósentuna þetta háa. Nú, ég vildi líka aðeins koma hér inn á, náði ekki að koma inn á það hér í minni ræðu áðan, að það eru framlög til landbúnaðarmála og þá sérstaklega sé ég hér að undir liðnum rannsóknir, þróun og nýsköpun í landbúnaðarmálum að þá er hér hækkun upp á 42 milljónir eða svo, sem verður að teljast frekar lágt framlag í ljósi þess sem
fram undan í landbúnaðinum vegna þess að hér verður innflutningur á landbúnaðarvörum eða kjöti og einhverjum kjötvörum, eggjum og mjólkurvörum frjáls frá Evrópusambandinu. Þannig að þetta kemur til að hafa veruleg áhrif á landbúnaðinn og nauðsynlegt að styrkja þróun og nýsköpun í landbúnaði og mæta þessum miklu breytingum sem að verða í íslenskum landbúnaði sem er því miður, þá verð ég að segja það að hagsmunagæsla okkar gagnvart Evrópusambandinu í þessu máli og fyrir hönd landbúnaðarins hún brást hrapallega. Og við sitjum uppi með það að hér verða aðstæður í landbúnaði allt aðrar heldur en að hafa verið. En ég sé það að tíminn er nú að fara frá mér og segi þetta gott og kem svo inn í þessu umræðu við aðra umræðu. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það er 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, hv. Haraldur Benediktsson. Herra forseti, vegna orða hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar framlög til rannsókna í landbúnaði vil ég bara veita andsvar eins og orðanna hljóða er, án þess að leggja kannski fram sérstaka spurningu við hv. þingmann, er að nú í fyrsta sinn í bara mjög langan tíma erum við þó að stíga þetta skref að auka framlög til landbúnaðarrannsókna. Og það kemur ekki bara á einni átt, það eru fleiri stoðir þar undir. Við erum líka gengið í gegnum það að auka framlög til háskóla og síðan fjármagn til rannsókna. Og ég held að megi ekki þá gleyma því í þessu samhengi, þessar umræðu, að hvernig við búum rannsóknarfólk og vísindafólk í þessari atvinnugrein undir það að sækja sig síðan rannsóknarframlög annars staðar frá. Það veit ég og vil upplýsa hv. þingmann það að ný stefna Landbúnaðarháskóla Íslands er mjög hnitmiðuð á það að skapa aðstæður fyrir sína starfsmenn, sitt vísindafólk til þess að sækja í rannsóknarsjóði og það er því miður þannig og við getum alveg haft á því sterkar skoðanir og rætt það lengi dags að svona hlutur landsbyggðar í rannsóknarsjóðum og ýmsum þróunarsjóðum er frekar dapur og það er umræða sem við ættum síðan að taka og jafnvel rannsaka inn í hæstv. Fjárlaganefnd í fjárlagavinnunni hvernig dreifing þeirra styrkja er. Þessu vildi ég koma á framfæri að við erum að sönnu að endurreisa aftur rannsóknir í landbúnaði og við erum að búa þær grundvallarstofnanir sem að þeim geta sinnt undir það að geta sótt sér fjármagns annars staðar frá til þess að sinna þessu mikilvægu rannsóknum sem ég tek heils hugar undir með hv. þingmanni að eru. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta ágæta innlegg og get tekið heils hugar undir með honum hvað það varðar að landsbyggðin hefur svona beðið skarðan hlut þegar kemur að þessum rannsóknarstyrkjum. Ég held að þetta sé um 35 milljónir sem eru ætlaðar fyrir rannsóknir á sýklaofnæmi í landbúnaði og ég hefði svona viljað sjá þessa upphæð hærri og sérstaklega í ljósi þess sem bara hefur gerst og er framundan í landbúnaðinum. En auk þess er mjög mikilvægt að eiga þá aðgang að öðrum styrkjum. Ég tek heils hugar undir það með hv. þingmanni. Það er nauðsynlegt til þess að við verðum þá undir það búin að hingað er að berast eins og við þekkjum hrátt kjöt því miður. Þá er það raunin og það styttist nú í það. Síðan er það náttúrulega önnur hlið á þessu máli er okkar hreinu bústofnar sem við vitum ekki til með að sjá, við vitum ekki hvernig það kemur til með að reiða að með þá ef hingað bærist síðan
einhverjir sjúkdómar sem okkar góðu búfjárstofnar eru viðkvæmir fyrir, þannig að það gæti þá kostað verulegar fjárhæðir ef að það myndi gerast, og það kom nú reyndar fram í fyrirspurn minni við hæstv. Landbúnaðarráðherra í þessum efnum að ef hingað til lands bærust alvarlegir sjúkdómar, búfjársjúkdómar, þá væri það ríkisins að standa straum á skaðabótum í þeim efnum. Það hefur komið fram og rétt að halda því til haga. En svona kjarni málsins er þessi að það er mjög mikilvægt að auka þessar rannsóknir í ljósi þess sem fram undan er í okkar mikilvæga landbúnaði. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég þakka þingmanninum andsvarið. Það er tvennt sem ég vildi í seinna andsvari mínu við hans ræðu taka upp. Í fyrsta lagi sú þingsályktun sem fylgdi afgreiðslu frumvarpsins á sem oft er kallað frumvarp um hrátt kjöt. Ég hef nú velkst lengi í þessum heimi landbúnaðarpólitíkur og ég ætla að leyfa mér að segja að sú þingsályktun og það er sú stefna sem hún markaði nú líklega einhver mestu tíðindi sem hafa verið boðuð til breytinga fyrir umhverfi íslensks landbúnaðar í mjög langan tíma. Þannig ég vil nú bara taka það fram hér að ég hef ekki áður séð afgreitt frá Alþingi Íslendinga í mjög langan tíma jafn metnaðarfulla áætlun eins og þar kom fram. Annars vil ég ræða sérstaklega framlög til landbúnaðarins og þróun þeirra sem ég veit að hv. þingmaður hefur stundum tekið hér upp og rætt að lækkun framlaga ber líka skoða í því ljósi sem eru nú áberandi á milli fjárlaga og fjárlagafrumvarpa sem nemur allverulegri fjárhæð einfaldlega sú að það var verið að leysa úr gömlum hnút sem var eftirlaunaskuldbindingar á gömlu landbúnaðarkerfi sem urðu til hjá stofnun sem hét Búnaðarfélag Íslands og var nú hálfgildis ríkisstofnun þess tíma, en eftirlaunaskuldbindinga starfsmanna sem þar og fleiri stofnana sem þar störfuðu var skilin eftir hjá Bændasamtökum Íslands og það var margra ára baráttumál að fá einhverja hreinsun á þessum fjárhagslegum samskiptum ríkisins og samtaka bænda sem náðust á síðasta ári og það skýrir að verulegu leyti lækkun þessara framlaga sem birtast okkur núna í fjárlagafrumvörpum þessa árs og síðasta árs. Það er ekki allt sem sýnist í þessum efnum og nauðsynlegt að við ræðum þetta opinskátt með þessum hætti að við höfum lengi og raunverulega í mörg ár og áratugi þurft að slást svolítið fyrir því að voru hreinsu upp gömul kerfi. Og andsvari þingmannsins svarar nú hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni þetta innlegg. Ég held að þetta sé lækkun 279 milljónir í þessu frumvarpi og einhverjar 237 milljónir vegna búvörusamninga ef ég fer rétt með. Og auðvitað er þetta svona svolítið á skjön við það sem þegar við lítum á aðrar atvinnugreinar og almennt svona hækkanir í fjárlagafrumvörpum að þá er það svona landbúnaðurinn sem hefur fengið minni fjárveitingar ár frá ári og það náttúrulega sýnir svona ákveðna stefnu stjórnvalda. Ég held að það sé nokkuð ljóst að landbúnaðurinn er ekki kannski efst á svona umhugsunarlistanum eða má orða það þannig, en við verðum að hlúa að okkar landbúnaði og ég hef sagt það hér að það er nú þannig að allar þjóðir þær styðja við sinn landbúnað. Og nú til dæmis í þessari loftslagsumræðu sem að sjálfsögðu mjög mikilvæg og kolefnisjöfnun og öllu því að þá er náttúrulega innlend matvælaframleiðsla mjög mikilvæg í því að vinna þá gegn loftslagsvánni að því leytinu til að það dregur þá úr þessu kolefnisspori eins og sagt er. Og allir stjórnmálaflokkar eiga að taka sig saman í þessum efnum og styðja við íslenskan landbúnað og reyna að auka íslenska landbúnaðarframleiðslu sem mest
og þess vegna hef ég aldrei skilið þennan mikla áhuga sumra stjórnmálaflokka á því að flytja hér inn sem mest af matvælum, en í sömu andrá talað mikilvægi þess að draga úr kolefnisspori. Það svolítið þversögn í því. En allavega þá tel ég að það sé afar brýnt að við tryggjum það að landbúnaðurinn fái eðlilegar fjárveitingar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, það er kannski við hæfi að ég ljúki þessari umræðu af hálfu óbreyttra þingmanna í dag, þar sem ég að færa mig set úr fjárlaganefnd eftir 6 ára dvöl, held ég, eitthvað svoleiðis. En ég vil nú að taka undir kannski mjög margt sem hefur komið hér fram í dag hjá félögum mínum og afskaplega ánægð með þetta fjárlagafrumvarp, enda endurspeglar það bara markmið þessarar ríkisstjórnar að við erum að reyna að takast á við þessa niðursveiflu sem við horfumst nú í augu við vegna aðstæðna sem við þekkjum, bæði ferðamennskuna og loðnubrest eins og hér hefur verið reifað í dag. Og það gerum við meðal annars með því að sýna hér á spilin varðandi fjárfestingu í því sem við gjarnan tölum innviði og sumir telja við höfum gjaldfellt það orð, eða þessari grunnþjónustu kannski, á maður bara að segja, ríkisins. Og það gerum við með því að draga úr þessum afgangi á rekstrinum sem við höfum þá áður gert ráð fyrir. Það þetta hlutverk okkar og við höfum litið á það þannig að þegar að svona árar að þá eigum við að takast á við það með akkúrat þeim aðgerðum sem meðal annars má finna hér í fjárlagafrumvarpinu, það er að segja setja smá innspýtingu í kerfið. En það er mjög margt sem segir að við séum á réttri leið. Ég held að það hljóti að vera þegar við erum með sögulega lága vexti. Það er margt sem spilar líka með okkur. Atvinnulífið og stéttarfélögin, með þeim tóku svokallaðir lífskjarasamningar og þar komu ríkisstjórnin töluvert að með 16 milljarða líklega sem þær aðgerðir kosta eða innlegg frá ríkisstjórninni til þess að koma þeim samningum á. Og það hefur sitt að segja til að viðhalda hér bæði félagslegum og efnahagslegum stöðugleika. Og þó að við séum að setja töluvert mikla fjármuni, kringum 80 milljarða hér í þessar fjárfestingar, og það hafi ekki verið svo mikið í afskaplega langan tíma, þá vitum við það að þörfin hvergi nærri fullnægt, en við erum sannarlega á réttri leið. Mig langar aðeins að koma hérna inn á svona í ljósi þess að eins og ég sagði að ég að færa mig set að ég held að fjárlaganefndarfólk eigi að fylgja því eftir sem við höfum rætt áður. Það er að segja að nú komin reynsla á fjárlagavinnuna frá upphafi til enda með sömu ríkisstjórn sem hefur lagt fram allt saman ferlið og svona á vorönninni kannski að fara svolítið í gegnum það hvað það sem við viljum gera öðruvísi, og þá meina ég að það sé svona svolítið stór samráð með ráðuneytinu, með nefndinni, með jafnvel bara þinginu. Allavega forseti var búinn að ámálga þetta, að gera þetta með einhverjum slíkum hætti, og ég held að við eigum að gera það vegna þess að það eru skiptar skoðanir framkvæmdina. Þetta alltaf að vera gegnsærra, svona hægt og sígandi, það gerist ekki mjög hratt en það gerist þó, og inn á vef fjármálaráðuneytisins eru komnar miklu skýrari og skemmtilegri framsetning á frumvarpinu og fylgigögnum þess, þannig að það svona að verða auðveldara að sjá á bakvið eins og oft hefur verið talað En okkur hefur stundum fundist að okkur væri þröngt skorinn stakkur í fjárlaganefnd og við fengjum úr litlu að moða, og það er svona verklag líka sem þarf að breyta þannig að þingið fái raunveruleg völd hvað þetta varðar en taki ekki bara við eins og oft hefur kannski gegnum tíðina verið. Þannig að ég svona bara brýni ykkur í því að fylgja þessu eftir sem við höfum áður rætt. En mig langar bara að koma hérna inn á nokkur atriði, þetta nú ekki langur tími, en það eru nokkur atriði hérna sem vert að segja frá sem að finna í þessu fjárlagafrumvarpi.
Það hefur verið eitt af forgangsmálum okkar Vinstri grænna að setja fæðingarorlofið og orlofskerfið þannig að það verði bæði lengra og greiðslur hærri og miðað við það sem hér boðað að þá eru hvoru tveggja að verða að veruleika hægt og sígandi og heildarútgjöldin verða í kringum 20 milljarðar árið 2022 samanborið við 10 milljarða árið 2017 á verðlagi hvers árs, þannig að við erum að tvöfalda það og það er gríðarlega mikilvægt fyrir barnafjölskyldurnar og sem betur fer aukning í því að fólk að taka fæðingarorlof. Þannig að það er afskaplega ánægjulegt. Það voru foreldrar 91% barna sem fæddust 2015 sem fengu greitt fæðingarorlof úr Fæðingarorlofssjóði en á síðasta ári var það 95%, þannig að það er að svona fara eins kannski hátt og það mögulega gæti gert. Nú hér hefur auðvitað verið rætt töluvert loftslagsmál og var gert í gær líka í ræðum stefnuræðu forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur og það hlýtur að teljast afar jákvætt inn í það umhverfi sem við horfumst í augu við að hækka framlög til umhverfismála núna milli áranna 2019 og 20 1 milljarð og það eru verkefni til loftslagstengdra verkefna líka tæpan hálfan milljarð. Þannig að við erum að standa við það sem stendur í stjórnarsáttmálanum og fyrst og fremst auðvitað snýr þetta að loftslagsmálum. Og við erum líka að tala rannsóknir og vöktun á svæðum í náttúrunni upp á stórar fjárhæðir og aukna landvörslu og fleira. Þannig að það verið að spýta vel í þarna. Mig langar líka að koma inn á framhaldsskólana því hér hefur það verið sagt að þar séu framlög að lækka en þegar málaflokkurinn skoðaður í heild þá svo ekki. Framlögin hafa hækkað úr 1.732.000 í 1.819.800 krónur, þannig að þau að hækka og samkvæmt fjármálaáætlun á þetta að halda áfram þannig að frá árinu 2017 þá erum við búin að auka fjárframlög til framhaldsskólakerfisins 1,3 milljarða. Þannig að það getur ekki talist samdráttur þegar slíkar fjárhæðir að ræða. Þannig að við þurfum að standa vörð það enda ekkert í rauninni mikilvægara heldur en menntun fólks til þess að við getum tekist á við þau verkefni sem eru framundan. Og við þurfum að ekki bara að tala það að starfsnámi þurfi aukinn styrk, við þurfum að standa við það og í þessu frumvarpi gert ráð fyrir því að efla starfs- og verknám og þannig að reiknilíkan framhaldsskólanna taki meira mið af því heldur en verið hefur og það hefur verið gerð miklar athugasemdir verið gerðar við það og í þetta bætt 172 milljónum, þannig að það hefur kannski eitthvað að segja. Nú svo eru þetta margar aðgerðir sem við þekkjum og hafa verið hér í fjölmiðlum undanfarið sem að snúa að skólamálum og af því að það sífellt verið að tala OECD og samanburðinn í háskólanum þá kom það nú fram hjá ráðherra á dögunum að það hefði verið sent beinlínis til OECD hvernig þeir gætu hjálpað okkur að mæla þessi viðmið og það kom fram á fundi hennar með fjárlaganefnd held ég sé að fara rétt með að það væri eiginlega bara ómögulegt að gera þetta. Þannig að við höfum eftir að sjá allavega hvernig því vindur fram en málið komið minnsta kosti í þann farveg. Síðan það leiguhúsnæði sem má ekki gleyma, það líka eitt af því sem kemur þeim sem kannski minnst hafa á milli handanna. Það og líka auðvitað partur af þessu lífskjarasamningsmáli að stofnframlög ríkis og sveitarfélaga eru í rauninni frá árinu 2016 og fram til ársins 2023 talin geta eða líklega verða á bilinu milli 60 og 75 milljarðar. Þannig að þetta eru stærstu og umfangsmestu húsnæðisframkvæmdir sem að bara hefur verið efnt til af hálfu stjórnvalda bara í Íslandssögunni. Þannig að við erum hér að reyna okkar besta til þess að koma til móts við þá sem að hafa ekki kannski geta komið sér þaki yfir höfuðið með sómasamlegum hætti, meðal annars með því að eða þeir sem eru meðal annars að reisa þessar íbúðir og eru nú þegar búnir að því, það íbúðafélagið Bjarg og fleiri sem eru í óhagnaðardrifnu byggingum.
Svo eru þetta samgöngumálin, þau eru að hækka núna 4,5 milljarð frá þessu ári, það 11% hækkun, það eru gríðarlegar tölur og það bæði auðvitað stærsti hlutinn til framkvæmda og viðhalds, síðan það til annarrar þjónustu og svo til annarra verkefna sem eru í samgöngumálunum. Og ég held að síðan eru fjármál fjárveitingar sem tengjast byggðaáætlun sem koma inn í þetta líka og ég vil biðja fjárlaganefndar fólk að hafa auga með sóknaráætlunarpeningunum, að þeir lækki ekki. Það ákall það að þeir hækki frekar en hitt og við höfum talað fyrir því að færa verkefnin yfir til sveitarfélaganna í gegnum eða landshlutasamtakanna í gegnum sóknaráætlanirnar. Þannig að það eru peningar inn í byggðaáætlun en það líka beint til sóknaráætlana. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Þykir leitt að sjá eftir hv. þingmanni í fjárlaganefnd. Það mikil reynsla bundin þar og kannski aðeins að grípa inn í þá reynslu núna þar sem að hv. þingmaður hefur setið þarna allt tímabilið fyrir og eftir breytingu á lögum um opinber fjármál. Og hluti af fyrirspurnarröðinni minni dálítið bara að fá álit fólks á stöðunni á þessari svokölluðu innleiðingu sem að ég allavega til að sé þó nokkuð langt frá því að vera komin á réttan stað og við höfum ekki alveg byrjað á réttu pörtunum. Þannig að segja aðalatriðin í rauninni samkvæmt lögum um opinber fjármál, við erum ekki ennþá byrjuð einu sinni á þeim. Það að segja kostnaðarmat, ábatagreiningu, forgangsröðun verkefna og svo framvegis varðandi stefnu stjórnvalda. Og þegar ég ætla að skoða lög um opinber fjármál þá sé ég þetta sem algjört aðalatriði til þess að geta tekið ákveðnar og upplýstar ákvarðanir það hvort að stefnan sé raunsæ eða ekki og hvort það sé verið að fara vel með fjármuni almennings eða ekki. Þannig að bara örstuð yfirferð yfir kannski söguna í þessu og stöðuna núna þætti mér vænt að heyra frá hv. þingmanni. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, svarar nú andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég alveg sammála honum í því að við þurfum að hafa oft á tíðum ítarlegri gögn heldur en við höfum. Og þess vegna sagði ég áðan, við erum á réttri leið, það verið að opna þetta betur. Fjármálaráðuneytið að sýna betur á spilin, gera þetta grafískara, þægilegra til vinnu og allt það, en ég get alveg tekið undir það. Maður verður óþolinmóður þegar maður að vinna með doðranta sem eru ekki skemmtilegir aflestrar eins og fjárlagafrumvarpið þar að segja það tyrfið og við sem erum búin að starfa í nefndinni kannski í nokkur ára að okkur finnst það svo sem ekkert auðveldara nema maður veit sirka hvernig ná að fletta því. En það þó, get ég sagt þingmanni það, því eins og hann benti á að þá ég búin að sitja fyrir og eftir lögin um opinber fjármál. Mér finnst við vera að færast í áttina að betra fyrirkomulagi. Ég sagði strax að miða við þess að því við fórum nú til Svíþjóðar og fjárlaganefndin og hittum þar bæði ríkisendurskoðanda og við hittum fjárlaganefnda fólk og fleiri og mér fannst það mjög áhugavert og margar upplýsingar sem maður tók með sér þaðan. En mér fannst við alltaf bjartsýn í það að halda það að við gætum umbreytt sniglinum sem opinbert kerfi á einhverjum 3 árum. Mér fannst það mjög óraunhæft. Enda hefur það komið á daginn að það í rauninni gengur ekkert upp því að okkur miðar mjög hægt en okkur miðar áfram. Og mér finnst það sem að ég kannski endaði áðan á að segja, mér finnst vanta svolítið að við tökum ekki við fullbúnu verkefni sem við eigum bara að afgreiða. Mér finnst vanta að nefndin hafi meira svigrúm innan rammans til þess að vinna með þegar hún búin að taka gesti, fá ábendingar og geta tekist á við það sem að þar kemur fram í staðinn fyrir að hefðin hefur verið hér á Íslandi bæði fyrir og eftir breytingu að það einhvern veginn allt nýtt nánast. En það kannski ekki gert núna reyndar. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, maður verður einmitt að skella inn einu hressu hrósi
til fjármálaráðuneytisins vegna gagnvirku vefsíðunnar sem við fengum einmitt aðgang að og allir eru með aðgang að og geta flett svona fjárlagaliði og geta leitað. Þetta er mjög sniðugt, fær góðan samanburð fyrir milli ára og svoleiðis. Mjög flott. Hver verður þá ábendingar kannski svona á leiðinni út? Nú þarf ég ekki að pæla í þessu lengur, nú er ég bara einhverju komin í aðra nefnd og ég geti stungið upp á hvaða vitleysu sem er. Hver eru næstu skrefin í innleiðingu á þessu fyrir okkur? Því að mér finnst allavega að framkvæmdavaldið ætti að koma með okkur og sýna okkur þessa innleiðingaráætlun. Allt í lagi, þetta er ekki í lögunum, en að minnst allavega sýna okkur að þetta var tilboðið næsta ári, þetta og það næsta ári og svo framvegis. Þannig að við höfum alla verið framan okkur og ef við viljum kannski hafa einhverja alvöru í það, að þá myndum við koma og skella við inn í lögum og opinber fjármál til þess að við allavega farið þá eftir því en brjóta ekki loforðið. Því að maður er að búast við miklu meira núna miðað við hvernig lögin eru og þau eru í fullu gildi og þá býst maður við ákveðnum tölum og gögnum og upplýsingum sem maður síðan fær ekki. Og þá maður frekar vonsvikinn og fallast aldrei hendur og í mörgum tilvikum þá hefur maður lent í því að sjá einhverja tölu, til dæmis varðandi Landspítalann. Og maður pælir í því af hverju er þetta þessi tala en ekki einhver hærri tala eða lægri tala. Og þegar talað rekstrarvanda, af hverju er þetta ekki fjármögnunarvandi frekar? Og maður fær aldrei svör. Og þess vegna einmitt biðjum kostnaðar- og ábatagreiningu þegar að nýir fjármunir eru að fara inn í rammann, þá allavega er þetta rekið alltaf í kjölfarið, en það vantar náttúrulega kostnaðargreinin alltaf sem er í rammanum, en smá saman skiptist á út og smá saman bætist við. Þannig að lokum kannski fengum við miklu betri gagnsærri gögn þetta sem myndi útskýra fyrir okkur af hverju þessi tala er rétta tala en ekki einhver önnur. Og hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, svarar nú andsvari síðar að sinni. Já, hv. þingmaður, virðulegi forseti, það er auðvitað þannig að ég get alveg tekið undir það. Auðvitað ef við hefðum sett upp eitthvert skema sem heitir innleiðingaráætlun strax í upphafi, þá hefðu menn kannski ekki verið alveg svona bjartsýnir á að þetta gæti tekist fyrir það fyrsta. Þannig að ég held að það hefði alveg getað verið skynsamlegt og er alveg skynsamlegt að reyna að horfa á stöðuna eins og hún er. Og þess vegna eins og ég nefndi hérna áðan varðandi svona stórt samráð sem við vorum að tala og höfum aðeins verið að reifa. Ég held að það sé kominn tími á að það verði, vegna þess að þar getum við svolítið svona skipst á skoðunum það hvað svona bara án þess að vera að ræða endilega innihald heldur bara framkvæmd og verklag og annað slíkt. Þannig að ég held að það sé eitthvað sem gæti komið þar fram í vinnunni, af því að við getum leyst þetta betur saman. Og það hefur sýnt sig að eins og við nefndum bæði hér að þetta með vefinn, að þetta er svona tikka smá saman inn. Auðvitað er það svo að eins og hefur komið fram, sumt er hægt að kostnaðarmeta, annað er svona öllu erfiðara og menn eru að áætla, en ég meina það eru þó auðvitað einhverjar áætlanir sem að búa þar að baki og ég get alveg tekið undir það að við eigum alveg að geta fengið ítarlegri grunngögn og upplýsingar það. Til dæmis að því að þingmaðurinn nefndi Landspítalann. Landspítalinn sjálfur hefur svo sem komið með, ég man ekki hvort það var í fyrra eða hittifyrra sem hann kom með til okkar, nokkuð ítarlega greiningu, þannig að hann sjálfur á þetta, hann veit á hverju hann byggir, þannig að í sjálfu sig getur umsögnin hans beinlínis verið kostnaðar og matið á þessu. En svo er hitt þetta með ábatagreininguna. Það er auðvitað með sumt sem að maður setur fingurinn upp í loft, það er ekki beinlínis hægt að ábatameta allt, en við getum byrjað. Við getum byrjað með einhvers staðar, ég tek undir það, með einhverjum mælingum, þar sem við segjum að það er þetta sem við viljum fá og heilbrigðisráðherra er að gera það töluvert í sinni vinnu. Hún segir við erum að kaupa heilbrigðisþjónustu og við viljum hafa hana svona en ekki einhvern veginn öðruvísi og við viljum fá þetta út úr henni en ekki eitthvað annað, þannig að hún viti hvað hún er að fá fyrir peningana. Og það er auðvitað bara það sem við getum kallað ábatagreiningu eða mælingu eða eitthvað slíkt. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil undir lok þessarar umræðu lýsa yfir ágætri ánægju með það fyrirkomulag sem hér var ákveðið
Ég geri mér grein fyrir að öllum framsögumönnum flokka hefur þótt þetta knappur tími eins og mér sjálfum. Það dálítið sérkennilegt að þingsköpin gerir ráð fyrir því undir venjulegum kringumstæðum fá maður 30 mínútur til þess að kynna frumvarp, stórt eða smátt. En þegar eitt stærsta málið kemur sem fjárlagafrumvarpið sjálft, þá er tíminn skorinn niður helming eða niður í 15 mínútur fyrir framsögumann og talsmenn flokkanna fá 10 mínútur og aðrir. En engu að síður, það hefur verið ágætis taktur í þessari umræðu og kannski hefur það tekist með þessu fyrirkomulagi sem er það sama og var í fyrra, að hafa aðeins snarpari skoðanaskipti og enginn okkar hefur neina sérstaka ánægju af því að hlusta á hálftíma langar ræður. Það er ekki það sem ég sakna í þessu. Ég vildi samt sem áður nefna þetta að mér finnst hafa verið ágætis flæði hérna í umræðunni og margt mjög gagnlegt komið fram. Fyrir mig sjálfan þá stendur það mjög upp úr í stóra samhengi hlutanna að það er að koma okkur að gagni núna að hafa búið í haginn fyrir minni vöxt í hagkerfinu. Ég man eftir því að hafa stundum verið í bílnum á leiðinni heim úr vinnunni eða á leiðinni í vinnuna að hlusta á útvarpsþætti þar sem menn sögðu hér fyrir nokkrum árum síðan: ja, það eru verkefni sem þarf að leysa. Af hverju er ríkið að leggja áherslu á að vera með 30 milljarða afgang? Hvers vegna í ósköpunum þarf að leggja upp með að skila svona miklum afgangi á ríkisfjármálum? Og það er kannski að birtast okkur núna og það er lærdómur sem við verðum að taka með okkur inn í framtíðina, að það er ekki að vísan að róa ef menn stilla útgjaldastiginu á meðan að vel gengur það hátt að menn eigi fyrir útgjöldum þegar það hægir á. Og það stendur þannig á hjá okkur að við getum lagt upp með núna á grundvelli þeirrar þjóðhagsspár sem við höfum til að spila með, eða til að spila úr, ætti ég nú kannski frekar að segja, lagt upp með að við stöndum við öll okkar útgjaldaáform án þess að fara í halla. Og það er merkilegt sem fram kemur í fjárlagafrumvarpinu að við höfum aldrei áður í þessari 20 ára sögu sem er tekin til skoðunar í efnahagskafla frumvarpsins, aldrei áður verið með frumjöfnuð á sama tíma og hagvöxtur er 1,5% eða minna. Þannig að þessu leyti til þá höfum við verið að vinna til góðs með því hvernig þingið hefur afgreitt ríkisfjármálin með fjárlögum á undanförnum árum. Við höfum augljóslega lækkað skuldir og við njótum góðs af því að alþjóðlega vaxtaumhverfið er okkur hagstætt um þessar mundir. Stutt síðan við tókum erlend lán á 5,5% vöxtum, nú borgum við 0,1%. 0,1 á móti 5,5 fyrir nokkrum árum síðan. Og lægri vaxtabyrði augljóslega skila sér í því að það vex svigrúm til að forgangsraða fjármunum með öðrum hætti. Við segjum stundum að við viljum frekar setja fjármuni í velferð en vexti og við höfum svo sannarlega verið að gera það. Þeir útgjaldaþættir í ríkisfjármálum sem hafa tekið til sín mestan vöxt eru heilbrigðismál og velferðarmál frá árinu 2017 og það munar mjög miklu hvað þessir tveir málaflokkar, þessi málefnasvið standa ofar öðrum varðandi forgangsröðun. Heilbrigðismálin hafa tekið það bil 35% af þessari aukningu frá 2017 þegar við horfum á þetta fjárlagafrumvarp til samanburðar og þar erum við að tala 35% af 110 milljarða aukningu á ári. Þetta eru gríðarlega háar fjárhæðir en þær að gagnast út í samfélaginu til þess að reka öflugri þjónustu. Og ég vona að það taki það engin stint upp þó ég nefni það hér að það er mikill munur á umræðunni í dag þegar að fram kemur til umræðu fjárlagafrumvarp og var fyrir ekki mörgum árum þegar að til dæmis nokkrar vikur liðu þar til forstjóri Landspítalans sagðist ekki treysta sér til þess að vinna við þessar aðstæður eins og þá gerðist, eða að uppi voru stór orð hér í þingsal að fjöldi stofnana og lykil þjónustuþátta á ábyrgð ríkisins væri vanfjármagnaður. Það er mjög mikill munur á umræðunni í dag og borið saman við það sem var fyrir einungis örfáum síðan þetta efni. Og bara til upprifjunar þá
var líka brugðist við þeirri umræðu á sínum tíma. Við fengum hagstæðari hagspá og við jukum útgjöldin til samræmis við aukið svigrúm sem kom með hagfelldari hagspá að hausti. Ég man ekki betur en að við höfum aukið útgjöldin í meðferðum þingsins allt að 20 milljarða einn veturinn frá fjárlagafrumvarpsframlagningu þar til að fjárlög voru afgreidd. Þannig að það stutt síðan í árum talið, en í svona efnahagslegu samhengi einhvern veginn orðið ofboðslega langt síðan að þetta var. Við erum komin á allt annan stað hvað þetta snertir. Það breytir því ekki að það bíða þingsins mörg gríðarlega brýn úrlausnarefni og umræðan hér í dag sýnir að við höfum sem þing mjög mikinn metnað til þess að þetta sé gert vel. Það hafa komið hér fram ábendingar að menn vilji fá betri rökstuðning, betri gögn, betri áætlanagerð til þess að réttlæta þau útgjöld sem verið að leggja til. Það hafa sömuleiðis komið fram hér í umræðunni sjónarmið að það sé ekki alveg rétt forgangsröðun, að við ættum að vera með hærra hlutfall útgjaldanna í fjárfestingu og ég bendi í því samhengi á hagræna skiptingu útgjaldanna sem listuð upp í fjárlagafrumvarpinu og það alveg rök fyrir því að við ættum við þessar aðstæður sem uppi í dag að leggja enn meiri áherslu á að fjárfesta í innviðum sem munu gagnast til lengri tíma. Þannig mætti áfram telja ýmis álitamál sem hafa verið tekin upp og skoðanaskipti sem hafa átt sér stað hér í dag, en ég tel að við séum vel í sveit sett núna til þess að taka á öllum þessum málum. Við erum að koma eins og undanfarin ár tiltölulega snemma að hausti fram með fjárlagafrumvarp, tekjuráðstafanir sömuleiðis og nú fær nefndin þessi mál til skoðunar. Fjármálaráðuneytið mun leggja allt kapp á að veita svör og upplýsingar eftir því sem eftir því verður kallað og ég óska nefndinni góðs gengis í þessari vinnu og býð fram okkar krafta og óska eftir góðu samstarfi við nefndina. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og þá lokið fyrri hluta fyrstu umræðu fjárlög 2020. Umræðu frestað. Listi yfir útbýtt þingskjöl liggur frammi á skrifstofu og á vef Alþingis, en þar að finna 27 ný þingskjöl. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrárfundi slitið.